Urgency in mind, we have decided to give one-time subsidy for 15 rupees. One-time subsidy for 15 rupees to the, I mean, consumers. But considering the finance department does approve the, you know, file that you have moved on, so will the price of 130 per liter, will it be static? Will it be static? No, you never know. We are giving 15 rupees. If finance department gives 20 rupees, then again the price will be reduced to 108. That it will be a blessings in disguise. But in, sir, in another case, as you said, it was 128. 128. 120. That is the price has been fixed. That will be fixed as per tender. Okay? But now we have decided. No, sir, that I understood. I am saying, so that 128 you can easily avail in the market. That will also benefit the people. If you can give them at 128 also, then also people are benefited by around 25, 26. You are true, you are true. But to make the scheme entirely successful, because you will get one, I mean, engine oil per liter by 150 to 55 rupees. That's the market rate. Emami brand, it's a very renowned brand outside the state. Emami, I don't know the rate, but I am reported or told that it is around or at par with engine. But our Longtarai, which is our local brand here, they are selling per liter 122 or 23, considering the competition in the market. Therefore, to make it a successful one in a holistic manner, we have decided, let us not take a chance, take a risk, let the consumer, I mean, have that win-win situation, and for the overall convenience of the consumers, we have decided to add another 15 rupees with subsidy, I mean, with 128. No, sir, I understood that. I'm saying since you get it at 128 rupees, including all cost, why can't you continue it throughout? Because in the national level, in the market, the rate of oil fluctuates. Okay. Always it is in fluctuating mode when it comes to oil, when it comes to sugar. So we did not want to take a chance. We want to make the scheme a successful one because it is the launching. Okay. So as I have told, yes, let's see how it goes. And the response we get from all nooks and corners will decide our next course of action. Model ration শপের কনসেপ্টটা আমাদের government of India থেকে বলা হয়েছে যে model ration shop করতে হবে। আমাদের আলোচনা চলছিল। তো in one shot 2056 যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, সেগুলোকে করা সম্ভব নয়, অর্থেরও প্রয়োজন। এবং ফিনান্স ডিপার্টমেন্ট কতটুকু অর্থ দেবে, সেগুলো আমাদের আলোচনার বিষয় রয়েছে। তাই আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে to start with, initially আমরা 600 রেশন শপকে চিহ্নিত করব আটটা জেলা থেকে, যাদেরকে আমরা আমাদের দপ্তরের cash credit fund থেকে 5000 টাকা করে প্রদান করব, যাতে তারা সেই টাকা খরচ করে বিভিন্ন সামগ্রী যেগুলো প্রয়োজন সেগুলো ক্রয় করতে পারে এবং ভোক্তাদের জন্যে সুবিধাজনক সমস্ত সিস্টেম চালু করতে পারে। অলরেডি আপনারা জানেন, বর্তমানে ডিজিটাইজেশন হয়েছে রেশন শপের। বিগত দিনের মতো এখন আর রেশন শপ কাজ করে না। আরও মডেল কি করে করা যায়, সেদিকে আমাদের যেমন নজর রয়েছে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ারও সেখানে নজর রয়েছে। তাই তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা এই model ration shop করছি এবং তার উদ্বোধন আগামীকালকে একই প্রোগ্রামে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে হবে। স্যার, এটা একটা বিষয়, স্যার, বাজারে চালের রেট প্রচন্ড বেশি, স্যার, এটা যদি কমানো যেত, স্যার, ভালো হতো, স্যার। বিভিন্ন ক্ষেত্রে বলছে, স্যার, চালের রেটটা অনেকটা বেশি, স্যার, প্রত্যেক মাসে মাসে, স্যার, দাম বাড়ছে। বল, ডাইরেক্টর স্যার। আমরা তো মানে বাজারে বাজারে রেইড অথবা আমাদের যে ভিজিলেন্স এটা আছে, তো আমরা দেখছি মানে আমাদের যে যোগানদার, মেইন যোগানদার হলো কল্যাণপুর ময়ূরছড়া। তো ময়ূরছড়াতে তারা কম দামে বিক্রি করতে পারতেছে না, অথবা সিস্টেমের বাইরে গিয়ে তারা বিক্রি করতো আগে, এখন ভাউচার ওইগুলি ছাড়া ওরা বিক্রি করতে পারে না। তো আমরা কনস্ট্যান্ট ভিজিলেন্সে আছি। আমি আশা রাখি মাঝখানে দামটা একটু কম ছিল, আবার বোধহয় একটু বেড়ে গেছে। আমরাও মাঝখানে অ্যাকচুয়ালি গণেশ পূজা এইগুলি নিয়ে আমরাও একটু অন্যরকম মুডে ছিলাম। তো মার্কেটে আমার টিম যাইতেছে, গত 7 দিনে ধরেন তিন চারটা বাজার রেইড হইছে, তারপর মহারাজগঞ্জ বাজারে, কিন্তু কাগজে পত্রে খুব সুবিধাজনক পরিস্থিতি দেখা যেতেছে না, একটু রেটটা বাড়তি দেখা যেতেছে, সোর্সে বেশি আছে। তো সোর্সে কম করার লিগা আমরা এই রোববারে আমরা আবার কল্যাণপুর, মানে ময়ূরছড়া, তেলিয়ামুড়া এসডিএম এর এখানে আমরা বসবো বিকালে, এরকম একটা প্রিলিমিনারি কথা হয়েছে। আমি আশা করি পূজার মরশুমে দামটা কমবে। চলো, আপনারা সবাই যাবেন কালকে প্রোগ্রামে। 12:30, 12:30। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম, চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honourable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকোটিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen it, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18-19, 19-20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা পূজার পরেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা, আমরাও আনন্দে উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, ধলাই দিয়ে মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রীত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো। এখন তো নর্মাল যে কাজটা, ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the Puja. এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা বা প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণে উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করি। That is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থী দিইনি। কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, "মথার কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না।" I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছি? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from him. Thank you. Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni o hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru no kubun dopha rok hwnkhe aphuru no Tiprasa rokno movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rokno twi dul phaimani. Aro no related khaiwi je o sarokni kokno ang nokno sanani muchungo je, jephru chini communal hinwi jephru, tamane, chini kung bara kung kolok hinwi wnglai tongphuru hwnkheno osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phaio, kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rorak ya hai wngwi thangphuru hwnkheno tabo haino hai bwkha warlaiwi, tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jaga no kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, omo twi rok bo tongo case de, drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, mo bahai khe report rwlaiwi chini bwrwi rok tabuk Tipra Mothani, tamani, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hwnkhe no borok report bo rwo, hwnkhe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirokbo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnairok, jara guardian wngnairok, nini bwsa je Agartala o tamoni bangwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainairok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong, bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rok rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kuno kaisa kubun dophani chwla rok bai de twma wng tongkha, aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tangni chwrai rok kintu ang jotono sai ang bo khoroksa buma ang sai mano, tangni chwrai rok kintu chwng chwrai phuruni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu tangni chwrai rok hwnkhe borok tamani saksakno rwngjakma hai, saksakno sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoi o ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bisphorok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik de drugs, ar ekdik de omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jorao ang sanani muchungo. Ang agibo sakha, tabukbo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi paio. Aboni bagwi chwla rok to, tamo hwnai borok to kisa miri kugo no, chwla rok to miri kugo no, hai hwnphano borok wngkha hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya, tamani hwnkha hwnkhe bwrwini hwnkhe tei kaisa hwnkhe no kokno kok dera korok wnglaikha hwnkhe bwrwini hwnkhe kokno kok, tabuk pregnant pha wngkha ba tei pha dera laikha nana tei hwnkhe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kochor cha kochor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok. Ri je chumani, chini phataro, phatarni, tabuk phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khai namani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o no toba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chunglaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwi no bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani. Even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohok o kha khe ri si kwrwi kha. Obo hai khe kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok omo hai khe muchuk khlai rok rwna muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi, he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok le, borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwlano invite khaimani hai wngkha je ani poshak porishod bai o chwlano ani bwsakno bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung hinwi invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jagao no chwlarokno chaya hai ya, bwrwirokno chaya hai bo kwlaiya hai phano. Bwrwirokno chwng borok hisabe nai naikha hwnkhe bwrwirokno mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorokni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborokno secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborokno chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo wngkha bwrwirokni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phuru oro chini quarter bwskang twi chwla masa masa twi laijak. Chwla hwnkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi hwnkha khe no chini hani borok. Ri bai khe chumjak, hamale haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hai khe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manliya. Haino kobor waijakma hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai, twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Boni phala phili wngma bai baksa chwla rok borok no luk hawi borok no tekto rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha, future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani, chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha, a matter no twiwi ang bo o kokno no risi sanani muchungo je tabuk puja phai tongo. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai, kubun dopha hwnkha khe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkha khe bole no buini buma bupha buini rabar raja o ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tongmaya kwdwngma bekar mang se. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkha khe tamo hwnai pode por manwi painani bagwi guardian rokno pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok khe kubun dopha rok se. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o, chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlaiwi business khaiwi ma bwswk le achuk nai tong rok sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosai wngkha khe no kubun dopha se. Hinkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkha khe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkha khe ble no tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode por nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai nai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmaniya. Chwng bomo hai jagao soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi se chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang jotto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phang thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirokni thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samwtai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba khe no jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachi di. Kwmajakmani no wana di. Nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang nai di hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi nai di hwnjago. Kwbangma Mohila Commission o bo complain sokphai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe, kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok naini mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwi phano, gift rok rwi phano, chini chwla bwsa rok to gift rok rwani pathaya se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai no, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai pujani gift, aswk khe tei thikla kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsa rok. Hwnkhe phatar hani kungkolokni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok hwnkhe no, twma hwnai buini aro rang solok rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tongmung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borokno temptation khiklaiyani aswk khe rwngya hai se. Kubun dophano swrwngwi tabok khe chini borok rok se sok sana cheng tongkha hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wngdi, bobisot, nini bobisotno nwngno swnaya khe sabo swnanai ba? Nwng sak sakni bobisotno nwngno swnadi. Ar kamung kandi, bebakno covered khaiwi, nini bwsakno dakni rwwi, bebakno bolwi, hakheno nwng style khaina ba? Bukhuk bwbwino necktie khaiwi bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kaham khe borok bo kaisa ekdom fashion naithok bwle. Oro bwsak bolaiwi papa pipi khlaiwi, phala phili kawi, half pant kawi, town gwnang gurinani abo to belai kheno society ni mane mwchangya chini dophani o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno bwsarokno nirokno koinani muchungo jara chwlarok bwrwirokno bahno jwngni nojorwi naidi. Ar ba bwrwi wngnairok bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi khakadi. Je jaga phano a mote hai tongmani ligi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani abo dophani bo haino khoti nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khai di, puja somoyo nirok haino ta ongkhar di. Nairwnai nang hwnkhe nwng guardian telang thang mwtai khulum rwdi, khulum rwui tei waisa nogo telang thang di. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla bwslang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jotoni thani koi hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai. Abono khe no tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil society o thang hwnkhe, obo to kaisa mother tongue, kaisa dophani, kaisa bumani kok no rokha khainani hwnkhe chwng NGOs ni leader bo mana hainai, civil society ni borok rok mana hanai, chwng tabo chini hoda rokni kaisa, tamo sanai hoda okra hai, bo hai khlaiwi joto dophani twi thenai tongo. Hinkhe borokni majority borok rok tamo nahar bo hai rokno borok naharwi concrete kaisa solution tobonani hwnkhe no not only borok ba baisa tabo borok ba BJP ni no mase tak songma nukle tak jeta nwng samani bumung rok hwnkhe borok BJP ni. After all borok agini simi si Devanagari no mwtai ni basa hwnwi bono se borok pressurize khlai tongma se borokno se committee khaijak mane aroni o kuno kichu chwng tongmani solution nukhorya ani mote. Devanagari mana tigi thani tongo. Devanagari no borok pressurize khainai, karon borok no demand khainai rok. Chini bisingo borok no demand khainai rok. Bose borok se committee o rojak mane to oboni to kaisa tongmani haino chwng result si tong hai se borok Devanagari no pressurize khainai. Hai phano dopha rok thani obono ang sanani muchungo chwng lorai ma khlainai kho chini kok ni bagwi bo haino naidi chwng tamani Bangladesh kaklaimani, East Pakistan rok bai kaklaimani, aphuru bo haino borokni thani kaisa bhasha no twi no, aphuru bo haino tamo hwnai borok lorai wnglai Bangladesh tabo khakjagwi country juda wnglai pailai. Bhasha hwnmani kisisa ni kok ya, jeta chini kok sai tongmani abono se kwmana nai tongkha, mane great loss tei mistake khlai lainai chini dopha rokni tabo leaders tongnai rok. Aboni bai ang nirokno jotono sanani muchungo jara intellectual tongnai rok, jara civil society ni jara leaders tongnai rok, NGOs tongnai rok, nirok khorang tisadi. Chwng masak Tipra Motha hwnwi jate Tipra Motha o students hoite arambo khlaiwi chini bobisot tamo ba, chini bwsarok se. O bwsarokno tamo ba tamo education ni jora. Education no belai kheno hamper wngwi tongo tei mother tongue no twiwi jeta bo Kokborok hai university jora rok telang thangjak tongo. Aro se borokni hamper wngwi nai hwnkha khe borok bo haino confusion wngwi tongo. Aboni bagwi o chwrairokni bobisotno hwnkha khe to nwng ang joto jara okra tongnairok, chwngno omono chabwi kwlangya hwnkha khe o chwrairok tamo wng sinai ba? Aboni bagwi ang nirokno sanani muchungo hani loge loge chini kok bo belai kheno nangmani important. Aboni bagwi jara tabo tamani Devanagari hi jara committee khajaknairokno, borokno bo ang koinani muchungo kisa uansuk di, kuthuk khe uansuk di, uansuk nai di, nwng nini nogo thangkha khe nini bwsa bai bo bahai khe kok sa. Twi rwdi hwnkhe twi rwdi hinwi nwng tabuk sasinai. Mane nini kokni uchcharon se kwchwi kwthai wng phainai. Hwnkhe bomo hai kokno nwng ma tamo hai sanai. Nini buma, nwng tabuk abo script nana thangthani se nini aswk mother tongue nini amo phaimani. International o bo haino joto jaga nwng kaisa omono bai wng ble international script kaisa English script najak tongthani. Nirok borokni bwsa bo haino English se poro. Hwnkhe khe tabuk sabono buyang digi naharwi le nirok le bo jukti o le nirok le Devanagari no obo tabuk ni se hai ni se chini borok rok kwbangma percent khlaiwi kubun dopha phatar hani phainai rok se chini education belai kheno ungklogo ongsolojak. Tei bo haino 50-60 bosor chwng ungklogo ongsoloi thang hano. Tabuk Devanagari script no jodi swrwngnani thang hwnkhe even twmani kwbangma borok se chwng abono se kwtal khe se ma swrwnglaigra bile. Hwnkhe khe tabuk rega tangnai porjonto se borok Roman script bai bumung swiwi borok rang tisai mankha. Aswk kwdwkma bisini pore se. Bo se tabuk hahai Devanagari no bo abo script kwtal twiwi phaio nai. Plus chini tune se bisi miliya. Chwng tune se kisa kwthaiya. Hwnkhe bahai khe le nirok le bo jukti bai khe Devanagari nagari hinwi sai tongkha ba. Okay, buini aro bui na thung. Siri swba bo nao hinwi nirok jukti bai salai tong. Mwtai rokni basa rok hinwi salai tong. Phiya ba obono no bastob no nwng uansuk nai khe, practical no uansuk nai khe chini kok ni tabuk W hai. Chini tamani script bai tune je milinani a gaping abo fill up wngo only chwng Roman script no nakha hwnkhe. Juda juda tamani Devanagari phangkha, Bangla script phangkha, abo bai hwnkhe chini mother tongue ni kaisa tune tongmani abo kwmai thango, abo uchcharon khaimaya, abo exact tune phaimaya, kwmai se thang sinai hwnkhe kwma rwnani bagwi to chwng jekono script no nanani abo kono proshno se kasaya hai se. Aboni bagwi ang nirok thani jotono thani koyo, abono chwng sisanani nango. Tabukno joto correction khainani jora, chwng hani loge loge kok bo haino chwng abono rokha khainani, preserve khainani, aboni bagwi bo movement khaithai. Jotono khunju kwkrwk tei mokol kwchwng wngnani jora. Ang jotoni thani koyo, chwng jotono movement ma khainai, amo khoroksa bai wngya, jotono civil society, jotono NGOs, jotono intellectual borok rok, jotono khorang yachak laiya hwnwi ang jotoni thani koyino ani kokno moso. Ganabhakti Porishod Kendriyo Committee-ni torof theke chwng miya 8 October chini GMP Kendriyo Committee-ni meeting wngkha. Meeting-o chwng jeta lokho khaimani abo wngkha tabuk chini gota desho jemon borok bai borokni bisingo dhormo twiwi, borno twiwi bibhinno bhabe kecheng kara khaiwi je walai suklai khainani je prochesta, abo gota desho jemon choli tongo tabuk, temni chini Tripura rajyo bo chwng tabuk obo hai obostha nugwi tongo. Oro tabuk bishes khaiwi chini rajyo bibhinno somoyo tribal, non-tribal ni bisingo oroi poroi kisa misa wnglaimani nukjago thik, kintu dhormiyo bhabe o jagao oroi poroi wnglaimani chwng kunu dino nukya. Bishes khe Tiprasarokni bisingo oro Khristan, tamnai Hindu thuruk twiwi hoito gota desho wngo. Chini oro bo majo moidho kunu kunu elaka rogo wngo. Kintu Khristan, Hindu hwnwi oroi poroi wnglaimani ba kecheng kara wnglaimani, walai suklai wnglaimani serokom nukjakya. Kintu belai kheno kha kamani kok wngkha tabuk BJP RSS tabuk Jonojati Suraksha Monchoni name chini Tripura rajyo bo bahai khaiwi Hindu Khristan bisingo oroi poroi khaiman, aboni bagwi borok prochesta grohon khai tongo. Chwng Tripura basino aboni twi sotorko sabdan khe tongnani bagwi chwng bini birudde phan kwrak khe bachanani bagwi chini koimung bebakni thini tongnai. Chini oro chwng nukha Raj amol thekeno bibhinno dhormoni bororokno jaga kha bai lamsokjak kha. Oro thuruk dhormo no kedumiyani morjit khaiwi dhormo khainani khatung rwkha. Khristan dhormo no o jaga tamhnai Mariamnagar girja khaiwi o jaga Khristan dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Bibhinno Hindu ni bisingo bibhinno dhormo jara tongnai borokno bibhinno dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Obo tei kunu dino kes kawas kwrwi. Kintu tabuk RSS, BJP, Adibasi Suraksha Monchoni name borok khorang tisai tongo je jara Hindu tongnairok borok jodi Khristan wngkha hwnkhlai borokno Khristan wngkha hwnkhe borokno jonojati ba Adibasi hisabe chinnito khai manglak, nai manglak, Ebong aboni bagwi borok Adibasi hisabe, tribal hisabe ba jonojati hisabe je odhikar sangbidhanik bhabe bhog khaimani, chakri bakri bibhinno khetre je reservation bhog khaimani, abo khaimanglak, o sujog borokno rwjak glak. Chwng aboni tibro protibad khaio, obo kunu mote wngnani thik ya. Dhormo bai ekta jatini tamnai ST, SC, OBC wngnai, abo dhormoni upore bitti khai wngya, abo economical je index, social je index, aboni upore bitti khaiwi ekta jonogosti bo ST, SC, OBC wngo. Kajei dhormo poriborton khaio hwnwi o jaga boni ST, SC ni sujog theke bo bonchito wngnai, ei dhoroner dristibhongi bai chwng kunu mote ek ya. Kajei ei somporke chwng rajyoni lukurokno, hasteni lukurokno sabdhan khainani bagwi sao je ei tomungni birudde jate phan kwrak khe bachathung. Chwng nukha je bishes khe oro BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo chini rajyo o ekebare tamhnai samung humung kwrwi borok machaya manwngya hanang pinang wngmani bisi chwng nukjakha. Tamhnai machaya oddahar onahar wngwi Khowaini, Khowaio bwsano bis charwi buma thwimani nukjakha. Ekei babe chwng Biloniani Rajnagar elakao tamnai Tiprajwk khoroksa bibhinno lakai suimiyani bagwi o jaga kotok sori thwimani nukjakha. Obo hai khaiwi bibhinno babe tabuk rang puisani biyal bobota bangma sakhe bangwi tongo, rega thik moto wngya, thik moto samung bo o jaga payment thik moto manya, bata thik moto manya, ebong bibhinno dhoroner je samung agi forest department theke arombo khaiwi, agriculture department theke arombo khaiwi, fishery, horticulture, bibhinno je department o je bibhinno samung humung cholimani o samung rok tini kwrwi. Aboni bisingo se tabuk Gram Tripura o bishes khaiwi bes koyekta lama main road sara kami amchaini prai lama bai kwlaikha hinwi mano, gari gura thanai to dure kok, tamnai scooter, bicycle puito thanai moto obosta kwrwi. Ebong current ek mas thangkha hwnkhe bo dino current phaino obono kunu thik thikana kwrwi, bishes khe Longtrai tamnai Valley mohokuma, Gondasora mohokuma, Ambassa mohokuma ebong Kanchanpur, ei elaka rogo sobcheye besi maratmok tabuk. Current maser por mas current kwrwi, Longtrai Valley ni ekta elaka o der mas, dui mas romwi tabuk current kwrwi, ei rokom jwngjal chwng tabuk wngmani nukjak tongo. Tin number hwnkha khe ei somoyo chwng lokho khaimani chini rajyo sikla rokni chakri kwrwi, samung kwrwi, kunu dhoroner loan ton nawi bebsa banijyo khainani jaga kwrwini bagwi hajar hajar chini chwla bwrwi tei karbo khaiwi chini rajyoni baire tabuk samungni bagwi thanai nangwi tongkha. Eta khaiwi o jaga kom mujuri bai jemon samung ma tango, o jaga thangwi sak hamya wngkha hwnkhe chikitsa khainani kunu bebosta kwrwi, rang puisa kwrwi, ei rokom babe ei taklai bosorono aat jona samung tangna thanai baire borok thwinani banta wngkha, borokni kwthwi porjonto rajyo o phirogwi twi phainani nok nukhungo tubui bihik bwsa kwthwini mwkhang nainani porjonto o jaga subida kwrwi, ei rokom obosta belai kheno khakamani. Esara chwng jeta nukha je tabuk oro je e government phaimani pore, tamnai rubber, rubber ni kunu dam tabuk manya. Rubber agi tamnai je rubber khamkha hwnkhe, baikha hwnkhe borokni insurance ni bebosta tongmani, e sorkar phaimani pore insurance bondo. Agi rubber phelanani bagwi machine paikha hwnkhe 50% subsidy manmani. Agi rubber kainani bagwi bibhinno rubber board theke bhortuki manmani, tabuk somosto no bondo. Rubber kwtal khe kaina se bondo. Khanikta tabuk thanai bosoro tyre company song gota desho 1000 koti taka rang rwma bai tabuk chini rajyo kisa kisa rubber kai tongo. Obo bo thik moto naikolwi kaijakya. Phole rubber kainani jaga ba rubber ni je sujug kaiwi je rang puisa ajimani jaga abo din ke din tabuk khochorwi tongo. Chini dabi wngkha hwnkhe rubber kainani bebosta ma khainai, bhurtuki rinani bebosta ma khainai, ebong jontro rok paikha hwnkhe lai bono bhurtuki rinani bebosta ma khainai. Esara rubber no tabuk o krishi phosol hisabe treat ma khainai. Tabuk wngkha orthokori phosol hisabe rubber no treat khaijago. Ete khai government jara rubber phalnai, seed phalnai, bong theke 5% tax nawi government ni tohobile rang wngkha thik, kintu jara rubber bwtwi phalnai, seed phalnai, borok ekebare khotini bukhugo kwlainani nangwi tongkha, kajei ei dhoroner obosta kuno mote wngnani thik ya. Esara jara kuwai kainai ba kuwai phalnai, borokni bo ekei obosta, kuwai age ekta somoyo 2000 taka, 2500 taka bosta phalmani, tabuk e kuwai bo haino 1200 1300 takani bisi to kuwai phalwi maya, kuwaini dam tini manya, abo bo onnotomo karon wngkha khe, bises khaiwi Assamo ni bisingtwi je kuwai supply wngo, Assam ni BJP ni sorkar o jaga bibinno bada bipotti khaimani phole tini i obo mane bazar dor maya wngwi tongkha. Chini kok hwnkhe Assam pengthung, jekono sorkar pengthung, o jaga sorkarni uddogeno ei je kuwaini je bazar, jeta khola bazaro phalbo jeta uchit puisa manwi mano, kintu BJP sorkarni bagwi tabuk ei je bada tongmani o badano nornani bagwi chini koimung tongnai. Esara chwng tabuk thik khaikha, ei je bibinno je somosyano twi, bises khai chwng 15 November theke 15 December porjonto protek mohokuma o chwng meeting misil khainani bagwi, jomayet khainani bagwi chwng ahban khaikha. Bises khai tamni bagwi hwnmale chini je Gonomukti Porishod ni 8 dopha dabi Songbidhan songsodhon khaiwi 125tomo ADC ni je bill abo pass khai ADC no empowerment khainani bagwi, Kokborok bhasano ostom topisilo ontorbhukto khainani, Forest Conservation Act 2023, UCC ain batil khainani so 8 dopha dabi tei chini andolon tabuk choli tongo. Abono twi chwng bwskango teibo kotor andolon khainani bagwi chwng siddhanto grohon khaikha. Esara 27 December Jonoshikka, Oitihasik Jonoshikka Divos, obo chwng taklai bo haino, taklai chini Gonomukti Porishod songchamani 75 bosor wngkha, kajei Hirok Joyonti sal hisabe chwng o dinno palon khainai. Agartala chwng kotor kaisa panda khainai, program khainai, aboni karwi protek mohokuma o chwng o program khainani bagwi siddhanto nakha. Aboni pore chwng bises khai 11 October Golaghati krishok rokno kogwi butharmani je Shohidan Divos, abo bo chwng Golaghati o to palon khainai no, gota rajyo no chwng o dinno palon khainani bagwi jara shohid wngnai rokno muitu khainani bagwi chwng o kormosuchi yago nakha. Esara chwng sangothonik babe sikha shibir gori tisanani bagwi bo siddhanto grohon khaikha. Ei wngkha thanai miyani je chini kendriyo committee meeting o bibinno bishoye alap alochona khaimani pore ei siddhanto chwng grohon khaikha. Miya o chini GMP ni kendriyo committee ni panda o je siddhanto wngmani jot chini General Secretary manganang Radhacharan Debbarma saka, chini GMP kendriyo committee tei kisa lukurokni thani je kwcharmung obo je narwkmani obo wngkha sara rajyoni borok sai mano, 1948 o GMP chini achai songothon achaioi bini je motadorsho, bini je lokho uddesho, joto rajyoni joto lukurokno thansa tong kwchang tongnani, hamkrai wngnani. O lokho baino chini samung choli tongo. Phiyaba chwng nukha, deso o BJP sorkar phaimani yagulono dhormo twiwi naislemung parikha, Hindu hinka, Thuruksa hinka, Christian hinka, bibhinno dhormoni kok sawi akonoi vote ni rajniti khlaio. Sara deshni bagwi, sara deshni je chini je jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso. Chwng nukha, oboni loge loge jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso. Chwng nukha, oboni loge loge sudu dhormo phaiching bo ya, jat pat phaiching bo, bo obono twiwi rajniti thwngwi tongo. 4 mas swkang chwng nukha, tabukbo choli tongo, chini uttor purbancholni Manipur rajyo, Meitei je Mugli, tai oroni je Kuki, ei dui jati gusti je nanglai tongmani, hajar hajar borok nok sokjak kha, nok tongthaio tong manliya, bini samung khlai manliya. Tabukbo Delhi o tongo baksa, Mizoram o tongo baksa, Assam o tongo baksa, obai klai sitrugwi tongkha. Tabuk porjonto borok thwilai tongo, guli kokjalai tongo. O bising ugroponthi bo teisa bokhorok twiwi bokhorok bwchakha. Oi je rajniti, obo Delhi ni BJP sorkar, Delhi ni BJP dol, RSS bokni modot bai no wngwi tongo. Joto borokno sao tabuk. Kwbangma borok BJP ni MP, MLA se, jara Tiprasa hinnai ba Scheduled Tribe Kuki rok, borok porjonto BJP yakar kha. Obo sara desh ni bagwi chaya, chini uttor purbanchol ni bagwi bo chaya, chini rajyo bo bini satung, bini nobar, chini rajyo bo tubunani nai tongo. Chini General Secretary saka Jonojati Surokkha Moncho ni twiwi bo chini rajyo bo tribal bising se Hindu Christian twiwi juda juda dhormo twiwi nanglainani kaisa prochar choli tongo. O jagao sara desh ni loge chini rajyo bo BJP tribal, non tribal obono twiwi bisingtwi thaksa khlainani bagwi, naislimung tongnani bagwi borok jara Tripura rajyo o chwng agebo nukha IPFT juda rajyo sannai rok borok no support BJP khlai tongo. Tabukbo rajyo o BJP jut sorkar choli tongo. Ei Tipraland ni dabi hinkhai buhuk bai borok sao maniya, kintu borok samungo borok Tipraland ni dabi no twiwi jara chiriknai borok no twiwi no sorkar khlai tongo. Je sorkar chini Tiprasani manthai, sokthai, samung, chakri, ADC ni hamkrai, ADC ni rang, regani samung, baganni samung, patta mannani odhikar jotto tabuk kwrwi. Current para rogo tabuk 2 mas 3 mas romwi current phaiya, obo hai para kwbangma Dholai jela o, Longtrai Valley o, Gondasora o tongo. Ration card bondok rinai Dholai jela o kwbangma tongo. Uttor jela o, North jela o kwbangma tongo, Kanchanpur rogo, Panisagar ni Damsora, Khedasora rogo. Obo hai jaga o sikla sikli rok kwbangma tabuk Bamfront sorkar ni amole school wngmani, college wngmani, o jaga poriwi BA, BA, MA, bibhinno PhD, doctor, engineer kwbangma wngkha. Oborok tabuk bekar. Samung maya ni bagwi borok rajyoni phataro samung kom rang bai ma khlaio. Hwnkhe tabuk obo hai jorao ADC no somoi moto rang riya, ADC village committee nirbachon khlaiya, 3 bosor katotwi wngkha. ADC ni elakani nungmani twi kwrwi lama kasuna nango. ADC ni lama hamya, oboni bagwi Tipra Motha kaisa bo kok saya. Ulta, Tipra Mothani netarok no twiwi Delhi ni BJP ni kotor kotor netarok Delhi o thangwi boithok khlaio. Rajyo bo hor diporo boithok khlaio. Tamoni bagwi boithok obo Tiprasani bagwi ya. Obo boithok vote ni rajniti khlainani. Obo boithok BJP no sujuk khlai rinani. Obo boithok agami dino je agami bosoro Lok Sabha je chongmari, ei chongmari o taisa thanai 2023 o Bidhan Sabha nirbachono Tipra Motha jemon BJP no sujuk khlai rima hai, 24 o bo de sujuk khlai rinani o khela thwngmung, obo Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi, chakrini bagwi, lamani bagwi ya. Kajei Gonomukti Porishod Kendriyo Committee chwng, chwng oboni Tipra Motha wngthong, IPFT wngthong, BJP ni je wngthong, borokni je chokranto, ei chokranto chwng borokni thani chwng awai khlainai, borokno buji rinai. Chwng biswas khlaio, chini Tripura rajyoni borok obhiggota tongo, TUJS ni amol, INPT ni amol, tabuk IPFT ni, BJP ni jut sorkar, Tipra Mothani ADC ni prosason, jotto bebak nukha, nugwino obhiggota twiwi chini Tripura rajyoni bororok, Tiprasarok kha sinai, srangnai, taisa haino hai o BJP IPFT jut sorkar Tipra Mothani bongni slogan bai, kobokmung bai pherjak yawi Gonomukti Porishodni je bini je adorsho, bini je lokho, o lokhoni je potaka, kwchak potaka, chini Tiprasarokni soi soi hamkraini bagwi, soi soi chakrini bagwi, soi soi samung mannani bagwi, soi soi pattani bagwi, soi soi ADC ni khomota, rang, mai teibo se phainani bagwi Gonomukti Porishodni je lama choba khlai tongmani, o chobao no Tripura rajyoni borok, tamo sikla, tamo sikli, tamo lekha pora porinai, buddhijibi rok tongo, jotto bebak miliwi taisa chini Gonomukti Porishodni potaka o phaimani, phaianw asa khlaio, obono chini kendriyo committee ni bini saklaimung. Soikotola Patorini mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani. Phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono saimano. Soikot Tola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa o romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka, ekdom omo belai kheno selengma singsa ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe omo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai bukhuk bai kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwino chwng sudu Poschim thana ya, Tripurani prai 10-15 ta thana o kintu bini birudde FIR khaijakha. Tabuk je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha, hwnkhe to state government abono IO, a thanani jekunu ekjon police officer no IO ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe, law tamo tong, aino tamo tong. Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok, butharwi khibnai, notiri put, omuk put hinkhai, obo ki Bharatni kunu aino to tong je ake jesa twi hinwi tongmanani? Omo to hinwi maya bwle. Jodi reject wng tongkha hwnkhe, abo wngkha police ni aini durbolota. Keno hobe durbolota? Police ni ei ainer durbolota je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok thumani abo rijak liya na. Borokhe mone khlaikha raja kuljakha, sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, Abo porjonto se borok sothik bhabe borok abono je report ri manya. Je report no twlangwi IO jokhon report no twlangwi jokhon asami greptar wngkha, asami roman loge loge no bini previous je FIR joto tongmani abo twlangwi hakim ni aro process ma khaio. Bo to judge court o thanai. A hakim bono nugwi saima nangnai, yes, mo IO jebabe swikha, bono ang police remand ontoto 5 din sanma jaga 2 din le ma rwnai. Durbol. Chini ang tini bo kaisa tongma nukha FIR. FIR specific bo dino, bo time o, bo jaga bo kok sai tongkha, bahai khe kok sakha, bini language emon slang mane emon khai khai kha. Abono jodi no borok mone khlaikha, halkha khe, police to aboni jawab manai, prosason aboni jawab manai. Prosason omono je police officer jara inquiry khainai, oboni birudde, bini birudde action nana dorkar. Omo twi jodi hwnkhe to tola patro yogwi thanai. Tola patro yogwi thanai, bo tei kok sanai. Wanjwi rok khai chini Tiprasano kulmano khe hero hwno, bono hero. Ei, rajano, rajani bumano, rajano jesa tei bukubo hinwi mankha hero. Kintu adu tei chwng khe bono hero hinwi hinai ba nini upor bai attack khainai hinai. Aboni bagwi ang rajya sorkar ni thani omono ang appeal khainai. Nwng jotogula thanani FIR khlaijakha, ek jaga tubudi, senior government ni APP, PP tongo, bono ringdi, oro Advocate General tongo, High Court ni, bo to joto case naio, Advocate General no twi nai, obono kaham khe nainani wngthok, naiwi oboni upojukto bebosta khaijakna, obo kaham. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikotola Patro no romwi court o tisakha. Aphuru Radhapur ni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rwna mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salo norokni. Abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da. Bo bo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani. Ano borok phone bai swngkha, ang swngkha thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhai nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekjon obhijog khlaimani Soikotola Patroni birudde omo mwswk tarigo kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha oro with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable, oro judge to Ingraji, mane Bangla bai wngya bole. Chwng asa khlaio. Khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk joto sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daras thwngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court o hari kha bole, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court o nwng appeal khai mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Puila ono chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai, Nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi hwnkhe no mok khui hwnwi siring siring tongkha hinglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi, bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi, omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarigo chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35, orthat 35 ta jagao chwng bondo khlaikhano, bondo nwng thangya, public rok thangya phano bondo wngthung yathung bon. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuklai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bondno kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Khe tabukni o bwskangni nobo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara o lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini o Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma, bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West, Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwi no Sipaijala district bai West, oro je chwng je uansukmani minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk budai lead khai, prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkok bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe khai aboni pore Khowai phainai, Khowai district. Aboni pore nini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai wngkok tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe se uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santhani phaibainai. Chwng chini Narwaino airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng lamsogwi tlangnai, abo se kwbang phaiya. Aboni pore hwnkhe chwng Madhab kami je Chomoni ni simi, Madhab Chomoni ni simi bike rally khlaiwi chini Khumulwng porjonto bono chwng lamsogwi tlangnai. Atwi uansuk laikha. Sir, tabuk Greater Tipraland bagwi do Tipra Motha choba khai tongo no, aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP, tabuk Tipra Mothani phaisingo kok silsai tongo, borok Greater Tipraland nailiya, yang Jonojati Morchani phaisingo kok silsai tongo Tipra Mothani phaisingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha. Obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi high level monitoring committee jokhon khai rwo central government, Home Department ni wai ni wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro phai bwswk bar achuk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPT tongmani BK Rangkhol bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham, ang se dui tin rok ma thangkha. 125th amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojatini wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister, bobo prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onno NGO rok bo thangkha. Tini kok orma omo sasinai. Nwng 5 bosor khai tam khai tongkha. Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru khai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke sengwi. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona to, prai 11 jona moto bongni, dui jona acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto wngkha to protinidhi. Khe tini or kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng bo sandi, nwng bo misil khaidi, nwng bo Agartala o kotor kotor tamni ba rally khaidi. Sudhumatro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhokma chai, nijini ha o bisi chirikhokma abo se jotono se kaham khe. Ang sanani ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudu 125th amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanai je choba khaimani pore, tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March, jedin oro swmai tango. Jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwng bai prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho, oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Rangkhol soho je achuk laimani. Tini chwng bai jebaba achuk kha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Sat jona tongle, sat jona MLA ontoto borok bai kuno din ada achuk laikha. Phaidi norok bai omo omo demand twi achuk gano. Wai ri wai no ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o tlang wai ri wai achuk lai. Bubagra sudu bo simi ya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba boni leader Sukla Charan Noatia no twlang kha ble, Prem Kumar Reang song no twlang kha ble, Bubagra song bai baksa no. Kintu a jora tini jodi sai thang khe Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha? Na chini prakton Upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha? Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba? Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. Danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khai hinwi. Obono rokha khaini daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu bektigoto akromon, bektigoto akrosh, bono hamya, bono swngya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajniti dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phai sogwi kha. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorja sohokari nwngbo samung tang thangdi. Ang khe tas tanglaidi, sasi salaidi. Hai doba, ai tei. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo khe yasi surwi tongmani. Election ni swkango to sono achuk rwi simi naigra di o post o chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rimani tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurokni. Hambai. Tabuk lukurok to sanaino. Lukurok to lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodolno ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tongo. April. Tini bwswk, je April o bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bwswk 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanani tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tabuk tai tamgwi manya. Tamgwi manya. O jagao jotono saimano, tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC ni je prosason, rajyo sorkarni sakao se bisi nirbhor wngma tongo. Chwng tini ADC hapang phaimani yagulo kwbangma chwng project joma rwkha, je project rang maya wngmani o swkang bubagra oroni Chief Minister, Chief Secretary no yapharwi kwlang thangkha, plus Delhi sanwi pura file 2.5 bosoro chwng je manya wngmani bonchito khaimani twlang thangkha. Tabuk montri ba ADC ni member rok gari kwtal paikha ba nini nok nangkha mani. Tabuk romdi abo ang bo 1979 o, 89 MLA wngkha. 93 porjonto MLA. Tabuk MLA, MDC rok jodi bo loan hari panjuri tabuk area guri nangkha agini din ya. Joto party ni leader wng nai, BJP ni bo leader ni bektigoto gari kwrwi nwng sai nai gari. Congress ni jara tabuk oro tongnai rok joto leader no gari nango, gari tongo. Public bai correspondent rok nangkha, jogajog narwkna hwnkhe agini hai line gari kakawi le nukliya tabuk India o bo abdino. Nok huk to tangnai no, ang loan hari pan tangkha. Tini rang chawi nok tangnani le boroni rang phaikha. Tini chwngno yasi suru. Tipra Motha rang chai khe baikha, hai khe baikha. Tini borok yasi sur. Chwng 30 koti rang rohorkha kherengbar tangna bagwi. Nini doya baiya. Chwng jodi dabi khaiya kai, chwng jodi sanya kai, chwng aphuru 30 koti manani kok tongmaya. Tabuk prai 24 koti ni samung choli tongo, continue kam choli tongo. Tei baki instrument aro painani nini joto dhoroner nini X-ray machine theke chengwi nai, CT scan theke chengwi nai, joto paina bagwi aro. Tabuk nini protekta sub-zonal wngliya wngliya hwnmani kisa kisa thang tongo, chwng dabi khaio. Prai 3000 poribar no, 3000 poribar ni borok no rubber rok kai ri toni, rekani twi, state government ni tlango through DM office ni pore chini ZDO, ZDO ni pore chwng sub ZDO no, orthat sub zonal office o, zonal, sub zonal twi chwng khlai tongo. Tabuk agi tongmani 33 ta sub zone, chwng phaima loge loge no bariwi 44 ta wngkha. Tabuk mo 2023 ni bisingo no tei 19 ta barinai. Oneke borok no nang office bari tongnai. Zonal agi tongmani matro bwswk pasta, tabuk wng thangkha chwng phai tei tinta barikha. Tabuk tei duita barinai. North bai South, are Dolai bai South no duita bak khainai. Aro bo. Tabuk Tripura ni saini joto mohokma o no Jila Porishod, ADC, mane non ADC alakha Jila Porishod, Ponchayat Somiti, Gram Ponchayat. Tei borok bo hinwi mankha mo, borok bo hinwi mankha mle, chwng aswk bari riya, kintu naina di Bishalgarh bo Nogor Ponchayat, Purosabha, Rani Bazar, Jirania, joto bari o Delhi ni phan aswk phaio. Ang joto tabuk joto sub zonal barinai, zonal barinai, village committee ni songkha barinai, totoi phan ayoni phainai. Niti Ayog ni phang tung, PDF ni phang tung. Ke oro chwng wngya wngya mani ADC elaka o jai khai tongmani. PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, Rajya Sarkar horo, kintu abo naikini khainai to Tipra Mothani monitoring committee rok. Joto nok mana man kun durniti to phai tabuk jora. Chwng bai no ma khaio borok. Agriculture ni joto office ni joto samung tongmani chwng bai no ma khaio. BDO chwng bai no somporko mana rwgo joto jaga. 23 ta block je tongmani ADC elaka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le. Tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP je birodhi rok je tongmani kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha, mo todonto khaijak kha, chwng to khula mela sao 100% chwng support khainai, jekunu todonto nwng khaidi, na CBI, na CID, na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalang bo tangkha. To ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani nok no ang teisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo ei rang chawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo opra tong, bini police tongna bagwi bo ma khaio, bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi, kintu chini khai escort tongo. Ang jokhon para thanai escort boro thwngnai, ang bai to thwi manliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga wngdi. Oro saimanya, ang bono tini koinai, jara chwngno durniti khai hwnwi sanai rok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekono todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona, todonto, o phona belai kheno rang puisa khaka, mo rang biyangni phaikhe bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina thung. Chwng India o kwbangma leader no nugo. Miya bo Sanjay Singh na jan samasa AAP ni wngkha ni Aam Aadmi Party ni wngkha no nukmani romjakma rok. Romdi kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এইখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে দিতে হবে। সো এই যে ব্যবস্থা, আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why it is linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেয়? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই, as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটা কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত। He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing, we have nothing. Virat road construction হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করব না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে? If the money is not getting circulated here, এমনভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I am demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আরেকটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, মানে যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে। ভালো কথা, কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is, Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। তো এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি এই সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো। সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্ব নেতা, ওয়ার্ল্ড লিডার। ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে। গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চান। Thank you so much. Now, সবচাইতে আরেকটা যে বিষয় ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে বিদ্যুৎ দপ্তরের তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, they cannot go, they cannot go by what? আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলের, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service? This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে। That has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রি, মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার, আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি। আমি কিন্তু I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one quarter. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে যে লিডার অফ অপোজিশনকে উইদিন 6 মান্থস, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে এটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকার কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে না। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, স্টিল লিভিং। এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব? আমার বক্তব্য হলো, I sitting MLA, still স্ট্যান্ডিং দিন আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে, আপনারা দেখবেন এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এখানে থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন না? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে। খাদ্য দপ্তরের আহ্বানে আজকে এই সাংবাদিক বৈঠক। আমার ডান দিকে রয়েছেন খাদ্য দপ্তরের ডাইরেক্টর নির্মল অধিকারী মহোদয় এবং বাঁদিকে রয়েছেন অ্যাডিশনাল ডাইরেক্টর অনিমেষ দেববর্মা মহোদয়। আপনারা জানেন যে শারদ উৎসব আসন্ন এবং প্রতিবার শারদ উৎসব উপলক্ষে রাজ্য সরকারের খাদ্য দপ্তরের দ্বারা রেশন শপের মাধ্যমে সারা রাজ্যের ভোক্তাদেরকে বিভিন্ন সামগ্রী প্রদান করা হয়ে থাকে সাবসিডাইজড রেটে। এবারও দপ্তরের তরফ থেকে সেই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে এবং বিগত দিন থেকে একটু আলাদাভাবে আমরা এবারকার শারদ উৎসবের প্রাক্কালে রাজ্যের মানুষকে বিভিন্ন খাদ্য সামগ্রী বা জিনিসপত্র আমরা প্রদান করব। তার শুভ সূচনা হবে আগামীকাল রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে। এবারই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে আমরা সরিষার তেল সারা রাজ্যের 9,70,000 ভোক্তাদের, মানে ration card holder, তাদেরকে আমরা প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। এটা আমাদের নির্বাচনী ম্যানিফেস্টোতে ছিল যে আমরা বছরে চারবার সাবসিডাইজড রেটে রাজ্যের ভোক্তাদেরকে সরিষার তেল প্রদান করব রেশন শপের মাধ্যমে এবং তার শুভ সূচনা বা শুরুয়াত আমরা আগামীকাল করব রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2-তে এবং পরবর্তী সময়ে সারা রাজ্যে 2056টা যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, এই 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে পুজোর মরশুমে তাদেরকে এই সামগ্রীগুলো প্রদান করা হবে। যে জিনিসগুলো প্রদান করা হবে ত্রিপুরা রাজ্যে, যেটা আমি বলেছি যে কোনো সরকার বিগত দিনে সরিষার তেল রেশন শপের মাধ্যমে প্রদান করেনি, আমরা তার আগামী দিনে করছি, আগামীকাল করছি শুরুয়াত। এবং পুজোর মুহূর্তে সারা রাজ্যের রেশন শপগুলোতে এই সরিষার তেল পাওয়া যাবে 1 লিটার করে কার্ড পিছু, মাস্টার্ড অয়েল। এবং এটা জানেন যে টেন্ডারের মাধ্যমে খাদ্য দপ্তর এই সরিষার তেলের সাপ্লায়ারদেরকে নিযুক্তি দিচ্ছে। 128 টাকা রেটে শুরুয়াতে L1 যে বিডার তারা পেয়েছে এবং আমরা এই L1 রেটে তিনজন সাপ্লায়ারকে, যাতে সারা রাজ্যে স্মুথলি সাপ্লাইটা করা যায়, তার জন্য আমরা সাপ্লাই অর্ডার প্রদান করেছি। ইঞ্জিন, ইমামি এবং আমাদের রাজ্যের লংতরাই, এই তিনটা ব্র্যান্ড এই পূজার মরশুমে আগামী দিনে সারা রাজ্যে 2056টা রেশন শপে সরষার তেল কার্ড পিছু 1 লিটার করে প্রদান করবে। এই 1 লিটার তেলের বাইরে যে জিনিসগুলো আমরা প্রদান করব, মসুর ডাল 1 কেজি, চিনি 1 কেজি, ময়দা 2 কেজি, সুজি 500 গ্রাম, আটা 500 গ্রাম, এই আইটেমগুলো একটা ক্যানভাস ব্যাগ নতুন করে আমরা খাদ্য দপ্তর থেকে পূজা উপলক্ষে সারা রাজ্যের প্রতিটা পরিবারকে প্রদান করছি এবং এক একটা ক্যানভাস ব্যাগের মূল্য প্রায় 68 টাকা। টেন্ডারের মাধ্যমে এটা করা হয়েছে। অর্থ খাদ্য দপ্তর প্রদান করছে নিজস্ব cash credit account থেকে। প্রায় 6.5 কোটি টাকা দিয়ে 9,70,000 ক্যানভাস ব্যাগ আমরা বাইরে থেকে আনার বন্দোবস্ত করেছি। ইতিমধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে 3,98,000 ব্যাগ পৌঁছে গেছে, বাকি 5,72,000 ব্যাগ রাস্তায় রয়েছে। আগামী 2-4 দিনের মধ্যে সেগুলো পৌঁছে যাবে। এই ব্যাগের মধ্যে কি কি থাকবে? 1 লিটার সরিষার তেল প্রথমবারের মতো ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে, 2 কেজি ময়দা, 1 কেজি চিনি, 500 সুজি, 1 কেজি ডাল, 500 আটা, এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করে আমরা সারা রাজ্যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে মানুষের মধ্যে প্রদান করব, যাতে দুর্গা উৎসবে তারা আনন্দে মেতে উঠতে পারে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকালকে সেটা উদ্বোধন করবেন। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের তার বাইরে কেন্দ্রীয় সরকারের গাইডলাইন রয়েছে যে সারা রাজ্যে model ration shop করতে হবে, অর্থাৎ যে রেশন শপগুলো আমাদের বর্তমানে ইন এক্সিস্টেন্স, সক্রিয়ভাবে রয়েছে, ওই রেশন শপগুলোকে সুসজ্জিত করে, অত্যাধুনিক পদ্ধতি করে, যাতে ভোক্তাদের কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে না হয়, তার জন্য তাদেরকে মডেল রেশন শপে পরিণত করতে হবে। প্রাথমিকভাবে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে 2056টা রেশন শপের মধ্যে আটটা জেলা থেকে আমরা 600 রেশন শপকে মডেল রেশন শপে পরিণত করব এবং এই আটটা জেলা থেকে 600 রেশন শপের নাম ইতিমধ্যে আমাদের কাছে পৌঁছে গেছে। আগামীকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাত ধরে আমরা এই মডেল রেশন শপের শুভ সূচনা করব এবং এতে করে খাদ্য দপ্তর থেকে 5000 টাকা করে প্রতিটি রেশন শপকে দেওয়া হবে। এটা আমরা নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে, যেটা আমরা বলেছি যে ক্যানভাস ব্যাগ আমরা দিচ্ছি 67 টাকা রেটে, নিজস্ব টাকা থেকে, আমরা ফিনান্স থেকে সেখানে কোনোটা অর্থ চাইনি। এই মডেল রেশন শপেও আমরা 5000 টাকা করে এই 600 রেশন শপকে প্রথম পর্যায়ে আমরা প্রদান করব, যাতে তারা এই টাকা দিয়ে বা নিজেদের থেকেও কিছু অর্থ যোগ করে রেশন শপকে model ration shop করতে পারে। এতে করে ডিপার্টমেন্টের ক্যাশ ক্রেডিট থেকে প্রায় আমাদের 30 লক্ষ টাকা খরচ হবে এই model ration shop বাবদ। 5000 টাকা করে 600 রেশন শপকে আমরা প্রদান করব। আগামীকাল এই মডেল রেশন শপেরও সেখানে ঘোষণা করা হবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তরের অধীন 635 জন লেবারার রয়েছেন, যারা লোডিং, আনলোডিং দীর্ঘদিন ধরে এই কাজগুলো করে যাচ্ছেন। পরিশ্রমের কাজ, তারা পরিশ্রম করেন এবং তাদের পরিশ্রমের উপর ভর করেই আমরা পিডিএস যে সামগ্রীগুলো, সেগুলো বিভিন্ন রেশন শপের মাধ্যমে স্মুথলি আমরা পৌঁছে দিতে পারি। কোনো সরকারই বিগত দিনে পুজোর উপলক্ষে তাদেরকে কিছু অনুদানের চিন্তাভাবনা করেনি। এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তর তাদের দাবি মেনে, বা এখানে director, additional director সাহেব আছেন, প্রয়োজনীয়তাকে অনুধাবন করে আমরা 2000 টাকা করে তাদেরকে পুজো উপলক্ষে এক্স গ্রেশিয়া প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। তাদের দাবি ছিল 3000 টাকা, কিন্তু আমরা যখন বললাম যে 3000 হবে না, 2000 টাকা আমরা দেব, সেই ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমরা প্রদান করব, তারা আনন্দিত হয় এবং পরিষ্কার ভাষায় বলে যে এবারই প্রথম কোনো সরকার আমাদের দাবিকে মেনেছে, বিগত দিনে এটা করা হয়নি। এ উপলক্ষেও আমাদের প্রায় 12,70,000 টাকা ডিপার্টমেন্টের নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমাদের খরচ করা হবে। লেবারার যারা রয়েছেন 635 জন, তাদেরকে পুজো উপলক্ষে 2000 টাকা করে এক্স গ্রেশিয়া সেটা প্রদান করতে গিয়ে এই কর্মসূচিটাও চেকের মাধ্যমে সিম্বলিক মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে আনুষ্ঠানিক সূচনা করবেন, model ration shop ঘোষণা করবেন এবং সুসজ্জিত ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে, যেটা আমি বলেছি যে খাদ্য সামগ্রী, সরষার তেল প্রদান, প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে এই কর্মসূচিগুলো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনুষ্ঠানিকভাবে ঘোষণা করবেন এবং পরবর্তী পর্যায়ে পুজোর সময়, পুজোর প্রাক্কালে এবং পরবর্তী সময়ে এই সমস্ত জিনিসগুলো সারা রাজ্যের 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের 9,70,000 যে ভোক্তারা রয়েছেন তাদের কাছে সেগুলো পৌঁছে যাবে। তো এই ঘোষণাগুলো আজকে আমরা দিলাম আপনাদের কাছে। তার বাইরে বর্তমানে খাদ্য দপ্তরের খাদ্যের স্টক বা মজুদ যেটা রয়েছে তার কোনো ঘাটতি নেই। চাল আমাদের প্রতিদিন 1156 এমটি প্রয়োজন। প্রেজেন্ট স্টক আমাদের কাছে রয়েছে প্রায় 69,621 এমটি, 69,621 এমটি খাদ্য চাল আমাদের মজুত রয়েছে, যা দিয়ে আমরা আরও 96 ডেজ আমাদের যাবে কোনো ধরনের বাধা বিপত্তি ছাড়া, 96 দিন। গম আমাদের 49 দিনের মজুদ রয়েছে, চিনি আমাদের 57 দিনের মজুদ রয়েছে, মসুর ডাল আমাদের প্রায় 59 দিনের মজুদ রয়েছে, সল্ট, চিনি, লবণ আমাদের প্রায় 12 দিনের মজুদ রয়েছে এবং এটাই 12 দিন পরে আবার সাপ্লাই আসবে। তো কোথাও সাপ্লাইয়ে কোনো ধরনের ডিসরাপশন বা কোনো ব্যাঘাত নেই। আমাদের পেট্রোল 11 দিনের মজুদ রয়েছে, আমাদের ডিজেল 7 দিনের মজুদ রয়েছে এবং কেরোসিন অয়েল আমাদের 5 দিনের মজুদ রয়েছে। সুতরাং খাদ্য দপ্তরের অধীন যে স্টক আমরা মেনটেন করি, সেই স্টকগুলোকেও আপনাদের সামনে আমরা উপস্থাপন করলাম যে কোথাও কোনো ধরনের এসেনশিয়াল কমোডিটিস তার শর্টেজ বা যার জন্য পূজার মরশুমে মানুষকে হয়রানির মধ্যে পড়তে হবে, হয়রানির শিকার হতে হবে, সেই কোনো ধরনের আশঙ্কা বর্তমানে নেই। আপনাদের মাধ্যমে আমরা সেটাই আমরা জানাতে চাইছি। তো সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনাদের যদি কোনো প্রশ্ন থাকে, সেই জিনিসটা আপনারা করতে পারেন। তৎসঙ্গে এই বইটা আমরা Safeguarding Food Security and Consumer Rights, A Journey to Progress, Statement of Performance 2023-24। অর্থাৎ এটা একটা খাদ্য দপ্তরের মোটামুটি একটা ছোটোখাটো দলিল বলে আমরা বলতে পারি। এই বই থেকে আমরা খাদ্য দপ্তর সম্পর্কে যদি কোনো তথ্যের প্রয়োজন হয়, সেই তথ্য এই বই থেকে নেওয়া যেতে পারে। এই বইটাও রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনভেল করবেন, এগুলোকে উন্মোচন করবেন। পরবর্তী সময়ে এটা ইংরাজিতে রয়েছে, আমরা বাংলাতে এটাকে ট্রান্সলেট করে দেব। সারা রাজ্যের প্রতিটি রেশন শপে আমরা এই বইটাকে আমরা প্রেরণ করব ভোক্তাদের স্বার্থে। আপনাদের যদি কোনো সাংবাদিক বন্ধুরা প্রশ্ন থাকে, সেটা আপনারা করতে পারেন বিনামূল্যে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের প্রতিটার দাম প্রায় 67 টাকা, 68 টাকা। প্রায় 6.5 কোটি টাকা খরচ করে আমরা এই 6 কোটি, 6.66 ক্রোর, 6 কোটি 66 লাখ টাকা খরচ করে আমরা এই canvas bag cash credit থেকে আমরা দিচ্ছি। প্রতিটা পরিবারে যাবে। সারা রাজ্যের যতটা রেশন কার্ড রয়েছে, ততটা পরিবারে এই ক্যানভাস ব্যাগটা যাবে এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করেই আমরা এই খাদ্য সামগ্রীগুলো প্রদান করব, যার মধ্যে 1 লিটার সরিষার তেল ফার্স্ট টাইম ত্রিপুরা রাজ্যে দেওয়া হচ্ছে রেশনের মাধ্যমে, 1 কেজি মসুর ডাল, 1 কেজি চিনি, 2 কেজি ময়দা, 500 সুজি, 500 আটা। এই জিনিসগুলো আমরা এই ব্যাগের মধ্যে করেই সারা রাজ্যে আগামী কিছুদিনের মধ্যেই প্রদান করব। তার শুরুয়াত মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল করবেন। এগুলো কি সবগুলোই কিনতে হবে, নাকি সবগুলো যদি না লাগে, in that case ওরা ক্যানভাস ব্যাগটা পাবে কিনা? না, ক্যানভাস ব্যাগ পাবে, কারণ এটা আপনারা জানেন যে আমাদের পজ মেশিন রয়েছে, ই-পজ মেশিন, সেটা ই-পজ মেশিনের আওতায় আনা হচ্ছে, যাতে কোনো ration shop dealer যাতে অন্যদিকে সেটাকে না দিতে পারে। তাই যেখানে যত সংখ্যায় যাবে, সেই অ্যাকাউন্ট আমাদের ই-পজ মেশিনে থাকবে। আর সমস্ত জিনিস সাবসিডাইজড রেটে। আপনারা জানেন, তেল, যেমন তেল, সরষের তেল ফার্স্ট টাইম আমরা প্রদান করছি। মার্কেটে আপনি দেখুন, ইঞ্জিন তেল 155 টাকা লিটার, আমাদের আমরা রেট দিচ্ছি 128 টাকা করে রেট এসছে। প্লাস আমাদের দপ্তর, আমরা আলোচনা করছি আরও 15 টাকা সাবসিডি প্রদান করব। অর্থাৎ 128-এর সঙ্গে আপনি 15, মানে 113 টাকা, 113 টাকা সাবসিডাইজড রেটে আপনি তেল পাবেন রেশন শপ থেকে, যে তেলের দাম বাজারে 155 টাকা। তো গরিব অংশের মানুষ যারা, তাদের একটা বিশাল সুবিধা হবে আগামী দিনে এই এসেনশিয়াল কমোডিটিস বা নিত্য প্রয়োজনীয় যে সামগ্রী, সেগুলো ক্রয় করতে। ব্যাগটা কেন দেওয়া হচ্ছে? ব্যাগটা আপনারা, আমাদের আইইসি অ্যাক্টিভিটিস আমাদের যেটা রয়েছে, কারণ এখানে প্রধানমন্ত্রীর ছবি থাকবে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে, খাদ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে এবং শারদীয় উৎসব উপলক্ষে আমরা এই জিনিসগুলো প্রদান করছি। এর মধ্যে সরষার তেল আমরা প্রদান করছি এবং এই ক্যানভাস ব্যাগটা অ্যাজ এ, আপনি বলতে পারেন, as a token of memory, as a token of love, as a token of respect, যেটাই হোক, আমরা ভোক্তাদের মধ্যে আমরা প্রদান করছি দুর্গা উৎসব উপলক্ষে। এবং তাতে পরিষ্কার লেখা আছে যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে, তার জন্য আমরা ক্যানভাস ব্যাগটা দিচ্ছি। এবং এটা আমরা খাদ্য দপ্তরের অর্থ দিয়ে আমরা দিচ্ছি, ফিনান্স থেকে আমরা অর্থ নিইনি। Jute bag, jute. না, কোনোবার হয়নি। আচ্ছা, তাহলে গ্রাহকরা কত করে পাবে? 128 না 113 টাকা করে? টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে 128 টাকা। তারপর আমরা আলোচনা আজকেও হয়েছে, আমরা আরো 15 টাকা সাবসিডি দেব। আমরা কি 113 লিখবো না 128? আপনারা 113 লিখতে পারেন। টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে এটা, যারা বিডার, 128 হচ্ছে L1। এই রেটে অ্যাকচুয়ালি 123 টাকা ফাইনাল হয়েছিল, কিন্তু তারপর transportation cost, dealer commission, সেগুলোকে মিলিয়ে 128 টাকা। এবার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা দপ্তর থেকে ওয়ান টাইম আমরা আরেকটা সাবসিডি দেব, one time, that is 15 rupees. তো 128 প্লাস 15, মানে তার সঙ্গে 15 যোগ হবে, that is 113 টাকা। এই মাইনাস 113 টাকা রেটে মানুষ সরষার তেল নিতে পারবে। মার্কেটে যে তেলের দাম 150 টাকা, 155 টাকা, সেটা 113 টাকা দরে গরিব অংশের মানুষ রেশন শপের মাধ্যমে তারা পেয়ে যাবেন। এটা আমাদের সংকল্পে পত্র ছিল, নির্বাচনী সংকল্পপত্রে, এবং এর কাজ আমরা শুরু করেছি। আগামী দিনে আমরা আশা করব অর্থ দপ্তর সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবে সাবসিডি রূপে, কারণ যেটা অর্থ দপ্তর দেওয়ার কথা ছিল এটা আমরা দিচ্ছি। আমরা ফাইল পাঠানো হয়েছে অর্থ দপ্তরে, কিন্তু যেহেতু আমাদের প্রোগ্রামটাকে উদ্বোধন করতে হবে শর্টলি, দুর্গা উৎসব চলে এসছে, তাই আমরা ডিলে না করে নিজের থেকে ওয়ান টাইম আমরা দিয়ে দিচ্ছি খাদ্য দপ্তর থেকে। পরবর্তী সময়ে অর্থ দপ্তর যা সাবসিডি দেবে সেটা আমরা ওই 128-এর সঙ্গে মাইনাস করে দেব। This is continue. Mustard অয়েলটা তো কন্টিনিউ হবে এখন। না, as per our promises made in the Sankalpa Patra, that will be given four times in a year. In a year. That is during festival season. Durga উৎসব, নববর্ষ বা বিভিন্ন সময় প্রতি 3 বছর অন্তর অন্তর, 3 মাস অন্তর অন্তর আমরা সেটা প্রদান করব। পরবর্তী সময় আমরা দেখি how it গোজ, আমরা রেসপন্সটা দেখি, পরবর্তী সময় আমরা সিদ্ধান্ত রিভিউও করতে পারি। Sir, this price of 15 rupees additional subsidy to the department, is it one time only this Durga Puja season or will it continue every? Now, we have sent a file to the finance department for sanction of subsidy, but as of now, we have not received any response. So we don't want to kill any time because the program needs to be inaugurated by the Honorable Chief Minister, and he has been kind enough to give his consent to remain present tomorrow, that is 10th of October. Therefore, keeping the urgency in mind, we have decided to give one-time subsidy for 15 rupees. One-time subsidy for 15 rupees to the, I mean, consumers. But considering the finance department does approve the, you know, file that you have moved on, so will the price of 113 per liter, will it be static? Will it be static? No, you never know. We are giving 15 rupees. If finance department gives 20 rupees, then again the price will be reduced to 108. That it will be a blessings in disguise. But, sir, in another case, as you said, it was 128. 128. 120. That is the price has been fixed. That will be fixed. Fixed as per tender. Okay? But now we have decided. No, sir, that I understood. I am saying, so that 128 you can easily avail in the market. That will also benefit the people. If you can give them at 128 also, then also people are benefited by around 25, 26. You are true, you are true. But to make the scheme entirely successful, because you will get one, I mean, engine oil per liter by 150 to 55 rupees. That's the market rate. Emami brand, it's a very renowned brand outside the state. Emami, I don't know the rate, but I am reported or told that it is around or at par with Engine. But our Longtarai, which is our local brand here, they are selling per liter 122 or 23, considering the competition in the market. Therefore, to make it a successful one in a holistic manner, we have decided, let us not take a chance, take a risk, let the consumer, I mean, have that win-win situation, and for the overall convenience of the consumers, we have decided to add another 15 rupees with subsidy, I mean, with 128. No, sir, I understood that. I'm saying since you get it at 128 rupees, including all cost, why can't you continue it throughout? Because in the national level, in the market, the rate of oil fluctuates. Okay. Always it is in fluctuating mode when it comes to oil, when it comes to sugar. So we did not want to take a chance. We want to make the scheme a successful one because it is the launching. Okay. So as I have told, yes, let's see how it goes. And the response we get from all nooks and corners will decide our next course of action. Model ration শপটা নিয়ম, sir. Model ration শপের কনসেপ্টটা আমাদের government of India থেকে বলা হয়েছে যে model ration shop করতে হবে। আমাদের আলোচনা চলছিল, তো in one shot 2056 যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, সেগুলোকে করা সম্ভব নয়, অর্থেরও প্রয়োজন। এবং ফিনান্স ডিপার্টমেন্ট কতটুকু অর্থ দেবে, সেগুলো আমাদের আলোচনার বিষয় রয়েছে। তাই আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে to start with, initially আমরা 600 রেশন শপকে চিহ্নিত করব আটটা জেলা থেকে, যাদেরকে আমরা আমাদের দপ্তরের cash credit fund থেকে 5000 টাকা করে প্রদান করব, যাতে তারা সেই টাকা খরচ করে বিভিন্ন সামগ্রী যেগুলো প্রয়োজন সেগুলো ক্রয় করতে পারে এবং ভোক্তাদের জন্য সুবিধাজনক সমস্ত সিস্টেম চালু করতে পারে। অলরেডি আপনারা জানেন, বর্তমানে ডিজিটাইজেশন হয়েছে রেশন শপের। বিগত দিনের মতো এখন আর রেশন শপ কাজ করে না। আরও মডেল কি করে করা যায়, সেদিকে আমাদের যেমন নজর রয়েছে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ারও সেখানে নজর রয়েছে। তাই তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা এই model ration shop করছি এবং তার উদ্বোধন আগামীকালকে একই প্রোগ্রামে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে হবে। স্যার, ছোট একটা বিষয় ছিল। স্যার, বাজারে চালের রেট প্রচন্ড বেশি, স্যার। এটা যদি কমানো যেত, স্যার, ভালো হতো, স্যার। বিভিন্ন ক্ষেত্রে বলছে, স্যার, চালের রেটটা অনেকটা বেশি, স্যার। প্রত্যেক মাসে মাসে, স্যার, দাম বাড়ছে। বলুন, ডাইরেক্টর সাহেব। অভিযান করা হয়েছে। আমরা তো মানে বাজারে বাজারে রেইড অথবা আমাদের যে ভিজিলেন্স এটা আছে, তো আমরা দেখছি মানে আমাদের যে যোগানদার, মেইন যোগানদার হলো কল্যাণপুর ময়ূরছড়া। তো ময়ূরছড়াতে তারা কম দামে বিক্রি করতে পারতেছে না, অথবা সিস্টেমের বাইরে গিয়ে তারা বিক্রি করতো আগে, এখন ভাউচার ওইগুলি ছাড়া ওরা বিক্রি করতে পারে না। তো আমরা কনস্ট্যান্ট ভিজিলেন্সে আছি। আমি আশা রাখি মাঝখানে দামটা একটু কম ছিল, আবার বোধহয় একটু বেড়ে গেছে। আমরাও মাঝখানে অ্যাকচুয়ালি গণেশ পূজা এগুলি নিয়ে আমরা একটু অন্যরকম মুডে ছিলাম। তো মার্কেটে আমার টিম যাইতেছে, গত 7 দিনে ধরেন তিন চারটা বাজার রেড হইছে, তারপর মহারাজগঞ্জ বাজারে, কিন্তু কাগজে পত্রে খুব সুবিধাজনক পরিস্থিতি দেখা যাইতেছে না, একটু রেটটা বাড়তি দেখা যাইতেছে, সোর্সে বেশি আছে। তো সোর্সে কম করার লিগা আমরা এই রোববারে আমরা আবার কল্যাণপুর, মানে ময়ূরছড়া, তেলিয়ামুড়া এসডিএম এর এখানে আমরা বসুম বিকালে, এরকম একটা প্রিলিমিনারি কথা হয়েছে। আমি আশা করি পূজার মরশুমে দামটা কম হবে। চলো, আপনারা সবাই যাবেন কালকে প্রোগ্রামে। 12:30, 12:30। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম, চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honourable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকোর্টিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen in my, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18, 19, 19, 20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা পূজার পরেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা, আমরাও আনন্দে উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রিত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো, এখন তো নর্মাল যে কাজটা ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the পূজা। এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণে উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করব। It is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থী দিই, কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, মথা আর কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না। I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছি? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from him. Thank you. Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni o hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru-no kubun dopha rok hwnkhe aphuru-no Tiprasa rokno movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rokno twi dul phaimani. Arono related khaiwi je o sarokni kokno ang nirokno sanani muchungo je Jephru chini communal hwnwi jephru, tamane, chini kung bara kung kolok hwnwi wnglai tongphuru hwnkhe no osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phai kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rorak ya hai wngwi thangphuru hwnkhe no tabo haino hai bwkha warlaiwi tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa, mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jagano kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, amo twi rok bo tongo case je drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, mo bahai khe report rwlaiwi chini bwrwi rok tabo Tipra Mothani, tamane, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hwnkhe no borok report bo rwo, hwnkhe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirokbo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnairok, jara guardian wngnairok, nini bwsa je Agartala o tamoni bagwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainairok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong. Bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rw rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kuno kaisa kubun dophani chwlarok bai de twma wng tongkha. Aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tamni chwrairok kintu ang jotono sai ang bo khoroksa buma ang sai mano, tamni chwrairok kintu chwng chwrai phuruni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu takni chwrai rok hwnkhe borok tamane saksakno rwngjakma hai, saksakno sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoyo ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bisphorok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik de drugs, ar ekdik de omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jorao ang sanani muchungo. Ang agi bo sakha, tak bo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi paio. Aboni bagwi chwlarok to tamo hwnai borok to kisa miri kugono, chwlarok to miri kugono hai hwnphano borok wngkha hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya tongmani wngkha hwnkhe bwrwini hwnkhe tei kaisa hwnkhe no kokno kok dera korok wnglaikha hwnkhe bwrwini hwnkhe kokno kok takbo pregnant pha wngkha ba teiba dera laikha nana tei hwnkhe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kosor cha kosor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok. Ri je chumani, chini phataro, phatarni, tabo phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khaina mani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o notoba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chunglaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwino bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani. Even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohogo kha khe ri si kwrwi kha. Obo hai khe kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok omo hai khe muchuk khlai rok no muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi, he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok le, borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwla no invite khaimani hai wngo je ani poshak porishod bai o chwla no ani bwsak no bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung he invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jaga o no chwla rok no chaya hai ya, bwrwi rok no chaya hai bo kwlai ya hai phano. Bwrwi rok no chwng borok hisabe nai nai kha hwnkhe bwrwi rok no mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorok ni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborok no secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborok no chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo khe bwrwi rok ni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk, kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phro oro chini quarter bwskang twi chwla masa, chwla masa masa twi laijak. Chwla hwnkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi hwnkha khe no chini hani borok. Ri bo bai khe chumjak, hamale haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hai khe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai, twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manya. Haino kobor waijama hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai, twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Boni phala phili wngma bai baksa chwla rok borok no lub hawi borok no tekto rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono, miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha a matter no twiwi ang bo o kokno no rwi se sanani muchungo je tabo puja phai tongo. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai, kubun dopha hwnkhe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkhe bole no buini buma bupha buini rubber raja o. Ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tong maya kwdwngma bekar mang se. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok. Aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkhe khe, tamo hwnai pode por manwi painani bagwi ma guardian rok no ma pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok khe kubun dopha rok se. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlai business khai ma bwswk le achuk nai tong do sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosayi wngkha khe no kubun dopha se. Hinkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkhe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkhe ble no, tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode poro nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai onai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmani ya. Chwng bomo hai jagao soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi si chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang joto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phano thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirokni thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samwtai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba khe no jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachi di. Kwmajakmani no wana di. Nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang nai di hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi nai di hwnjago. Kwbangma Mohila Commission no bo complain sokbai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe. Kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok naini mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwi phano, gift rwi phano, chini chwla bwsa rok to gift rwani pathaya se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai no, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai puja ni gift. Aswk khe tei thwigwlak kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsarok. Hwnkhe phatar hani kung kolokni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok khe o twma hwnai buinaro rang solok rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tongmung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borok no temptation khiklai yani aswk khe rwngya hai se. Kubun dopha no swrwngwi tabuk khe chini borok rok se sok sana cheng tong hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wngdi, bobisot, nini bobisot no nwng no swnaya khe sabo swnanai ba? Nwng sak sakni bobisot no nwng no swnadi. Ar kamung kandi, bebak no cover khaiwi, nini bwsak no dakni rogwi, bebak no bolwi, hakhe no nwng style khaina ba. Bukhuk bo buino necktie khaiwi bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kaham khe borok bo kaisa ekdom fashion naithok bwle. Oro bwsak bolaiwi papa pipi khlaiwi phala phili kawi, half pant kawi town gwnang gurinani abo to belai kheno society ni mane mwchangya chini dophani o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno bwsarokno nirokno koinani muchungo jara chwlarok bwrwirokno bahno jwngni nojorwi naidi. Ar ba bwrwi wngnai bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi khakadi. Je jaga phano a mote hai tongmani ligi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani abo dophani bo haino khoti nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khaidi, puja somoyo nirok haino ta ang khardi. Nairwnai nang hwnkhe nwng guardian telang thang mwtai khulum rwdi, khulum rwui tei waisa nogo telang thangdi. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla basrang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jotoni thani koio hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai. Abono khe no tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil society o thang hwnkhe, obo to kaisa mother tongue, kaisa dophani, kaisa bumani kok no rokha khainani hwnkhe chwng NGOs ni leader bo mana hainai, civil society ni borok rok mana hanai, chwng tabo chini hoda rokni kaisa, tamo sanai hoda okra hai, bo hai khlaiwi joto dophani twi thenai tongo. Hinkhe borokni majority borok rok tamo nahar bo hai rokno borok nahawi concrete kaisa solution tubunani hwnkhe no not only borok ba baisa tabo borok ba BJP ni no mase tak songma nukle tak jeta nwng samani bumung rok khe borok BJP ni. After all, borok agini simi si Devanagari no mwtai ni basa hwnwi bono se borok pressurize khlai tongma se borokno se committee khaijak mane aroni o kuno kichu chwng tongmani solution nukhorya ani mote. Devanagari mana tigi thangwi tongo. Devanagari no borok pressurize khainai, karon borok no demand khainai rok. Chini bisingo borok no demand khainai rok. Bose borok no se committee o rojak mane to oboni to kaisa tongmani haino chwng result si tong hai se borok Devanagari no pressurize khainai. Hai phano dopha rok thani obono ang sanani muchungo chwng lorai ma khlainai kho chini kokni bagwi bo haino naidi chwng tamo nai Bangladesh kaklaimani, East Pakistan rok bai kaklaimani, aphuru bo haino borokni thani kaisa bhasha no twi no, aphuru bo haino tamo hwnai borok lorai wnglai Bangladesh tabuk khakjagwi country juda wnglai pailai. Bhasha hwnmani kisisa ni kok ya, jeta chini kok sai tongmani abono se kwmana nai tongkha, mane great loss tei mistake khlai lainai chini dopha rokni tabuk leaders tongnai rok. Aboni bagwi ang nirokno jotono sanani muchungo jara intellectual tongnai rok, jara civil society ni jara leaders tongnai rok, NGOs tongnai rok, nirok khorang tisadi. Chwng masak Tipra Motha hwnwi jate Tipra Motha o students hoite arambo khlaiwi chini bobisot tamo ba, chini bwsarok se. O bwsarokno tamo ba tamo education ni jora. Education no belai kheno hamper wngwi tongo tei mother tongue no twiwi jeta bo Kokborok hai university jora rok telang thangjak tongo. Arno se borokni hamper wngwi nai hwnkha khe borok bo haino confusion wngwi tongo. Aboni bagwi o chwrairokni bobisot no hwnkha khe to nwng ang joto jara okra tongnairok, chwngno omono chabwi kwlangya hwnkha khe o chwrairok tamo wng sinai ba? Aboni bagwi ang nirokno sanani muchungo hani loge loge chini kok bo belai kheno nangmani important. Aboni bagwi jara tabuk tamani Devanagari hi jara committee khajaknairokno, borokno bo ang koinani muchungo kisa uansukdi, kuthuk khe uansukdi, uansuk naidi, nwng nini nogo thangkha khe nini bwsa bai bo bahai khe kok sa. Twi rodi hwnkhe twi rodi hinwi nwng tabuk sasinai. Mane nini kokni uchcharon se kwthai kwthai yang phainai. Hwnkhe bomo hai kokno nwng ma tamo hai sanai. Nini buma, nwng tabuk abo script nana thangthani se nini aswk mother tongue nini amo phaimani. International o bo haino joto jaga nwng kaisa omono bai wng ble international script kaisa English script najak tongthani. Nirok borokni bwsa bo haino English se poro. Hwnkhe khe ta sabono buyang digi naharwi le nirok le bo jukti o le nirok le Devanagari no obo tabuk ni se hai ni se chini borok rok kwbangma percent khlaiwi kubun dopha phatar hani phainai rok se chini education belai kheno ungkulogo ongsolojak. Tei bo haino 50 60 bosor chwng ungkulogo ongsoloi thang hano. Tabuk Devanagari script no jodi swrwngnani thang hwnkhe even twmani kwbangma borok se chwng abono se kwtal khe se ma swrwnglaigranai bwle. Hwnkhe khe tabuk rega tangnai porjonto se borok Roman script bai bumung swiwi borok rang tisai mankha. Aswk kwdwkma bisini pore se. Bo se tabuk hahai Devanagari no bo abo script kwtal twiwi phainai. Plus chini tune se bisi miliya. Chwng tune se kisa kwthaiya. Hwnkhe bahai khe le nirok le bo jukti bai khe Devanagari nagari hinwi sai tongkha ba. Okay, buini aro bui na thung. Siri swba bo nao hinwi nirok jukti bai salai tong. Mwtai rokni basa rok hinwi salai tong. Phiya ba obono no bastob no nwng uansuk nai hwnkhe, practical no uansuk nai hwnkhe chini kok ni tabuk W hai. Chini tamani script bai tune je milinani, ang gaping abo fill up wngo only chwng Roman script no nakha hwnkhe. Juda juda tamani Devanagari pha wngkha, Bangla script pha wngkha, abo bai hwnkhe chini mother tongue ni kaisa tune tongmani abo kwmai thango, abo uchcharon khaimaya, abo exact tune phaimaya, kwmai se thang sinai, hwnkhe kwma rwnani bagwi to chwng jekhuno script no nanani abo kunu proshno se kasaya hai se. Aboni bagwi ang nirok thani jotono thani koyo, abono chwng sisanani nango. Tabukno joto correction khainani jora, chwng hani loge loge kok bo haino chwng abono rokha khainani, preserve khainani, aboni bagwi bo movement khaithai. Jotono khunju kwkrwk tei mokol kwchwng wngnani jora. Ang jotoni thani koyo, chwng jotono movement ma khainai, amo khoroksa bai wngya, jotono civil society, jotono NGOs, jotono intellectual borok rok, jotono khorang yachak laiya hwnwi ang jotoni thani koyino ani kokno mosok. Ganamukti Porishod Kendriyo Committee ni torof theke chwng miya 8 October chini GMP Kendriyo Committee ni meeting wngkha. Meeting o chwng jeta lokho khaimani abo wngkha tabuk chini gota desho jemon borok bai borokni bisingo dhormo twiwi, borno twiwi bibhinno bhabe kecheng kara khaiwi je walai suklai khainani je prochesta, abo gota desho jemon choli tongo tabuk, temni chini Tripura rajyo bo chwng tabuk obo hai obostha nugwi tongo. Oro tabuk bishes khaiwi chini rajyo bibhinno somoyo tribal, non-tribal ni bisingo oroi poroi kisa misa wnglaimani nukjago thik, kintu dhormiyo bhabe o jagao oroi poroi wnglaimani chwng kunu dino nukya. Bishes khai Tiprasarokni bisingo oro Khristan, tamnai Hindu thuruk twiwi hoito gota desho wngo. Chini oro bo majo moddhe kuno kuno elaka rogo wngo. Kintu Khristan, Hindu hwnwi oroi poroi wnglaimani ba kecheng kara wnglaimani, walai suklai wnglaimani serokom nukjakya. Kintu belai kheno kha kamani kok wngkha tabuk BJP RSS tabuk Jonojati Suraksha Monchoni name chini Tripura rajyo bo bahai khaiwi Hindu Khristan bisingo oroi poroi khaiman, aboni bagwi borok prochesta grohon khai tongo. Chwng Tripura basino aboni twi sotorko sabdan khe tongnani bagwi chwng bini birudde phan kwrak khe bachanani bagwi chini koimung bebakni thini tongnai. Chini oro chwng nukha Raj amol thekeno bibhinno dhormoni borokrokno jaga kha bai lamsokjak kha. Oro thuruk dhormo no Kedumiyani morjit khaiwi dhormo khainani khatung rwkha. Khristan dhormo no o jaga tamhnai Moriamnagar girja khaiwi o jaga Khristan dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Bibhinno Hindu ni bisingo bibhinno dhormo jara tongnai borokno bibhinno dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Obo tei kunu dino kes kawas kwrwi. Kintu tabuk RSS BJP Adibasi Surakkha Monchoni name borok khorang tisai tongo je jara Hindu tongnairok borok jodi Christian wngkha hwnkhlai borokno Christian wngkha hwnkhe borokno jonojati ba Adibasi hisabe chinnito khai manglak, nai manglak, ebong aboni bagwi borok Adibasi hisabe, tribal hisabe ba jonojati hisabe je odhikar sangbidhanik bhabe bhog khaimani, chakri bakri bibhinno khetre je reservation bhog khaimani, abo khai manglak, o sujog borokno rwjak glak. Chwng aboni tibro protibad khaio, obo kunu mote wngnani thik ya. Dhormo bai ekta jatini tamnai ST, SC, OBC wngnai, abo dhormoni upore bitti khai wngya, abo economical je index, social je index, aboni upore bitti khaiwi ekta jonogosti bo ST, SC, OBC wngo. Kajei dhormo poriborton khaio hwnwi o jaga boni ST, SC ni sujog theke bo bonchito wngnai, ei dhoroner dristibhongi bai chwng kunu mote ek ya. Kajei ei somporke chwng rajyoni lukurokno, hasteni lukurokno sabdhan khainani bagwi sao je ei tomungni birudde jate phan kwrak khe bachathung. Chwng nukha je bishes khe oro BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo chini rajyo o ekebare tamhnai samung humung kwrwi borok machaya manwngya hanang pinang wngmani bisi chwng nukjakha. Tamhnai machaya oddahar onahar wngwi Khowaini, Khowaio bwsano bis charwi buma thwimani nukjakha. Ekei babe chwng Billionaire-ni Rajnagar elakao tamnai Tiprajwk khoroksa bibhinno lakai suimiyani bagwi o jaga kotok soi thwimani nukjakha. Obo hai khaiwi bibhinno babe tabuk rang puisani biyal bobota bangma saka bangwi tongo, rega thik moto wngya, thik moto samung bo o jaga payment thik moto manya, bata thik moto manya, ebong bibhinno dhoroner je samung agi forest department theke arombo khaiwi, agriculture department theke arombo khaiwi, fishery, horticulture, bibhinno je department o je bibhinno samung humung cholimani o samung rok tini kwrwi. Aboni bisingo se tabuk Gram Tripura o bishes khaiwi bes koyekta lama main road sara kami amchaini prai lama bai kwlai kha hinwi mano, gari gura thanai to dure kok, tamnai scooter, bicycle puito thanai moto obostha kwrwi. Ebong current ek mas thangkha hwnkhe bo dino current phaino oboni kunu thik thikana kwrwi, bishes khe Longtrai tamnai Valley mohokuma, Gondasora mohokuma, Ambassa mohokuma ebong Kanchanpur, ei elaka rogo sobcheye besi maratmok tabuk. Current maser por mas current kwrwi, Longtrai Valley ni ekta elaka o der mas, dui mas romwi tabuk current kwrwi, ei rokom jwngjal chwng tabuk wngmani nukjak tongo. Tin number hwnkha khe ei somoyo chwng lokho khaimani chini rajyo sikla rokni chakri kwrwi, samung kwrwi, kunu dhoroner loan ton nawi bebsa banijyo khainani jaga kwrwini bagwi hajar hajar chini chwla bwrwi tei karbo khaiwi chini rajyoni baire tabuk samungni bagwi thanani nangwi tongkha. Ete khaiwi o jaga kom mujuri bai jemon samung ma tango, o jaga thangwi sak hamya wngkha hwnkhe chikitsa khainani kunu bebosta kwrwi, rang puisa kwrwi, ei rokom babe ei taklai bosorono aat jona samung tangna thanai baire borok thwinani banta wngkha, borokni kwthwi porjonto rajyo o phirogwi twi phainani nok nukhungo tubui bihik bwsa kwthwini mwkhang nainani porjonto o jaga subida kwrwi, ei rokom obostha belai kheno khakamani. Esara chwng jeta nukha je tabuk oro je e government phaimani pore, tamnai rubber, rubber ni kunu dam tabuk manya. Rubber agi tamnai je rubber khamkha hwnkhe, baikha hwnkhe borokni insurance ni bebosta tongmani, e sorkar phaimani pore insurance bondo. Agi rubber phelanani bagwi machine paikha hwnkhe 50% subsidy manmani. Agi rubber kainani bagwi bibhinno rubber board theke bhortuki manmani, tabuk Somosto no bondo. Rubber kwtal khe kaina se bondo. Khanikta tabuk thanai bosoro tyre company song gota desho 1000 koti taka rang rwma bai tabuk chini rajyo kisu kisu rubber kai tongo. Obo bo thik moto naikolwi kaijakya. Phole rubber kainani jaga ba rubber ni je sujuk kaiwi je rang puisa ajimani jaga abo din ke din tabuk khochorwi tongo. Chini dabi wngkha hwnkhe rubber kainani bebosta ma khainai, bhutik rinani bebosta ma khainai, ebong jontro rok paikha hwnkhe lai bono bhutik rinani bebosta ma khainai. Esara rubber no tabuk o krishi phosol hisabe treat ma khainai. Tabuk wngkha orthokori phosol hisabe rubber no treat khaijago. Ete khai government jara rubber phalnai, seed phalnai, bong theke 5% tax nawi government ni tohobile rang wngkha thik, kintu jara rubber bwtwi phalnai, seed phalnai, borok ekebare khotini bukhugo kwlainani nangwi tongkha, kajei ei dhoroner obostha kunu mote wngnani thik ya. Esara jara kuwai kainai ba kuwai phalnai, borokni bo ekei obostha, kuwai age ekta somoyo 2000 taka, 2500 taka bosta phalmani, tabuk e kuwai bo haino 1200 1300 takani bisi to kuwai phalwi maya, kuwaini dam tini manya, abo bo onnotomo karon wngkha khe, bises khaiwi Assamo ni bisingtwi je kuwai supply wngo, Assam ni BJP ni sorkar o jaga bibinno bada bipotti khaimani phole tini i obo mane bazar dor maya wngwi tongkha. Chini kok hwnkhe Assam pengthung, jekunu sorkar pengthung, o jaga sorkarni uddogeno ei je kuwaini je bazar, jeta khola bazaro phalbo, jeta uchit puisa manwi mano, kintu BJP sorkarni bagwi tabuk ei je bada tongmani, o badano nornani bagwi chini koimung tongnai. Esara chwng tabuk thik khaikha, ei je bibinno je somosyano twi, bises khai chwng 15 November theke 15 December porjonto protek mohokuma o chwng meeting misil khainani bagwi, jomayet khainani bagwi chwng ahban khaikha. Bises khai tamni bagwi hwnmale chini je Gonomukti Porishod ni 8 dopha dabi Songbidhan songsodhon khaiwi 125 tomo ADC ni je bill abo pass khai ADC no empowerment khainani bagwi, Kokborok bhasano ostom topisilo ontorbhukto khainani, Forest Conservation Act 2023, UCC ain batil khainani so 8 dopha dabi tei chini andolon tabuk choli tongo. Abono twi chwng bwskango teibo kotor andolon khainani bagwi chwng siddhanto grohon khaikha. Esara 27 December Jonoshikka, Oitihasik Jonoshikka Divos, obo chwng taklai bo haino, taklai chini Gonomukti Porishod songchamani 75 bosor wngkha, kajei Hirok Joyonti sal hisabe chwng o dinno palon khainai. Agartala chwng kotor kaisa panda khainai, program khainai. Aboni karwi protek mohokuma o chwng o program khainani bagwi siddhanto nakha. Aboni pore chwng bises khai 11 October Golaghati krishok rokno kogwi butharmani je Shohidan Divos, abo bo chwng Golaghati o to palon khainai no, gota rajyo no chwng o dinno palon khainani bagwi jara shohid wngnai rokno muitu khainani bagwi chwng o kormosuchi yago nakha. Esara chwng sangothonik babe sikha shibir gori tisanani bagwi bo siddhanto grohon khaikha. Ei wngkha thanai miyani je chini kendriyo committee meeting o bibinno bishoye alap alochona khaimani pore ei siddhanto chwng grohon khaikha. Miya o chini GMP ni kendriyo committee ni panda o je siddhanto wngmani jot chini General Secretary manganang Radhacharan Debbarma saka, chini GMP kendriyo committee tei kaisa lukurokni thani je kwcharmung obo je narwkmani obo wngkha sara rajyoni borok sai mano, 1948 o GMP chini achai songothon achaioi bini je motadorsho, bini je lokho uddesho, joto rajyoni joto lukurokno thansa tong kwchang tongnani, hamkrai wngnani. O lokho baino chini samung choli tongo. Phiyaba chwng nukha, deso o BJP sorkar phaimani yagulono dhormo twiwi naislemung parikha, Hindu hinka, Thuruksa hinka, Christian hinka, bibhinno dhormoni kok sawi akonoi vote ni rajniti khlaio. Sara deshni bagwi, sara deshni je chini je jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge sudu dhormo phaiching bo ya, jat pat phaiching bo, bo obono twiwi rajniti thwngwi tongo. 4 mas swkang chwng nukha, tabukbo choli tongo, chini uttor purbancholni Manipur rajyo, Meitei je Mugli, tai oroni je Kuki, ei dui jati gusti je nanglai tongmani, hajar hajar borok nok sokjak kha, nok tongthaio tongmanliya, bini samung khlai manliya. Tabukbo Delhi o tongo baksa, Mizoram o tongo baksa, Assam o tongo baksa, obai klai sitrugwi tongkha. Tabuk porjonto borok thwilai tongo, guli kokjalai tongo. O bising ugroponthi bo teisa bokhorok twiwi bokhorok bwchakha. Oi je rajniti, obo Delhi ni BJP sorkar, Delhi ni BJP dol, RSS bokni modot bai no wngwi tongo. Joto borokno sao tabuk. Kwbangma borok BJP ni MP, MLA se, jara Tiprasa hinnai ba Scheduled Tribe Kuki rok, borok porjonto BJP yakar kha. Obo sara desh ni bagwi chaya, chini uttor purbanchol ni bagwi bo chaya, chini rajyo bo bini satung, bini nobar, chini rajyo bo tubunani nai tongo. Chini General Secretary saka Jonojati Surokkha Moncho ni twiwi bo chini rajyo o tribal bising se Hindu Christian twiwi juda juda dhormo twiwi nanglainani kaisa prochar choli tongo. O jagao sara desh ni loge chini rajyo bo BJP tribal, non tribal obono twiwi bising twi thaksa khlainani bagwi, naislimung tongnani bagwi, borok jara Tripura rajyo o chwng age bo nukha IPFT, juda rajyo sannai rok, borok no support BJP khlai tongo. Tabuk bo rajyo o BJP jut sorkar choli tongo. Ei Tipraland ni dabi hinkhai buhuk bai borok sao maniya, kintu borok samungo borok Tipraland ni dabi no twiwi jara chiriknai borok no twiwi no sorkar khlai tongo. Je sorkar chini Tiprasani manthai, sokthai, samung, chakri, ADC ni hamkrai, ADC ni rang, regani samung, baganni samung, patta mannani odhikar, jotto tabuk kwrwi. Current, para rogo tabuk 2 mas, 3 mas romwi current phaiya, obo hai para kwbangma Dholai jela o, Longtrai Valley o, Gondasora o tongo. Ration card bondok rinai Dholai jela o kwbangma tongo. Uttor jela o, North jela o kwbangma tongo, Kanchanpur rogo. Panisagar ni Damsora, Khedasora rogo. Obo hai jaga o sikla sikli rok kwbangma tabuk Bamfront sorkarni amole school wngmani, college wngmani, o jaga poriwi BA, MA, bibinno PhD, doctor, engineer kwbangma wngkha. Oborok tabuk bekar. Samung maya ni bagwi borok rajyoni phataro samung kom rang bai ma khlaio. Hwnkhe tabuk obohai jorao ADC no somoi moto rang riya, ADC ni village committee nirbachon khlaiya, 3 bosor katotwi wngkha. ADC ni elakani nungmani twi kwrwi lama kasuna nango. ADC ni lama hamya, oboni bagwi Tipra Motha kaisabo kok saya. Ulta, Tipra Mothani netarok no twiwi Delhi ni BJP ni kotor kotor netarok Delhi o thangwi boithok khlaio. Rajyo bo hor diporo boithok khlaio. Tamoni bagwi boithok obo Tiprasani bagwi ya. Obo boithok vote ni rajniti khlainani. Obo boithok BJP no sujuk khlai rinani. Obo boithok agami dino je agami bosoro Lok Sabha je chongmari, ei chongmari o taisa thanai 2023 o Bidhan Sabha nirbachono Tipra Motha jemon BJP no sujuk khlai rima hai, 24 o bo de sujuk khlai rinani o khela thwngmung, obo Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi, chakrini bagwi, lamani bagwi ya. Kajei Gonomukti Porishod Kendriyo Committee chwng, chwng oboni Tipra Motha wngthong, IPFT wngthong, BJP ni je wngthong, borokni je chokranto, ei chokranto chwng borokni thani chwng awai khlainai, borokno buji rinai. Chwng biswas khlaio, chini Tripura rajyoni borok obhiggota tongo, TUJS ni amol, INPT ni amol, tabuk IPFT ni, BJP ni jut sorkar, Tipra Mothani ADC ni prosason, jotto bebak nukha, nugwino obhiggota twiwi chini Tripura rajyoni bororok, Tiprasarok kha sinai, swrangnai, taisa haino hai o BJP IPFT jut sorkar Tipra Mothani bongni slogan bai, kobokmung bai pherjak yawi Gonomukti Porishodni je bini je adorsho, bini je lokho, o lokhoni je potaka, kwchak potaka, chini Tiprasarokni soi soi hamkraini bagwi, soi soi chakrini bagwi, soi soi samung mannani bagwi, soi soi pattani bagwi, soi soi ADC ni khomota, rang, mai teibo se phainani bagwi Gonomukti Porishodni je lama choba khlai tongmani, o chobao no Tripura rajyoni borok, tamo sikla, tamo sikli, tamo lekha pora porinai, buddhijibi rok tongo, jotto bebak miliwi taisa chini Gonomukti Porishodni potaka o phaimani, phaianw asa khlaio, obono chini Kendriyo Committee ni bini saklaimung. Soikotola Patorini mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani, phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo, omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono sai mano. Soikotola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka, ekdom omo belai kheno selengma singsa ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe, omo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai bukhuk bai kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwino chwng sudu Poschim thana ya, Tripurani prai 10-15 ta thanao kintu bini birudhe FIR khaijakha. Tabuk je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha, hwnkhe to state government abono IO, a thanani jekunu ekjon police officer no IO ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe, law tamo tong, aino tamo tong. Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok, butharwi khibnai, notiri put, omuk put hinkhai, obo ki Bharatni kunu aino to tong je ake jesatwi hinwi tongmanani? Omo to hinwi maya bwle. Jodi reject wng tongkha hwnkhe, abo wngkha police ni aini durbolota. Keno hobe durbolota? Police ni ei ainer durbolota, je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok tongmani abo rijakliya na. Borokhe mone khlaikha raja kuljakha, sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, abo porjonto se borok sothik bhabe borok abono je report rimanya, je report no twlangwi IO jokhon report no twlangwi jokhon asami greptar wngkha, asami roman loge loge no bini previous je FIR joto tongmani abo twlangwi hakim ni aro process ma khaio. Bo to judge court o thanai. A hakim bono nugwi saima nangnai, yes, mo IO jebabe swikha, bono ang police remand ontoto 5 din sanma jaga 2 din le ma rwnai. Durbol. Chini ang tini bo kaisa tongma nukha FIR. FIR specific bo dino, bo time o, bo jaga bo kok sai tongkha. Bahai khe kok sakha, bini language emon slang mane emon khai khai kha. Abono jodi no borok mone khlaikha, halkha khe, police to aboni jawab manai, prosason aboni jawab manai. Prosason omono je police officer jara inquiry khainai, oboni birudde, bini birudde action nana dorkar. Omo twi jodi hwnkhe to tola patro yogwi thanai. Tola patro yogwi thanai, bo tei kok sanai. Wanjwi rok khai chini Tiprasano kulmano khe hero hwno, bono hero. Ei, rajano, rajani bumano, rajano jesa tei bukubo hinwi mankha hero. Kintu adu tei chwng khe bono hero hinwi hinai ba nini upor bai attack khainai. Aboni bagwi ang rajya sorkar ni thani omono ang appeal khainai. Nwng jotogula thanani FIR khlaijakha, ek jaga tubudi, senior government ni APP, PP tongo, bono ringdi, oro Advocate General tongo, High Court ni, bo to joto case naio, Advocate General no twi nai, obono kaham khe nainani wngthok, naiwi oboni upojukto bebosta khaijakna, obo kahini. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikotola Patro no romwi court o tisakha. Aphuru Radhapur ni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rina mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salongrokni abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da, bo bo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani, ano borok phone bai swkang swkang thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhe nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekta obhijog khlaimani Soikotola Patroni birudde, omo mwswk tarigo kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha oro with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable, oro judge to Ingraji, mane Bangla bai wngya bole. Chwng asa khlaio, khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk joto sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daras thwngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court o hari kha bole, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court o nwng appeal khai mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Puila ono chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi hwnkhe no mok khwi hwnwi siring siring tongkha hinglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarikho chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35 orthat 35 ta jagao chwng bondh to khlaikhano, bondh to nwng thangya, public rok thangya phano bondh to wngthung ya thung bondh. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuklai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bondh no kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Tabukni o bwskangni no bo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara o lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini o Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma, bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West, Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwi no Sipaijala district bai West, oro je chwng je uansukmani minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk bubai lead khai prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkha bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe, khai aboni pore Khowai phainai, Khowai district. Aboni pore nini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai wngkha tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe se uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santhani phaibainai. Chwng chini narwaino airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng lamsogwi tlangnai, abo aswk kwbang phaiya. Aboni pore hwnkhe chwng Madhab kami je Chomoni ni simi, Madhab Chomoni ni simi bike rally khlaiwi chini Khumulwng porjonto bono chwng lamsogwi tlangnai. Ang uansuk laikha. Sir, tabuk Greater Tipraland bagwi do Tipra Motha choba khai tongo no. Aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP, tabuk Tipra Mothani phaisingo kok silsai tongo, borok Greater Tipraland nailiya, yang Jonojati Morchani phaisingo kok silsai tongo Tipra Mothani phaisingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha, obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi high level monitoring committee jokhon khai rwo central government, Home Department ni wai ri wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro phai bwswk bar aswk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPC tongmani BK Rangkhol bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham ang se dui tin rok ma thangkha. 125th Amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojati ni wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister, bobo prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onno NGO rok bo thangkha. Tini kok orma ma sasinai. Nwng 5 bosor khai tam khai tongkha ba? Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru khai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke simi nai. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona to, prai 11 jona moto bongni, dui jona, acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto wngkha to protinidhi. Khe tini or kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng bo sandi, nwng bo misil khaidi, nwng bo Agartala o kotor kotor rally khaidi. Sudhumatro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhoma chai, nijini ha o bisi chirikhoma abo se jotono se kaham kok. Ang sanani ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudu 125th Amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanwi je choba khaimani pore, tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March, jedin oro swmai tango. Jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwngbai prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Rangkhol soho je achuklaimani. Tini chwngbai jebhabe achukkha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Sat jona tongle, sat jona MLA ontoto borok bai kuno din ada achuklaikha. Phaidi norok bai omo omo demand twi achuk gano. Wai ri wai no ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o tlangwi wai ri wai achuklai. Bubagra sudu bo simi ya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba bong leader Sukla Charan Noatia no tlang kha ble, Prem Kumar Reang songno tlang kha ble, Bubagra songno baksa. Kintu a jora tini jodi sai thang khe Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha. Na chini prakton upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha. Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba. Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. Danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khai hinwi. Obono rokha khaina daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu bektigoto akromon, bektigoto akrosh, bono hamya, bono sungya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajnoitik dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phai sogwi kha. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorja sohokare nwngbo samung tang thangdi. Ang khe tas tanglaidi, sasi sanlaidi. Hai doba, ai tei. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo khe yasi surwi tongmani. Election ni swkango to sono achuk rwi simi naigra di o post o chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rimani tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurok. Hambai. Tabuk lukurok to sanaino. Lukurok to lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodol no ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tango. April. Tini bwswk, je April no bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bwswk 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanan tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tongble tai tamgwi maya. Tamgwi maya. O jagao jotono saimano. Tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC ni je prosason, rajyo sorkarni sakao se bisi nirbhor wngma tongo. Chwng tini ADC hapang phaimani yagulo kwbangma chwng project joma rwkha, je project rang maya wngmani uswkang bubagra oroni Chief Minister, Chief Secretary no yaphari kwlang thangkha, plus Delhi sanwi pura file 2.5 bosoro chwng je manya wngmani bonchito khaimani twlang thangkha. Tabuk montri ba ADC member rok gari kwtal paikha ba nini nok khamani. Tabuk romdi abo ang bo 1979 o ego 89 MLA wngkha. 93 porjonto MLA. Tabuk MLA, MDC rok jodi bo loan hari panjuri tabuk area guri nangkha agini din ya. Joto party ni leader wng nai nai. BJP ni bo leader ni bektigoto gari kwrwi nwng sai nai gari. Congress ni jara tabuk oro tongnai rok, joto leader no gari nango, gari tongo. Public bai correspondent narwkna khe, jogajog narwkna hwnkhe, agini hai line gari kakawi le nukliya tabuk. India o bo abdui no. Nok huk to tangnai no, ang loan naharwi phano tangkha. Tini rang chawi nok tangnani le boroni rang phaikha? Tini chwngno yasi suru. Tipra Motha rang chai khe baikha, hai khe baikha. Tini borok yasi sur. Chwng 30 koti rang rohorkha kherang bar tangna bagwi. Nini doya baiya. Chwng jodi dabi khaiya kai, chwng jodi sanya kai, chwng aphuru 30 koti manani kok tongmaya. Tabuk prai 24 koti ni samung choli tongo, continue kam choli tongo. Tei baki instrument aro painani nini joto dhoroner nini X-ray machine theke chengwi nai, CT scan theke chengwi nai, joto paina bagwi aro. Tabuk nini protekta sub zonal wngliya wngliya hwnmani kisa kisa thang tongo, chwng dabi khaio. Prai 3000 poribar no, 3000 poribar ni upor wngmano rubber rok kairi toni rekani twi state government ni twlango through DM office ni pore chini ZDO, ZDO ni pore chwng sub ZDO no, orthat sub zonal office o, zonal, sub zonal twi chwng khlai tongo. Tabuk agi tongmani 33 ta sub zone, chwng phaima loge loge no bariwi 44 ta wngkha. Tabuk mo 2023 ni bisingo no tei 19 ta barinai. Oneke borok no nang office bari tamnai. Zonal agi tongmani matro bwswk pasta, tabuk wng thangkha chwng phai tei tinta barikha. Tabuk tei duita barinai. North bai south, are Dolai bai south no duita bak khainai. Aro bo. Tabuk Tripura ni saini joto mohokma o no Jila Porishod, ADC, mane non ADC alakha Jila Porishod, Ponchayat Somiti, Gram Ponchayat. Tei borok bo hinwi mankha mo, borok bo hinwi mankha mle, chwng aswk bari riya, kintu nai nai di Bishalgarh bo Nogor Ponchayat, Pourasabha, Rani Bazar, Jirania, joto bari o Delhi ni phan aswk phaio. Ang joto tabuk joto sub zonal barinai, zonal barinai, village committee ni songkha barinai, totoi phan ayungni phainai. Niti Ayog ni phang tung, PDF ni phang tung. Tei oro chwng wngli wngli hamani ADC elaka o jai khai tongmani. PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, Rajya Sarkar horo, kintu abo naikini khainai to Tipra Mothani monitoring committee rok. Joto nok mana man kun durniti to phai tabuk jora. Chwng bai no ma khaio borok. Agriculture ni joto office ni joto samung tongmani chwng bai no ma khaio. BDO chwng bai no somporko mana rwgo joto jaga. 23 ta block je tongmani ADC elaka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le. Tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP je birodhi rok je tongmani kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha, mo todonto khaijak kha, chwng to khula mela sao 100% chwng support khainai, jekunu todonto nwng khaidi, na CBI, na CID, na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalan bo tangkha. To ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani nok no ang teisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo ei rang chawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo pra tong bini police tongna bagwi bo ma khe bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi, kintu chini khe escort tongo. Ang jokhon para thanai escort borok thwngnai, ang bai to thwi manliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga wngdi. Oro saimanya, ang bono tini koinai, jara chwngno durniti khai hwnwi sanairok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekunu todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona todonto, o phona belai kheno rang puisa khaka, mo rang biyangni phaikha bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina thung. Chwng India o kwbangma leader no nugo, miya bo Sanjay Singh na jan sama sa AAP ni wngkha ni, Aam Aadmi Party ni wngkha no nukmani romjakma rok. Romdi, kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে ব্যবস্থা। আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why it is linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেয়? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই, as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটি কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত। He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing, we have nothing. Virat road construction হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করব না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে। If the money is not getting circulated here, এমন ভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I'm demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আরেকটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, মানে যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে। ভালো কথা, কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is? Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি এই সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো। সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্ব নেতা, ওয়ার্ল্ড লিডার। ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চান। Thank you so much. Now, সবচাইতে আরেকটা যে বিষয়, ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে, বিদ্যুৎ দপ্তরে তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, they cannot go by walk. আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলের, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service. This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে। That has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রিতে মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি। আমি কিন্তু I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one quarter. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে লিডার অফ অপোজিশনকে উইদিন 6 মান্থস, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে একটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকার কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, স্টিল লিভিং। এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেইখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব। আমার বক্তব্য হলো, I am sitting MLA, standing. দিন আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে। আপনারা দেখবেন এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এখানে থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে। খাদ্য দপ্তরের আহ্বানে আজকে এই সাংবাদিক বৈঠক। আমার ডান দিকে রয়েছেন খাদ্য দপ্তরের ডাইরেক্টর নির্মল অধিকারী মহোদয় এবং বাঁদিকে রয়েছেন অ্যাডিশনাল ডাইরেক্টর অনিমেষ দেববর্মা মহোদয়। আপনারা জানেন যে শারদ উৎসব আসন্ন এবং প্রতিবার শারদ উৎসব উপলক্ষে রাজ্য সরকারের খাদ্য দপ্তরের দ্বারা রেশন শপের মাধ্যমে সারা রাজ্যের ভোক্তাদেরকে বিভিন্ন সামগ্রী প্রদান করা হয়ে থাকে সাবসিডাইজড রেটে। এবারও দপ্তরের তরফ থেকে সেই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে এবং বিগত দিন থেকে একটু আলাদাভাবে আমরা এবারকার শারদ উৎসবের প্রাক্কালে রাজ্যের মানুষকে বিভিন্ন খাদ্য সামগ্রী বা জিনিসপত্র আমরা প্রদান করব। তার শুভ সূচনা হবে আগামীকাল রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে। এবারই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে আমরা সরিষার তেল সারা রাজ্যের 9,70,000 ভোক্তাদের, মানে ration card holder, তাদেরকে আমরা প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। এটা আমাদের নির্বাচনী ম্যানিফেস্টোতে ছিল যে আমরা বছরে চারবার সাবসিডাইজড রেটে রাজ্যের ভোক্তাদেরকে সরিষার তেল প্রদান করব রেশন শপের মাধ্যমে, এবং তার শুভ সূচনা বা শুরুয়াত আমরা আগামীকাল করব রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2-তে, এবং পরবর্তী সময়ে সারা রাজ্যে 2056টা যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, এই 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে পুজোর মরশুমে তাদেরকে এই সামগ্রীগুলো প্রদান করা হবে। যে জিনিসগুলো প্রদান করা হবে ত্রিপুরা রাজ্যে, যেটা আমি বলেছি যে কোনো সরকার বিগত দিনে সরিষার তেল রেশন শপের মাধ্যমে প্রদান করেনি, আমরা তার আগামী দিনে করছি, আগামীকাল করছি শুরুয়াত, এবং পুজোর মুহূর্তে সারা রাজ্যের রেশন শপগুলোতে এই সরিষার তেল পাওয়া যাবে 1 লিটার করে কার্ড পিছু, মাস্টার্ড অয়েল। এবং এটা জানেন যে টেন্ডারের মাধ্যমে খাদ্য দপ্তর এই সরিষার তেলের সাপ্লায়ারদেরকে নিযুক্তি দিচ্ছে। 128 টাকা রেটে শুরুয়াতে L1 যে বিডার, তারা পেয়েছে, এবং আমরা এই L1 রেটে তিনজন সাপ্লায়ারকে, যাতে সারা রাজ্যে স্মুথলি সাপ্লাইটা করা যায়, তার জন্য আমরা সাপ্লাই অর্ডার প্রদান করেছি। ইঞ্জিন, ইমামি এবং আমাদের রাজ্যের লংতরাই, এই তিনটা ব্র্যান্ড এই পূজার মরশুমে আগামী দিনে সারা রাজ্যে 2056টা রেশন শপে সরষার তেল কার্ড পিছু 1 লিটার করে প্রদান করবে। এই 1 লিটার তেলের বাইরে যে জিনিসগুলো আমরা প্রদান করব, মসুর ডাল 1 কেজি, চিনি 1 কেজি, ময়দা 2 কেজি, সুজি 500 গ্রাম, আটা 500 গ্রাম, এই আইটেমগুলো একটা ক্যানভাস ব্যাগ নতুন করে আমরা খাদ্য দপ্তর থেকে পূজা উপলক্ষে সারা রাজ্যের প্রতিটা পরিবারকে প্রদান করছি এবং এক একটা ক্যানভাস ব্যাগের মূল্য প্রায় 68 টাকা। টেন্ডারের মাধ্যমে এটা করা হয়েছে। অর্থ খাদ্য দপ্তর প্রদান করছে নিজস্ব cash credit account থেকে। প্রায় 6.5 কোটি টাকা দিয়ে 9,70,000 ক্যানভাস ব্যাগ আমরা বাইরে থেকে আনার বন্দোবস্ত করেছি। ইতিমধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে 3,98,000 ব্যাগ পৌঁছে গেছে, বাকি 5,72,000 ব্যাগ রাস্তায় রয়েছে। আগামী 2-4 দিনের মধ্যে সেগুলো পৌঁছে যাবে। এই ব্যাগের মধ্যে কি কি থাকবে? 1 লিটার সরিষার তেল প্রথমবারের মতো ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে, 2 কেজি ময়দা, 1 কেজি চিনি, 500 সুজি, 1 কেজি ডাল, 500 আটা। এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করে আমরা সারা রাজ্যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে মানুষের মধ্যে প্রদান করব, যাতে দুর্গা উৎসবে তারা আনন্দে মেতে উঠতে পারে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকালকে সেটা উদ্বোধন করবেন। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের তার বাইরে কেন্দ্রীয় সরকারের গাইডলাইন রয়েছে যে সারা রাজ্যে model ration shop করতে হবে, অর্থাৎ যে রেশন শপগুলো আমাদের বর্তমানে ইন এক্সিস্টেন্স, সক্রিয়ভাবে রয়েছে, ওই রেশন শপগুলোকে সুসজ্জিত করে অত্যাধুনিক পদ্ধতি করে যাতে ভোক্তাদের কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে না হয়, তার জন্য তাদেরকে মডেল রেশন শপে পরিণত করতে হবে। প্রাথমিকভাবে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে 2056টা রেশন শপের মধ্যে আটটা জেলা থেকে আমরা 600 রেশন শপকে মডেল রেশন শপে পরিণত করব এবং এই আটটা জেলা থেকে 600 রেশন শপের নাম ইতিমধ্যে আমাদের কাছে পৌঁছে গেছে। আগামীকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাত ধরে আমরা এই মডেল রেশন শপের শুভ সূচনা করব এবং এতে করে খাদ্য দপ্তর থেকে 5000 টাকা করে প্রতিটি রেশন শপকে দেওয়া হবে। এটা আমরা নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে, যেটা আমরা বলেছি যে ক্যানভাস ব্যাগ আমরা দিচ্ছি 67 টাকা রেটে, নিজস্ব টাকা থেকে, আমরা ফিনান্স থেকে সেখানে কোনো অর্থ চাইনি। এই মডেল রেশন শপেও আমরা 5000 টাকা করে এই 600 রেশন শপকে প্রথম পর্যায়ে আমরা প্রদান করব, যাতে তারা এই টাকা দিয়ে বা নিজেদের থেকেও কিছু অর্থ যোগ করে রেশন শপকে model ration shop করতে পারে। এতে করে ডিপার্টমেন্টের ক্যাশ ক্রেডিট থেকে প্রায় আমাদের 30 লক্ষ টাকা খরচ হবে এই model ration shop বাবদ। 5000 টাকা করে 600 রেশন শপকে আমরা প্রদান করব। আগামীকাল এই মডেল রেশন শপেরও সেখানে ঘোষণা করা হবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তরের অধীন 635 জন লেবারার রয়েছেন, যারা লোডিং, আনলোডিং, দীর্ঘদিন ধরে এই কাজগুলো করে যাচ্ছেন। পরিশ্রমের কাজ, তারা পরিশ্রম করেন এবং তাদের পরিশ্রমের উপর ভর করেই আমরা পিডিএস যে সামগ্রীগুলো, সেগুলো বিভিন্ন রেশন শপের মাধ্যমে স্মুথলি আমরা পৌঁছে দিতে পারি। কোনো সরকারই বিগত দিনে পুজোর উপলক্ষে তাদেরকে কিছু অনুদানের চিন্তাভাবনা করেনি। এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তর তাদের দাবি মেনে, বা এখানে director, additional director সাহেব আছেন, প্রয়োজনীয়তাকে অনুধাবন করে আমরা 2000 টাকা করে তাদেরকে পুজো উপলক্ষে এক্স গ্রেশিয়া প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। তাদের দাবি ছিল 3000 টাকা, কিন্তু আমরা যখন বললাম যে 3000 হবে না, 2000 টাকা আমরা দেব, সেই ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমরা প্রদান করব, তারা আনন্দিত হয় এবং পরিষ্কার ভাষায় বলে যে এবারই প্রথম কোনো সরকার আমাদের দাবিকে মেনেছে, বিগত দিনে এটা করা হয়নি। এ উপলক্ষেও আমাদের প্রায় 12,70,000 টাকা ডিপার্টমেন্টের নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমাদের খরচ করা হবে। লেবারার যারা রয়েছেন 635 জন, তাদেরকে পুজো উপলক্ষে 2000 টাকা করে এক্স গ্রেশিয়া সেটা প্রদান করতে গিয়ে এই কর্মসূচিটাও চেকের মাধ্যমে সিম্বলিক মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে আনুষ্ঠানিক সূচনা করবেন, model ration shop ঘোষণা করবেন এবং সুসজ্জিত ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে, যেটা আমি বলেছি যে খাদ্য সামগ্রী, সরষার তেল প্রদান, প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে এই কর্মসূচিগুলো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনুষ্ঠানিকভাবে ঘোষণা করবেন এবং পরবর্তী পর্যায়ে পুজোর সময়, পুজোর প্রাক্কালে এবং পরবর্তী সময়ে এই সমস্ত জিনিসগুলো সারা রাজ্যের 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের 9,70,000 যে ভোক্তারা রয়েছেন তাদের কাছে সেগুলো পৌঁছে যাবে। তো এই ঘোষণাগুলো আজকে আমরা দিলাম আপনাদের কাছে। তার বাইরে বর্তমানে খাদ্য দপ্তরের খাদ্যের স্টক বা মজুদ যেটা রয়েছে তার কোনো ঘাটতি নেই। চাল আমাদের প্রতিদিন 1156 এমটি প্রয়োজন। প্রেজেন্ট স্টক আমাদের কাছে রয়েছে প্রায় 69,621 এমটি, 69,621 এমটি খাদ্য চাল আমাদের মজুত রয়েছে, যা দিয়ে আমরা আরও 96 ডেজ আমাদের যাবে কোনো ধরনের বাধা বিপত্তি ছাড়া, 96 দিন। গম আমাদের 49 দিনের মজুদ রয়েছে, চিনি আমাদের 57 দিনের মজুদ রয়েছে, মসুর ডাল আমাদের প্রায় 59 দিনের মজুদ রয়েছে, সল্ট, চিনি, লবণ আমাদের প্রায় 12 দিনের মজুদ রয়েছে এবং এটাই 12 দিন পরে আবার সাপ্লাই আসবে। তো কোথাও সাপ্লাইয়ে কোনো ধরনের ডিসরাপশন বা কোনো ব্যাঘাত নেই। আমাদের পেট্রোল 11 দিনের মজুদ রয়েছে, আমাদের ডিজেল 7 দিনের মজুদ রয়েছে এবং কেরোসিন অয়েল আমাদের 5 দিনের মজুদ রয়েছে। সুতরাং খাদ্য দপ্তরের অধীন যে স্টক আমরা মেনটেন করি, সেই স্টকগুলোকেও আপনাদের সামনে আমরা উপস্থাপন করলাম যে কোথাও কোনো ধরনের এসেনশিয়াল কমোডিটিস তার শর্টেজ বা যার জন্য পূজার মরশুমে মানুষকে হয়রানির মধ্যে পড়তে হবে, হয়রানির শিকার হতে হবে, সেই কোনো ধরনের আশঙ্কা বর্তমানে নেই। আপনাদের মাধ্যমে আমরা সেটাই আমরা জানাতে চাইছি। তো সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনাদের যদি কোনো প্রশ্ন থাকে, সেই জিনিসটা আপনারা করতে পারেন। তৎসঙ্গে এই বইটা আমরা Safeguarding Food Security and Consumer Rights, A Journey to Progress, Statement of Performance 2023-24। অর্থাৎ এটা একটা খাদ্য দপ্তরের মোটামুটি একটা ছোটোখাটো দলিল বলে আমরা বলতে পারি। এই বই থেকে আমরা খাদ্য দপ্তর সম্পর্কে যদি কোনো তথ্যের প্রয়োজন হয়, সেই তথ্য এই বই থেকে নেওয়া যেতে পারে। এই বইটাও রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনভেল করবেন, এগুলোকে উন্মোচন করবেন। পরবর্তী সময়ে এটা ইংরাজিতে রয়েছে, আমরা বাংলাতে এটাকে ট্রান্সলেট করে দেব। সারা রাজ্যের প্রতিটি রেশন শপে আমরা এই বইটাকে আমরা প্রেরণ করব ভোক্তাদের স্বার্থে। আপনাদের যদি কোনো সাংবাদিক বন্ধুরা প্রশ্ন থাকে, সেটা আপনারা করতে পারেন। ক্যানভাস ব্যাগটা তো বিনামূল্যে দেওয়া হবে। বিনামূল্যে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের প্রতিটার দাম প্রায় 67 টাকা, 68 টাকা। প্রায় 6.5 কোটি টাকা খরচ করে আমরা এই 6 কোটি, 6.66 ক্রোর, 6 কোটি 66 লাখ টাকা খরচ করে আমরা এই canvas bag cash credit থেকে আমরা দিচ্ছি। প্রতিটা পরিবারে যাবে। সারা রাজ্যের যতটা রেশন কার্ড রয়েছে, ততটা পরিবারে এই ক্যানভাস ব্যাগটা যাবে এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করেই আমরা এই খাদ্য সামগ্রীগুলো প্রদান করব, যার মধ্যে 1 লিটার সরিষার তেল ফার্স্ট টাইম ত্রিপুরা রাজ্যে দেওয়া হচ্ছে রেশনের মাধ্যমে, 1 কেজি মসুর ডাল, 1 কেজি চিনি, 2 কেজি ময়দা, 500 সুজি, 500 আটা। এই জিনিসগুলো আমরা এই ব্যাগের মধ্যে করেই সারা রাজ্যে আগামী কিছুদিনের মধ্যেই প্রদান করব। তার শুরুয়াত মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল করবেন। কি সবগুলোই কিনতে হবে, নাকি সবগুলো যদি না লাগে, in that case ওরা ক্যানভাস ব্যাগটা পাবে কিনা? না, ক্যানভাস ব্যাগ পাবে, কারণ এটা আপনারা জানেন যে আমাদের পজ মেশিন রয়েছে, ইপজ মেশিন, সেটা ইপজ মেশিনের আওতায় আনা হচ্ছে, যাতে কোনো ration shop dealer যাতে অন্যদিকে সেটাকে না দিতে পারে। তাই যেখানে যত সংখ্যায় যাবে, সেই অ্যাকাউন্ট আমাদের ইপজ মেশিনে থাকবে। আর সমস্ত জিনিস সাবসিডাইজড রেটে। আপনারা জানেন, তেল, যেমন তেল, সর্ষের তেল ফার্স্ট টাইম আমরা প্রদান করছি। মার্কেটে আপনি দেখুন, ইঞ্জিন তেল 155 টাকা লিটার, আমাদের আমরা রেট দিচ্ছি 128 টাকা করে রেট এসছে। প্লাস আমাদের দপ্তর, আমরা আলোচনা করছি আরও 15 টাকা সাবসিডি প্রদান করব। অর্থাৎ 128-এর সঙ্গে আপনি 15 মানে 113 টাকা, 113 টাকা সাবসিডাইজড রেটে আপনি তেল পাবেন রেশন শপ থেকে, যে তেলের দাম বাজারে 155 টাকা। তো গরিব অংশের মানুষ যারা, তাদের একটা বিশাল সুবিধা হবে আগামী দিনে এই এসেনশিয়াল কমোডিটিস বা নিত্য প্রয়োজনীয় যে সামগ্রী, সেগুলো ক্রয় করতে। ব্যাগটা কেন দেওয়া হচ্ছে? ব্যাগটা আপনারা আমাদের আইইসি অ্যাক্টিভিটিস আমাদের যেটা রয়েছে, কারণ এখানে প্রধানমন্ত্রীর ছবি থাকবে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে, খাদ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে এবং শারদীয় উৎসব উপলক্ষে আমরা এই জিনিসগুলো প্রদান করছি। এর মধ্যে সরষার তেল আমরা প্রদান করছি এবং এই ক্যানভাস ব্যাগটা অ্যাজ এ, আপনি বলতে পারেন, as a token of memory, as a token of love, as a token of respect, যেটাই হোক, আমরা ভোক্তাদের মধ্যে আমরা প্রদান করছি দুর্গা উৎসব উপলক্ষে। এবং তাতে পরিষ্কার লেখা আছে যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে, তার জন্য আমরা ক্যানভাস ব্যাগটা দিচ্ছি। এবং এটা আমরা খাদ্য দপ্তরের অর্থ দিয়ে আমরা দিচ্ছি, ফিনান্স থেকে আমরা অর্থ নিইনি। এটা biodegradable bag? Jute bag, jute. Sir, প্রথম কত ত্রিপুরা রাজ্যে? কোনো সময় মনে হচ্ছে না। না, কোনোবার হয়নি। আচ্ছা, তাহলে মানে গ্রাহকরা কত করে পাবে? 128 না 113 টাকা করে পাবে সরষের তেল? টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে 128 টাকা। তারপর আমরা আলোচনা আজকেও হয়েছে, আমরা আরো 15 টাকা সাবসিডি দেব। আমরা কি 113 লিখবো না 128? আপনারা 113 লিখতে পারেন। টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে এটা, যারা বিডার, 128 হচ্ছে L1। এই রেটে অ্যাকচুয়ালি 123 টাকা ফাইনাল হয়েছিল, কিন্তু তারপর transportation cost, dealer commission, সেগুলোকে মিলিয়ে 128 টাকা। এবার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা দপ্তর থেকে ওয়ান টাইম আমরা আরেকটা সাবসিডি দেব, one time, that is 15 rupees. তো 128 প্লাস 15, মানে তার সঙ্গে 15 যোগ হবে, that is 113 টাকা। এই 100 মাইনাস। মাইনাস 113 টাকা রেটে মানুষ সর্ষার তেল নিতে পারবে। মার্কেটে যে তেলের দাম 150 টাকা, 155 টাকা, সেটা 113 টাকা দরে গরিব অংশের মানুষ রেশন শপের মাধ্যমে তারা পেয়ে যাবেন। এটা আমাদের সংকল্পপত্র ছিল, নির্বাচনী সংকল্পপত্রে, এবং এর কাজ আমরা শুরু করেছি। আগামী দিনে আমরা আশা করব অর্থ দপ্তর সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবে সাবসিডি রূপে, কারণ যেটা অর্থ দপ্তর দেওয়ার কথা ছিল এটা আমরা দিচ্ছি। আমরা ফাইল পাঠানো হয়েছে অর্থ দপ্তরে, কিন্তু যেহেতু আমাদের প্রোগ্রামটাকে উদ্বোধন করতে হবে শর্টলি, দুর্গা উৎসব চলে এসছে, তাই আমরা ডিলে না করে নিজের থেকে ওয়ান টাইম আমরা দিয়ে দিচ্ছি খাদ্য দপ্তর থেকে। পরবর্তী সময় অর্থ দপ্তর যা সাবসিডি দেবে সেটা আমরা ওই 128-এর সঙ্গে মাইনাস করে দেব। Sir, this is continue. Mustard অয়েলটা তো কন্টিনিউ হবে এখন। না, as per our promises made in the Sankalpa Patra, that will be given four times in a year. In a year. That is during festival season. Durga উৎসব, নববর্ষ বা বিভিন্ন সময় প্রতি 3 বছর অন্তর অন্তর, 3 মাস অন্তর অন্তর আমরা সেটা প্রদান করব। পরবর্তী সময় আমরা দেখি how it গোজ, আমরা রেসপন্সটা দেখি, পরবর্তী সময় আমরা সিদ্ধান্ত রিভিউও করতে পারি। What is this price of 15 rupees additional subsidy for the department? Is it one time only this Durga Puja season or will it continue every? Now, we have sent a file to the finance department for sanction of subsidy, but as of now, we have not received any response. So we don't want to kill any time because the program needs to be inaugurated by the Honorable Chief Minister, and he has been kind enough to give his consent to remain present tomorrow, that is 10th of October. Therefore, keeping the urgency in mind, we have decided to give one-time subsidy for 15 rupees. One-time subsidy for 15 rupees to the, I mean, consumers. But considering the finance department does approve the, you know, file that you have moved on, so will the price of 113 per liter, will it be static? Will it be static? No, you never know. We are giving 15 rupees. If finance department gives 20 rupees, then again the price will be reduced to 108. That it will be a blessings in disguise. But in, sir, in another case, as you said, it was 128. 128. 120. That is the price has been fixed. That will be fixed as per tender. Okay? But now we have decided. No, sir, that I understood. I'm saying, so that 128 you can easily avail in the market. That will also benefit the people. If you can give them at 128 also, then also people are benefited by around 25, 26. You are true, you are true. But to make the scheme entirely successful, because you will get one, I mean, engine oil per liter by 150 to 55 rupees. That's the market rate. Emami brand, it's a very renowned brand outside the state. Emami, I don't know the rate, but I am reported or told that it is around or at par with Engine. But our Longtarai, which is our local brand here, they are selling per liter 122 or 23, considering the competition in the market. Therefore, to make it a successful one in a holistic manner, we have decided, let us not take a chance, take a risk. Let the consumer, I mean, have that win-win situation. And for the overall convenience of the consumers, we have decided to add another 15 rupees with subsidy, I mean, with 128. No, sir, I understood that. I'm saying since you get it at 128 rupees, including all costs, why can't you continue it throughout? Because in the national level, in the market, the rate of oil fluctuates. Okay. Always it is in fluctuating mode when it comes to oil, when it comes to sugar. So we did not want to take a chance. We want to make the scheme a successful one because it is the launching. Okay. So as I have told, After the feedback. Yes, let's see how it goes. And the response we get from all nooks and corners will decide our next course of action. Model ration শপটা কোন sir? Model ration শপের কনসেপ্টটা আমাদের government of India থেকে বলা হয়েছে যে model ration shop করতে হবে। আমাদের আলোচনা চলছিল, তো in one shot 2056 যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, সেগুলোকে করা সম্ভব নয়, অর্থেরও প্রয়োজন। এবং ফিনান্স ডিপার্টমেন্ট কতটুকু অর্থ দেবে, সেগুলো আমাদের আলোচনার বিষয় রয়েছে। তাই আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে to start with, initially আমরা 600 রেশন শপকে চিহ্নিত করব আটটা জেলা থেকে, যাদেরকে আমরা আমাদের দপ্তরের cash credit fund থেকে 5000 টাকা করে প্রদান করব, যাতে তারা সেই টাকা খরচ করে বিভিন্ন সামগ্রী যেগুলো প্রয়োজন সেগুলো ক্রয় করতে পারে এবং ভোক্তাদের জন্যে সুবিধাজনক সমস্ত সিস্টেম চালু করতে পারে। অলরেডি আপনারা জানেন, বর্তমানে ডিজিটাইজেশন হয়েছে রেশন শপের। বিগত দিনের মতো এখন আর রেশন শপ কাজ করে না। আরও মডেল কি করে করা যায়, সেদিকে আমাদের যেমন নজর রয়েছে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ারও সেখানে নজর রয়েছে। তাই তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা এই model ration shop করছি এবং তার উদ্বোধন আগামীকালকে একই প্রোগ্রামে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে হবে। স্যার, ছোট একটা বিষয় ছিল। স্যার, বাজারে চালের রেট প্রচন্ড বেশি, স্যার। এটা যদি কমানো যেত, স্যার, ভালো হতো, স্যার। বিভিন্ন ক্ষেত্রে বলছে, স্যার, চালের রেটটা অনেকটা বেশি, স্যার। প্রত্যেক মাসে মাসে, স্যার, দাম বাড়ছে। বল, ডাইরেক্টর সাহেব। আমরা তো মানে বাজারে বাজারে রেট অথবা আমাদের যে ভিজিলেন্স এটা আছে, তো আমরা দেখছি মানে আমাদের যে যোগানদার, মেইন যোগানদার হলো কল্যাণপুর ময়ূরছড়া। তো ময়ূরছড়াতে তারা কম দামে বিক্রি করতে পারতেছে না, অথবা সিস্টেমের বাইরে গিয়ে তারা বিক্রি করতো আগে, এখন ভাউচার ওইগুলি ছাড়া ওরা বিক্রি করতে পারে না। তো আমরা কনস্ট্যান্ট ভিজিলেন্সে আছি। আমি আশা রাখি মাঝখানে দামটা একটু কম ছিল, আবার বোধহয় একটু বেড়ে গেছে। আমরাও মাঝখানে অ্যাকচুয়ালি গণেশ পূজা এইগুলি নিয়ে আমরা একটু অন্যরকম মুডে ছিলাম। তো মার্কেটে আমার টিম যাইতেছে, গত 7 দিনে ধরেন তিন চারটা বাজার রেড হইছে, তারপর মহারাজগঞ্জ বাজারে, কিন্তু কাগজে পত্রে খুব সুবিধাজনক পরিস্থিতি দেখা যেতেছে না, একটু রেটটা বাড়তি দেখা যেতেছে, সোর্সে বেশি আছে। তো সোর্সে কম করার লিগা আমরা এই রোববারে আমরা আবার কল্যাণপুর, মানে ময়ূরছড়া, তেলিয়ামুড়া এসডিএম এর এখানে আমরা বসুম বিকালে, এরকম একটা প্রিলিমিনারি কথা হয়েছে। আমি আশা করি পূজার মরশুমে দামটা কমবে। চলো, আপনারা সবাই যাবেন কালকে প্রোগ্রামে। 12:30, 12:30। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম, চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honourable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকোটিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen it, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18-19, 19-20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা পূজার পরেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা। আমরাও আনন্দে, উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রীত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো। এখন তো নর্মাল যে কাজটা, ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the puja. এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা বা প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণেই উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করব। It is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থী দিইনি, কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, "মথা আর কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না।" I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছি? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from him. Thank you. Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni o hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru no kubun dopha rok hwnkhe aphuru no Tiprasa rok no movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rok no twi dul phaimani. Aro no related khaiwi je o sarokni kok no ang nokno sanani muchungo je, jephru chini communal hinwi jephru, tamani, chini kung bara kung kolok hinwi wnglai tongphuru hwnkhe no osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phai kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rwrak ya hai wngwi thangphuru hwnkhe no tabo haino hai bwkha warlaiwi tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa, mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jaga no kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, amo twi rok bo tongo case de, drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, bo hai khe report rwlaiwi chini bwrwi rok tabo Tipra Mothani, tamani, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hwnkhe no borok report bo rwo, hai khe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirokbo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnairok, jara guardian wngnairok, nini bwsa je Agartala o tamoni bagwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainairok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong, bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rok rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kono kaisa kubun dophani chwla rok bai de twma wng tongkha, aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tamni chwrai rok kintu ang jotono sai, ang bo khoroksa buma ang sai mano, tamni chwrai rok kintu chwng chwrai phuruni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu tamni chwrai rok hwnkhe borok tamani saksakno rwngjakma hai, saksakno sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoyo ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bisphorok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik de drugs, ar ekdik de omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jorao ang sanani muchungo. Ang agibo sakha, tabukbo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi paio. Aboni bagwi chwla rok to, tamo hwnai borok to kisa miri kugo no, chwla rok to miri kugo no, hai hwnphano borok wngkha hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya tongmani wngkha hwnkhe bwrwini hwnkhe tei kaisa hwnkhe no kokno kok dera korok wnglaikha hwnkhe bwrwini hwnkhe kokno kok, tabuk pregnant pha wngkha ba tei pha dera laikha nana tei hwnkhe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kosor cha kosor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok. Ri je chumani, chini phataro, phatarni, tabuk phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khai namani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o notoba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chumlaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwino bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani, Even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohogo khe ri si kwrwi kha. Obo hai khe kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok wngma, omo hai khe muchuk khlai rok rwna muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi, he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok bwle, borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwla no invite khaimani hai wngo je ani poshak porishod bai o chwla no ani bwsak no bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung he invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jaga o no chwla rok no chaya hai ya, bwrwi rok no chaya hai bo kwlai ya hai phano. Bwrwi rok no chwng borok hisabe nai naikha hwnkhe bwrwi rok no mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorok ni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborok no secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborok no chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo khe bwrwi rokni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phuru oro chini quarter bwskang twi chwla masa, chwla masa masa twi laijak. Chwla hwnkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi hwnkha khe no chini hani borok. Ri bo bai khe chumjak, hamale haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hakhe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manliya. Haino kobor waijakma hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai, twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Boni phala phili wngma bai baksa chwla rok borok no lub hawi borok no tekto rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha, future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani, chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha, a matter no twiwi ang bo o kokno no rwi se sanani muchungo je tabo puja phai tong. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai, kubun dopha hwnkha khe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkha khe bole no buini buma bupha buini rabar raja o ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tongmaya kwdwngma bekar mang se. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkha khe tamo hwnai pode por manwi painani bagwi ma guardian rokno ma pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok khe kubun dopha rok se. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlai business khai ma bwswk le achuk nai tong do sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosayi wngkha khe no kubun dopha se. Hinkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkhe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkhe ble no tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode por nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai nai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmaniya. Chwng bomo hai jagao soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi se chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang jotto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phano thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirokni thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samotai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba khe no jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachidi, kwmajakmani no uanadi, nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang naidi hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi naidi hwnjago. Kwbangma Mohila Commission no bo complain sokphai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe, kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok nainai mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwi phano, gift rwi phano, chini chwla bwsarok to gift rwani pathai se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai pujani gift, aswk khe tei thwigwlak kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsarok. Hwnkhe phatar hani kungkolokni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok hwnkhe o twma hwnai buini aro rang solok rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tongmung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borok no temptation khiklai yani aswk khe rwngya hai se. Kubun dopha no swrwngwi tabuk khe chini borok rok se sok sana cheng tong hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wngdi, bobisot, nini bobisot no nwng no swnaya khe sabo swnanai ba? Nwng sak sakni bobisot no nwng no swnadi. Ar kamung kandi, bebak no covered khaiwi, nini bwsak no dakini rogwi, bebak no bolwi, hakhe no nwng style khaina ba. Bukhuk bo buino necktie khai, bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kangkha khe borok bo kaisa ek dhoroner fashion naithok le. Oro bwsak bolaiwi, papa pipi khlaiwi, phala phili kawi, half pant kawi, town gwnang gurinani, abo to belai kheno society ni, mane, mwchangya chini dophani o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno bwsarokno nirokno koinani muchungo jara chwlarok bwrwirokno bahno jwngni nojorwi naidi. Ar ba bwrwi wngnairok bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi khakadi. Je jaga phano a mote hai tongmani ligi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani abo dophani bo haino khoti nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khai di, puja somoy o nirok haino ta ongkhar di. Nairwnai nang kha khe nwng guardian telang thang mwtai khulum rw di, khulum rwui tei waisa nogo telang thang di. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla baslang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jottoni thani koi o hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai. Abono kha kheno tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil society o thang hwnkhe, obo to kaisa mother tongue, kaisa dophani, kaisa bumani kok no rokha khainani hwnkhe chwng NGOs ni leader bo mana hainai, civil society ni borok rok mana hanai, chwng tabo chini hoda rokni kaisa, tamo sanai hoda okra hai, bo hai khlaiwi joto dophani twi thenai tongo. Hinkhe borokni majority borok rok tamo nahar bo hai rokno borok naharwi concrete kaisa solution tubunani hwnkhe no not only borok ba baisa tabo borok ba BJP ni no masa tak songma nukle tak jeta nwng samani bumung rok khe borok BJP ni. After all, borok agini simi si Devanagari no mwtai ni basa hwnwi bono se borok pressurize khlai tongma se borokno se committee khaijak mane aroni o kuno kichu chwng tongmani solution nukhorya ani mote. Devanagari mana tigi thangwi tongo. Devanagari no borok pressurize khainai, karon borok no demand khainai rok. Chini bisingo borok no demand khainai rok. Bose borok se committee o rojak mane to oboni to kaisa tongmani haino chwng result si tong hai se borok Devanagari no pressurize khainai. Hai phano dopha rok thani obono ang sanani muchungo chwng lorai ma khlainai kho chini kok ni bagwi bo haino naidi chwng tamo nai Bangladesh kaklaimani, East Pakistan rok bai kaklaimani, aphuru bo haino borokni thani kaisa bhasha no twi no, aphuru bo haino tamo hwnai borok lorai wnglai Bangladesh tabuk khakjagwi country juda wnglai pailai. Bhasha hwnmani kisisa ni kok ya, jeta chini kok sai tongmani, abono se kwmana nai tongkha, mane great loss tei mistake khlai lainai chini dopha rokni tabuk leaders tongnai rok. Aboni bagwi ang nirokno jotono sanani muchungo jara intellectual tongnai rok, jara civil society ni jara leaders tongnai rok, NGOs tongnai rok, nirok khorang tisadi. Chwng masak Tipra Motha hwnwi jate Tipra Motha o students hoite arambo khlaiwi chini bobisot tamo ba, chini bwsarok se. O bwsarokno tamo ba tamo education ni jora. Education no belai kheno hamper wngwi tongo tei mother tongue no twiwi je tabuk Kokborok hai university jora rok telang thangjak tongo. Aro se borokni hamper wngwi nai hwnkha khe borok bo haino confusion wngwi tongo. Aboni bagwi o chwrairokni bobisot no hwnkhe to nwng ang joto jara okra tongnairok, chwngno omono chabwi kwlangya hwnkhe o chwrairok tamo wng sinai ba? Aboni bagwi ang rewno sanani muchungo hani loge loge chini kok bo belai kheno nangmani important. Aboni bagwi jara tabuk, tamani Devanagari hi jara committee khajaknai rokno, borokno bo ang koinani muchungo kisa uansuk di, kuthuk khe uansuk di, uansuk nai di, nwng nini nogo thangkha khe nini bwsa bai bo bahai khe kok sa. Twi rw di hwnkhe twi rw di hinwi nwng tabuk sasinai. Mane nini kokni uchcharon se kwchwi kwthai ya wng phainai. Hwnkhe bomo hai kokno nwng ma tamo hai sanai. Nini buma, nwng tabuk abo script nana thangthani se nini aswk mother tongue nini omo phaimani. International o bahaino joto jaga nwng kaisa omono bai wng ble international script kaisa English script najak tongthani. Nirok borokni bwsa bahaino English se poro. Hwnkhe khe ta sabono buyang digi naharwi le nirok le bo jukti o le nirok le Devanagari no obo tabuk ni se hai ni se chini borok rok kwbangma percent khlaiwi kubun dopha phatar hani phainai rok se chini education belai kheno ungkulogo ongsolojak. Tei bahaino 50-60 bosor chwng ungkulogo ongsoloi thangano. Tabuk Devanagari script no jodi swrwngnani thangkha hwnkhe even, tamani kwbangma borok se chwng abono se kwtal khe se ma swrwnglaigranai bwle. Hwnkhe khe tabo rega tangnai porjonto se borok Roman script bai bumung swiwi borok rang tisai mankha. Aswk kwdwkma bisini pore se. Bo se tabo hahai Devanagari no bo abo script kwtal twiwi phainai. Plus chini tune se bisi miliya. Chwng tune se kisa kwthaiya. Hwnkhe bahai khe le nirok le bo jukti bai khe Devanagari, Nagari hinwi sai tongkha ba. Okay, buini aro bui na thung. Siri swba bo nao hinwi nirok jukti bai salai tong. Mwtai rokni basa rok hinwi salai tong. Phiya ba obono no bastob no nwng uansuk nai khe, practical no uansuk nai khe, chini kok ni tabo W hai. Chini tamani script bai tune je milinani, a gaping abo fill up wngo only chwng Roman script no nakha hwnkhe. Juda juda, tamani Devanagari phangkha, Bangla script phangkha, abo bai hwnkhe chini mother tongue ni kaisa tune tongmani abo kwmai thango, abo uchcharon khaimiya, abo exact tune phaimiya, kwmai se thangsinai, hwnkhe kwma rwnani bagwi to chwng jekono script no nanani abo kono proshno se kasaya hai se. Aboni bagwi ang nirok thani jotono thani koyo, abono chwng sisanani nango. Tabukno joto correction khainani jora, chwng hani loge loge kok bo haino chwng abono rokha khainani, preserve khainani, aboni bagwi bo movement khaithai. Jotono khunju kwkrwk tei mokol kwchwng wngnani jora. Ang jotoni thani koyo, chwng jotono movement ma khainai, amo khoroksa bai wngya, jotono civil society, jotono NGOs, jotono intellectual borok rok, jotono khorang yachak laiya hwnwi ang jotoni thani koyino ani kokno moso. Ganabhakti Porishod Kendriyo Committee ni torof theke chwng miya 8 October chini GMP Kendriyo Committee ni meeting wngkha. Meeting o chwng jeta lokho khaimani abo wngkha tabuk chini gota deso jemon borok bai borokni bisingo dhormo twiwi, borno twiwi bibhinno bhabe kecheng kara khaiwi je walai suklai khainani je prochesta, abo gota deso jemon choli tongo tabuk, temni chini Tripura rajyo bo chwng tabuk obo hai obosta nugwi tongo. Oro tabuk bishes khaiwi chini rajyo bibhinno somoyo tribal, non tribal ni bisingo oroi poroi kisa misa wnglaimani nukjago thik, kintu dhormiyo bhabe o jagao oroi poroi wnglaimani chwng kunu dino nukya. Bishes khe Tiprasarokni bisingo oro Khristan, tamnai Hindu thuruk twiwi hoito gota deso wngo, chini oro bo maje moddhe kunu kunu elaka rogo wngo. Kintu Khristan, Hindu hwnwi oroi poroi wnglaimani ba kecheng kara wnglaimani, walai suklai wnglaimani serokom nukjakya. Kintu belai kheno kha kamani kok wngkha tabuk BJP RSS tabuk Jonojati Suraksha Monchoni name chini Tripura rajyo bo bahai khaiwi Hindu Khristan bisingo oroi poroi khaiman, aboni bagwi borok prochesta grohon khai tongo. Chwng Tripura basino aboni twi sotorko sabdhan khe tongnani bagwi chwng bini birudde phan kwrak khe bachanani bagwi chini koimung bebakni thini tongnai. Chini oro chwng nukha Raj amol thekeno bibhinno dhormoni bororokno jaga kha bai lamsokjak kha. Oro thuruk dhormo no kedumiyani morjit khaiwi dhormo khainani khatung rwkha. Khristan dhormono o jaga tamhnai Mariamnagar girja khaiwi o jaga Khristan dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Bibinno Hindu ni bisingo bibinno dhormo jara tongnai borokno bibinno dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Obo tei kunu dino case kawas kwrwi. Kintu tabuk RSS, BJP, Adibasi Suraksha Monchoni name borok khorang tisai tongo je jara Hindu tongnairok borok jodi Khristan wngkha hwnkhlai borokno Khristan wngkha hwnkhe borokno jonojati ba Adibasi hisabe chinnito khai manglak, nai manglak, ebong aboni bagwi borok Adibasi hisabe, tribal hisabe ba jonojati hisabe je odhikar sangbidhanik bhabe bhog khaimani, chakri bakri bibhinno khetre je reservation bhog khaimani abo khai manglak, o sujog borokno rwjak glak. Chwng aboni tibro protibad khaio, obo kunu mote wngnani thik ya. Dhormo bai ekta jatini tamnai ST, SC, OBC wngnai abo dhormo ni upore bitti khai wngya, abo economical je index, social je index, aboni upore bitti khaiwi ekta jonogosti bo ST, SC, OBC wngo. Kajei dhormo poriborton khaio hwnwi o jaga boni ST, SC ni sujog theke bo bonchito wngnai, ei dhoroner dristibhongi bai chwng kunu mote ek ya. Kajei ei somporke chwng rajyo ni lukurokno, haste ni lukurokno sabdhan khainani bagwi sao je ei tomungni biruddhe jate phan kwrak khe bachathung. Chwng nukha je bishes khe oro BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo chini rajyo o ekebare tamhnai samung humung kwrwi borok machaya manwngya hanang pinang wngmani bisi chwng nukjakha. Tamhnai machaya oddahar onahar wngwi Khowaini, Khowaio bwsano bis charwi buma thwimani nukjakha. Ekei babe chwng Biloniani Rajnagar elakao tamnai Tiprajwk khoroksa bibinno lakai suimiyani bagwi o jaga kotok soi thwimani nukjakha. Obo hai khaiwi bibinno babe tabuk rang puisani biyal bobota bangma saka bangwi tongo, rega thik moto wngya, thik moto samung bo o jaga payment thik moto manya, bata thik moto manya, ebong bibinno dhoroner je samung agi forest department theke arombo khaiwi, agriculture department theke arombo khaiwi, fishery, horticulture, bibinno je department o je bibinno samung humung choli mani o samung rok tini kwrwi. Aboni bisingo se tabuk Gram Tripura o bishes khaiwi bes koyekta lama main road sara kami amchaini prai lama bai kwlaikha hinwi mano, gari gura thanai to dure kok, tamnai scooter, bicycle puito thanai moto obosta kwrwi. Ebong current ek mas thangkha hwnkhe bo dino current phaino obono kunu thik thikana kwrwi, bishes khe Longtrai tamnai Valley mohokuma, Gondasora mohokuma, Ambassa mohokuma ebong Kanchanpur, ei elaka rogo sobcheye besi maratmok tabuk. Current maser por mas current kwrwi, Longtrai Valley ni ekta elaka o der mas, dui mas romwi tabuk current kwrwi, ei rokom jwngjal chwng tabuk wngmani nukjak tongo. Tin number hwnkha khe ei somoyo chwng lokho khaimani chini rajyo sikla rokni chakri kwrwi, samung kwrwi, kunu dhoroner loan ton nawi bebsa banijyo khainani jaga kwrwini bagwi hajar hajar chini chwla bwrwi tei karbo khaiwi chini rajyoni baire tabuk samungni bagwi thanai nangwi tongkha. Eta khaiwi o jaga kom mujuri bai jemon samung ma tango, o jaga thangwi sak hamya wngkha hwnkhe chikitsa khainani kunu bebosta kwrwi, rang puisa kwrwi, ei rokom babe ei taklai bosorono aat jona samung tangna thanai baire borok thwinani banta wngkha, borokni kwthwi porjonto rajyo o phirogwi twi phainani nok nukhungo tubui bihik bwsa kwthwini mwkhang nainani porjonto o jaga subida kwrwi, ei rokom obosta belai kheno khakamani. Esara chwng jeta nukha je tabuk oro je e government phaimani pore, tamnai rubber, rubber ni kunu dam tabuk manya. Rubber agi tamnai je rubber khamkha hwnkhe, baikha hwnkhe borokni insurance ni bebosta tongmani, e sorkar phaimani pore insurance bondo. Age rubber phelanani bagwi machine paikha hwnkhe 50% subsidy manmani. Age rubber kainani bagwi bibinno rubber board theke bhortuki manmani, tabuk somosto no bondo. Rubber kwtal khe kaina se bondo. Khanikta tabuk thanai bosoro tyre company song gota desho 1000 koti taka rang rwma bai tabuk chini rajyo kisa kisa rubber kai tongo. Obo bo thik moto naikolwi kaijakya. Phole rubber kainani jaga ba rubber ni je sujuk kaiwi je rang puisa ajimani jaga abo din ke din tabuk khochorwi tongo. Chini dabi wngkha hwnkhe rubber kainani bebosta ma khainai, bhortuki rinani bebosta ma khainai, ebong jontro rok paikha hwnkhe lai bono bhortuki rinani bebosta ma khainai. Esara rubber no tabuk krishi phosol hisabe treat ma khainai. Tabuk wngkha orthokori phosol hisabe rubber no treat khaijago. Ete khai government jara rubber phalnai, seed phalnai, bong theke 5% tax nawi government ni tohobile rang wngkha thik, kintu jara rubber bwtwi phalnai, seed phalnai, borok ekebare khotini bukhugo kwlainani nangwi tongkha, kajei ei dhoroner obosta kuno mote wngnani thik ya. Esara jara kuwai kainai ba kuwai phalnai, borokni bo ekei obosta, kuwai age ekta somoyo 2000 taka, 2500 taka bosta phalmani, tabuk e kuwai bo haino 1200 1300 takani bisi to kuwai phalwi maya, kuwaini dam tini manya, abo bo onnotomo karon wngkha khe, bises khaiwi Assamo ni bisingtwi je kuwai supply wngo, Assam ni BJP ni sorkar o jaga bibinno bada bipotti khaimani phole tini i obo mane bazar dor maya wngwi tongkha. Chini kok hwnkhe Assam pengthung, jekono sorkar pengthung, o jaga sorkarni uddogeno ei je kuwaini je bazar, jeta khola bazaro phalbo jeta uchit puisa manwi mano, kintu BJP sorkarni bagwi tabuk ei je bada tongmani o badano nornani bagwi chini koimung tongnai. Esara chwng tabuk thik khaikha, ei je bibinno je somosyano twi, bishes khai chwng 15 November theke 15 December porjonto protek mohokuma o chwng meeting misil khainani bagwi, jomayet khainani bagwi chwng ahban khaikha. Bishes khai tamni bagwi hwnmale chini je Gonomukti Porishod ni 8 dopha dabi Songbidhan songsodhon khaiwi 125 tomo ADC ni je bill abo pass khai ADC no empowerment khainani bagwi, Kokborok bhasano ostom topisilo ontorbhukto khainani, Forest Conservation Act 2023, UCC ain batil khainani so 8 dopha dabi tei chini andolon tabuk choli tongo. Abono twi chwng bwskango teibo kotor andolon khainani bagwi chwng siddhanto grohon khaikha. Esara 27 December Jonoshikka, Oitihasik Jonoshikka Divos, obo chwng taklai bo haino, taklai chini Gonomukti Porishod songchamani 75 bosor wngkha, kajei Hirok Joyonti sal hisabe chwng o dinno palon khainai. Agartala chwng kotor kaisa panda khainai, program khainai, aboni karwi protek mohokuma o chwng o program khainani bagwi siddhanto nakha. Aboni pore chwng bishes khai 11 October Golaghati krishok rokno kogwi butharmani je Shohidan Divos, abo bo chwng Golaghati o to palon khainai no, gota rajyo no chwng o dinno palon khainani bagwi jara shohid wngnai rokno muitu khainani bagwi chwng o kormosuchi yago nakha. Esara chwng sangothonik babe sikka shibir gori tisanani bagwi bo siddhanto grohon khaikha. E wngkha thanai miyani je chini kendriyo committee meeting o bibinno bishoye alap alochona khaimani pore ei siddhanto chwng grohon khaikha. Miya o chini GMP ni kendriyo committee ni panda o je siddhanto wngmani jot chini General Secretary manganang Radhacharan Debbarma saka, chini GMP kendriyo committee tei kaisa lukurokni thani je kwcharmung obo je narwkmani obo wngkha Sara rajyoni borok sai mano, 1948 o GMP chini achai songothon achaioi bini je motadorsho, bini je lokho uddesho, joto rajyoni joto lukurokno thansa tong kwchang tongnani, hamkrai wngnani. O lokho baino chini samung choli tongo. Phiyaba chwng nukha, deso o BJP sorkar phaimani yagulono dormo twiwi naislemung parikha, Hindu hinka, Thuruksa hinka, Christian hinka, bibhinno dhormoni kok sawi akonoi vote ni rajniti khlaio. Sara deshni bagwi, sara deshni je chini je jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge sudu dhormo phaiching bo ya, jat pat phaiching bo, bo obono twiwi rajniti thwngwi tongo. 4 mas swkang chwng nukha, tabukbo choli tongo, chini uttor purbancholni Manipur rajyo, Meitei je Mugli, tai oroni je Kuki, ei dui jati gusti je nanglai tongmani, hajar hajar borok nok sokjak kha, nok tongthaio tongmanliya, bini samung khlai manliya. Tabukbo Delhi o tongo baksa, Mizoram o tongo baksa, Assam o tongo baksa, obai klai sitrugwi tongkha. Tabuk porjonto borok thwilai tongo, guli kokjalai tongo. O bising ugroponthi bo teisa bokhorok twiwi bokhorok bwchakha. Oi je rajniti, obo Delhi ni BJP sorkar, Delhi ni BJP dol, RSS bokni modot bai no wngwi tongo. Joto borokno sao tabuk. Kwbangma borok BJP ni MP, MLA se, jara Tiprasa hinnai ba Scheduled Tribe Kuki rok, borok porjonto BJP yakar kha. Obo sara desh ni bagwi chaya, chini uttor purbanchol ni bagwi bo chaya, chini rajyo bo bini satung, bini nobar, chini rajyo bo tubunani nai tongo. Chini General Secretary saka Jonojati Surokkha Moncho ni twiwi bo chini rajyo o tribal bising se Hindu Christian twiwi juda juda dhormo twiwi nanglainani kaisa prochar choli tongo. O jagao sara desh ni loge chini rajyo bo BJP tribal, non tribal obono twiwi bising twi thaksa khlainani bagwi, naislimung tongnani bagwi, borok jara Tripura rajyo o chwng age bo nukha IPFT, juda rajyo sannai rok, borok no support BJP khlai tongo. Tabuk bo rajyo o BJP jut sorkar choli tongo. Ei Tipraland ni dabi hinkhai buhuk bai borok sao maniya, kintu borok samungo borok Tipraland ni dabi no twiwi jara chiriknai borok no twiwi no sorkar khlai tongo. Je sorkar chini Tiprasani manthai, sokthai, samung, chakri, ADC ni hamkrai, ADC ni rang, regani samung, baganni samung, patta mannani odhikar, jotto tabuk kwrwi. Current, para rogo tabuk 2 mas, 3 mas romwi current phaiya, obo hai para kwbangma Dholai jela o, Longtrai Valley o, Gondasora o tongo. Ration card bondok rinai Dhalai jela o kwbangma tongo. Uttor jela o, North jela o kwbangma tongo, Kanchanpur rogo. Panisagar ni Damsora, Khedasora rogo. Obohai jaga o sikla sikli rok kwbangma tabuk Bamfront sorkar ni amole school wngmani, college wngmani, o jaga poriwi BA, MA, bibinno PhD, doctor, engineer kwbangma wngkha. Oborok tabuk bekar. Samung maya ni bagwi borok rajyoni phataro samung kom rang bai ma khlaio. Hwnkhe tabuk obohai jorao ADC no somoi moto rang riya. ADC ni village committee nirbachon khlaiya, 3 bosor katotwi wngkha. ADC ni elakani nungmani twi kwrwi lama kasuna nango. ADC ni lama hamya, oboni bagwi Tipra Motha kaisabo kok saya. Ulta, Tipra Mothani netarok no twiwi Delhi ni BJP ni kotor kotor netarok Delhi o thangwi boithok khlaio. Rajyo bo hor diporo boithok khlaio. Tamoni bagwi boithok obo Tiprasani bagwi ya. Obo boithok vote ni rajniti khlainani. Obo boithok BJP no sujuk khlai rinani. Obo boithok agami dino je agami bosoro Lok Sabha je chongmari, ei chongmari o taisa thanai 2023 o Bidhan Sabha nirbachono Tipra Motha jemon BJP no sujuk khlai rima hai, 24 o bo de sujuk khlai rinani o khela thwngmung, obo Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi, chakrini bagwi, lamani bagwi ya. Kajei Gonomukti Porishod Kendriyo Committee chwng oboni Tipra Motha wngthong, IPFT wngthong, BJP ni je wngthong, borokni je chokranto, ei chokranto chwng borokni thani chwng awai khlainai, borokno buji rinai. Chwng biswas khlaio, chini Tripura rajyoni borok obhiggota tongo, TUJS ni amol, INPT ni amol, tabuk IPFT ni, BJP ni jut sorkar, Tipra Mothani ADC ni prosason, jotto bebak nukha, nugwino obhiggota twiwi chini Tripura rajyoni bororok, Tiprasarok kha sinai, swrangnai, taisa haino hai o BJP IPFT jut sorkar Tipra Mothani bongni slogan bai, kobokmung bai pherjak yawi Gonomukti Porishodni je bini je adorsho, bini je lokho, o lokhoni je potaka, kwchak potaka, chini Tiprasarokni soi soi hamkraini bagwi, soi soi chakrini bagwi, soi soi samung mannani bagwi, soi soi pattani bagwi, soi soi ADC ni khomota rang mai teibo se phainani bagwi Gonomukti Porishodni je lama choba khlai tongmani, o chobao no Tripura rajyoni borok, tamo sikla, tamo sikli, tamo lekha pora porinai, buddhijibi rok tongo, jotto bebak miliwi taisa chini Gonomukti Porishodni potaka o phaimani, phaianw asa khlaio, obono chini kendriyo committee ni bini saklaimung. Soikotola Patorini mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani, phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo, omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono saimano, Soikotola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa o romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka, ekdom omo belai kheno selengma singsa ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe, omo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai bukhuk bai kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwino chwng sudu Poschim thana ya, Tripurani prai 10-15 ta thana o kintu bini birudde FIR khaijakha. Tabuk je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha, hwnkhe to state government abono IO, a thanani jekunu ekjon police officer no IO ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe, law o tamo tong, aino tamo tong? Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok butharwi khibnai, notiri put, omuk put hinkhe, Obo ki Bharatni kunu aino to tong je ake jesa twi hinwi tongmanani? Omo to hinwi maya bwle. Jodi reject wng tongkha hwnkhe abo wngkha police ni aini durbolota. কেন হবে দুর্বলতা? Police ni ei ainer durbolota je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok thumani abo rijakliya na. Borokhe mone khlaikha raja kuljakha, sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, abo porjonto se borok sothik bhabe borok abono je report ri manya, je report no twlangwi IO jokhon report no twlangwi jokhon asami greptar wngkha, asami roman loge loge no bini previous je FIR joto tongmani abo twlangwi hakim ni aro process ma khe. Bo to judge court o thai. A hakim bono nugwi saima nangnai, yes. Mo IO jebhabe swikha, bono ang police remand ontoto 5 din sanma jaga 2 din le ma rwnai. Durbol. Chini ang tini bo kaisa tongma nukha FIR. FIR specific bo dino, bo time o, bo jaga bo kok sai tongkha. Bahai khe kok sakha, bini language emon slang mane emon khai khai kha. Abono jodi no borok mone khlaikha, halkha khe, police to aboni jawab manai, prosason aboni jawab manai. Prosason omono je police officer jara inquiry khainai, oboni birudde, bini birudde action nana dorkar. Omo twi jodi hwnkhe to Talapatra yogwi thanai. Talapatra yogwi thanai, bo tei kok sanai. Wanjwi rok khai chini Tiprasano kulmano khe hero hwno, bono hero. Ei, rajano, rajani bumano, rajano jesa twi bukubo hinwi mankha hero. Kintu aduk tei chwng khe bono hero hinwi hinai ba nini upor bai attack khainai. Aboni bagwi ang rajya sorkar ni thani omono ang appeal khainai. Nwng jotogula thanani FIR khlaijakha, ek jaga tubudi, senior government ni APP, PP tongo, borokno ringdi, oro Advocate General tongo, High Court ni, bo to joto case naio, Advocate General no twi nai, obono kaham khe nainani wngthok, naiwi oboni upojukto bebosta khaijakna, obo kahini. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikot Talapatra no romwi court o tisakha. Aphuru Radhapur ni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rina mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salongrokni abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da, bo bo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani, ano borok phone bai swkang swkang thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhe nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekta obhijog khlaimani Soikot Talapatroni birudde, omo mwswk twi kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha oro with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable, oro judge to Ingraji, mane Bangla bai wngya bole. Chwng asa khlaio, khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk joto sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daras thwngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court o hari kha bole, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court o nwng appeal khai mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Puila ono chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi wngkhe no mok khwi hwnwi siring siring tongkha wngglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarikho chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35, orthat 35 ta jagao chwng bond to khlaikhano, bond to nwng thangya, public rok thangya phano bond to wngthung yathung bond. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuk lai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bond no kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Khe tabukni o bwskangni no bo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara o lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini o Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West, Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwi no Sipaijala district bai West, oro je chwng je uansukmani minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk bubai lead khai, prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkha bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe, aboni pore Khowai phainai, Khowai district, Aboni pore tini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai go tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe se uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santhani phaibainai. Chwng chini narwaino airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng lamsogwi tlangnai, abo se kwbang phaiya. Aboni pore hwnkhe chwng Madhav kami je Chomoni ni simi, Madhav Chomoni ni simi bike rally khlaiwi chini Khumulwng porjonto bono chwng lamsogwi tlangnai. Ang uansuk laikha. Sir, tabuk Greater Tipraland bagwi to Tipra Motha choba khai tongo no. Aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP. Tabuk Tipra Mothani phaisingo kok silchai tongo, borok Greater Tipraland nailiya. Yang Jonojati Morchani phaisingo kok silchai tongo Tipra Mothani phaisingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha. Obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi high level monitoring committee jokhon khai rwo central government, Home Department ni wai ni wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro phai bwswk bar aswk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPC tongmani BK Rangkhol bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham ang se dui tin rok ma thangkha. 125th amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojati ni wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister, bo prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onno NGO rok bo thangkha. Tini kok orma ma sasinai. Nwng 5 bosor o kai tam khai tongkha ba? Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru kai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke sengwi. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona ton, prai 11 jona moto bongni, dui jona acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto protinidhi. Khe tini o kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng bo sandi, nwng bo misil khaidi, nwng bo Agartala o kotor kotor rally khaidi. Sudhumatro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhoma chai, nijini hao bisi chirikhoma abo se jotono se kaham kok. Ang sanani ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudu 125th amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanwi je choba khaimani pore, tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March, jedin oro swmai tango. Jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwngbai prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Rangkhol soho je achuk laimani. Tini chwng bai jebhabe achuk kha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Satjona tongle, satjona MLA ontoto borok bai kuno din ada achuk lai kha. Phaidi norok bai omo omo demand twi achuk ano. Wai ri wai no ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o tlangwi wai ri wai achuk lai. Bubagra sudu bo simi ya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba bong leader Sukla Charan Noatia no tlang kha ble, Prem Kumar Reang songno tlang kha ble, Bubagra songbai baksa. Kintu a jora tini jodi sai thang khe Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha. Na chini prakton upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha. Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba. Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. Danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khai hinwi. Obono rokha khaina daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu bektigoto akromon, bektigoto akrosh, bono hamya, bono swngya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajnoitik dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phaisogwi. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorja sorkar ni bo samung tang thang di. Ang khe tas tang lai di, sa se sa lai di. Hai to ba, ai te. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo khe yasi surwi tongmani. Election ni swkango to sono achuk rwi simi naigra di o post o chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rimani tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurok ni. Hambai. Tabuk lukurok to sanai no. Lukurok to lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodol no ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tango. April. Tini bwswk je April o bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bwswk 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanan tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tongble tai tamgwi maya. Tamgwi maya. O jagao jotono saimano. Tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC ni je prosason, rajyo sorkarni sakao se bisi nirbhor wngma tongo. Chwng tini ADC hapang phaimani yagulo kwbangma chwng project joma rwkha, je project rang maya wngmani uswkang bubagra oroni Chief Minister, Chief Secretary no yapharwi kwlang thangkha, plus Delhi sanwi pura file 2.5 bosoro chwng je manya wngmani bonchito khaimani twlang thangkha. Tabuk montri ba ADC ni member rok gari kwtal paikha ba nini nok kamani. Tabuk romdi abo ang bo 1979 o, 89 MLA wngkha. 93 porjonto MLA. Tabuk MLA, MDC rok jodi bo loan naharwi phano jodi tabuk area guri nangkhe agini din ya. Joto party ni leader no nainai, BJP ni bo leader ni bektigoto gari kwrwi nwng sai naigradi. Congress ni jara tabuk oro tongnai rok joto leader no gari nango, gari tongo. Public bai correspondent narwkna khe jogajog narwkna hwnkhe agini hai line gari kakawi le nukliya tabuk India o bo abdui no. Nok huk to tangnai no, ang loan naharwi phano tangkha. Tini rang chawi nok tangnani le boroni rang phaikha. Tini chwngno yasi suru. Tipra Motha rang chai khe baikha, hai khe baikha. Tini borok yasi sur. Chwng 30 koti rang rohorkha kherangbar tangna bagwi. Nini doya baiya. Chwng jodi dabi khaiya kai, chwng jodi sanya kai, chwng aphuru 30 koti manani kok tongmaya. Tabuk prai 24 koti ni samung choli tongo, continue kam choli tongo. Tei baki instrument aro painani nini joto dhoroner nini X-ray machine theke chengwi nai, CT scan theke chengwi nai, joto paina bagwi aro. Tabuk nini protekta sub zonal wngliya wngliya hwnmani kisa kisa thang tongo, chwng dabi khaio. Prai 3000 poribar no, 3000 poribar ni upor wngmano rubber rok kai ri toni, rekani twi. State government ni twlango through DM office ni pore chini ZDO, ZDO ni pore chwng sub ZDO no, orthat sub zonal office o, zonal, sub zonal twi chwng khlai tongo. Tabuk agi tongmani 33 ta sub zone, chwng phaima loge loge no bariwi 44 ta wngkha. Tabuk mo 2023 ni bisingo no tei 19 ta barinai. Onek borok no nang office bari tongnai. Zonal agi tongmani matro bwswk pasta, tabuk wng thangkha chwng phai tei tinta barikha. Tabuk tei duita barinai. North bai south, are Dolai bai south no duita bhag khainai. Aro bo. Tabuk Tripura ni saini jotto mohokma o no Jila Porishod, ADC, mane non ADC elaka Jila Porishod, Ponchayat Somiti, Gram Ponchayat. Te borok bo hinwi mankha mo, borok bo hinwi mankha mle, chwng aswk bari riya, kintu nai nai di Bishalgarh bo Nogor Ponchayat, Purosabha, Rani Bazar, Jirania, joto bari o Delhi ni phan aswk phaio. Ang joto tabuk joto sub zonal barinai, zonal barinai, village committee ni songkha barinai, totoi phan ayoni phainai. Niti Ayog ni phan thung, PDF ni phan thung. Ke oro chwng wngya wngya mani ADC elaka o jai khai tongmani. PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, Rajya Sarkar horo, kintu abo naikini khainai to Tipra Mothani monitoring committee rok. Joto nok mana man kun durniti to phai tabuk jora. Chwng bai no ma khaio borok. Agriculture ni joto office ni joto samung tongmani chwng bai no ma khaio. BDO chwng bai no somporko mana rwgo joto jaga. 23 ta block je tongmani ADC elaka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le. Tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP je birodhi rok je tongmani kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha, mo todonto khaijakha, chwng to khula mela sao 100% chwng support khainai, jekunu todonto nwng khaidi, na CBI, na CID, na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalan bo tangkha. To ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani nok no ang teisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo ei rang chawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo oprat tong, bini police tongna bagwi bo ma khaio, bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi, kintu chini khai escort tongo. Ang jokhon para thanai, escort boro thungnai, ang bai to thwi manliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga amchai. Oro saimanya, ang bono mo tini koinai. Jara chwngno durniti khai hwnwi sanai rok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekunu todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona todonto, o phona belai kheno rang puisa khaka, mo rang biyangni phaikhe bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina thung. Chwng India o kwbangma leader rokno nugo, miya bo Sanjay Singh na jani sa masa AAP ni wngkha Aam Aadmi Party ni wngkha nukmani romjakma rok. Romdi, kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এইখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে দিতে হবে। সো এই যে ব্যবস্থা, আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why this linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেয়? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই, as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটি কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত। He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing, we have nothing. Virat road construction হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করব না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে? If the money is not getting circulated here, এমনভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I'm demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আরেকটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, মানে যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে। ভালো কথা, কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is? Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। তো এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি এই সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো, সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্বনেতা। World leader. ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চান। Thank you so much. Now, সবচাইতে আরেকটা যে বিষয় ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে, বিদ্যুৎ দপ্তরে তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, they cannot go by walk. আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলে, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service. This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে। That has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রিতে মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি। আমি কিন্তু I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one quarter. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে লিডার অফ অপোজিশনকে উইদিন 6 মান্থস, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে একটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকার কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, he still living. এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব। আমার বক্তব্য হলো, I am sitting MLA, standing. দিন আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে, আপনারা দেখবেন। এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এটা থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে। খাদ্য দপ্তরের আহ্বানে আজকে এই সাংবাদিক বৈঠক। আমার ডান দিকে রয়েছেন খাদ্য দপ্তরের ডাইরেক্টর নির্মল অধিকারী মহোদয় এবং বাঁদিকে রয়েছেন অ্যাডিশনাল ডাইরেক্টর অনিমেষ দেববর্মা মহোদয়। আপনারা জানেন যে শারদ উৎসব আসন্ন এবং প্রতিবার শারদ উৎসব উপলক্ষে রাজ্য সরকারের খাদ্য দপ্তরের দ্বারা রেশন শপের মাধ্যমে সারা রাজ্যের ভোক্তাদেরকে বিভিন্ন সামগ্রী প্রদান করা হয়ে থাকে সাবসিডাইজড রেটে। এবারও দপ্তরের তরফ থেকে সেই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে এবং বিগত দিন থেকে একটু আলাদাভাবে আমরা এবারকার শারদ উৎসবের প্রাক্কালে রাজ্যের মানুষকে বিভিন্ন খাদ্য সামগ্রী বা জিনিসপত্র আমরা প্রদান করব। তার শুভ সূচনা হবে আগামীকাল রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে। এবারই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে আমরা সরিষার তেল সারা রাজ্যের 9,70,000 ভোক্তাদের, মানে ration card holder, তাদেরকে আমরা প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। এটা আমাদের নির্বাচনী ম্যানিফেস্টোতে ছিল যে আমরা বছরে চারবার সাবসিডাইজড রেটে রাজ্যের ভোক্তাদেরকে সরিষার তেল প্রদান করব রেশন শপের মাধ্যমে, এবং তার শুভ সূচনা বা শুরুয়াত আমরা আগামীকাল করব রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2-তে, এবং পরবর্তী সময়ে সারা রাজ্যের 2056টা যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, এই 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে পুজোর মরশুমে তাদেরকে এই সামগ্রীগুলো প্রদান করা হবে। যে জিনিসগুলো প্রদান করা হবে ত্রিপুরা রাজ্যে, যেটা আমি বলেছি যে কোনো সরকার বিগত দিনে সরিষার তেল রেশন শপের মাধ্যমে প্রদান করেনি, আমরা তার আগামী দিনে করছি, আগামীকাল করছি শুরুয়াত, এবং পুজোর মুহূর্তে সারা রাজ্যের রেশন শপগুলোতে এই সরিষার তেল পাওয়া যাবে 1 লিটার করে কার্ড পিছু, মাস্টার্ড অয়েল। এবং এটা জানেন যে টেন্ডারের মাধ্যমে খাদ্য দপ্তর এই সরিষার তেলের সাপ্লায়ারদেরকে নিযুক্তি দিচ্ছে। 128 টাকা রেটে শুরুয়াতে L1 যে বিডার তারা পেয়েছে এবং আমরা এই L1 রেটে তিনজন সাপ্লায়ারকে যাতে সারা রাজ্যে স্মুথলি সাপ্লাইটা করা যায়, তার জন্য আমরা সাপ্লাই অর্ডার প্রদান করেছি। ইঞ্জিন, ইমামি এবং আমাদের রাজ্যের লংতরাই, এই তিনটা ব্র্যান্ড এই পূজার মরশুমে আগামী দিনে সারা রাজ্যে 2056টা রেশন শপে সরষার তেল কার্ড পিছু 1 লিটার করে প্রদান করবে। এই 1 লিটার তেলের বাইরে যে জিনিসগুলো আমরা প্রদান করব, মসুর ডাল 1 কেজি, চিনি 1 কেজি, ময়দা 2 কেজি, সুজি 500 গ্রাম, আটা 500 গ্রাম, এই আইটেমগুলো একটা ক্যানভাস ব্যাগ নতুন করে আমরা খাদ্য দপ্তর থেকে পূজা উপলক্ষে সারা রাজ্যের প্রতিটা পরিবারকে প্রদান করছি এবং এক একটা ক্যানভাস ব্যাগের মূল্য প্রায় 68 টাকা। টেন্ডারের মাধ্যমে এটা করা হয়েছে। অর্থ খাদ্য দপ্তর প্রদান করছে নিজস্ব cash credit account থেকে। প্রায় 6.5 কোটি টাকা দিয়ে 9,70,000 ক্যানভাস ব্যাগ আমরা বাইরে থেকে আনার বন্দোবস্ত করেছি। ইতিমধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে 3,98,000 ব্যাগ পৌঁছে গেছে, বাকি 5,72,000 ব্যাগ রাস্তায় রয়েছে। আগামী 2-4 দিনের মধ্যে সেগুলো পৌঁছে যাবে। এই ব্যাগের মধ্যে কি কি থাকবে? 1 লিটার সরিষার তেল প্রথমবারের মতো ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে, 2 কেজি ময়দা, 1 কেজি চিনি, 500 সুজি, 1 কেজি ডাল, 500 আটা, এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করে আমরা সারা রাজ্যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে মানুষের মধ্যে প্রদান করব, যাতে দুর্গা উৎসবে তারা আনন্দে মেতে উঠতে পারে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকালকে সেটা উদ্বোধন করবেন। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের তার বাইরে কেন্দ্রীয় সরকারের গাইডলাইন রয়েছে যে সারা রাজ্যে model ration shop করতে হবে, অর্থাৎ যে রেশন শপগুলো আমাদের বর্তমানে ইন এক্সিস্টেন্স, সক্রিয়ভাবে রয়েছে, ওই রেশন শপগুলোকে সুসজ্জিত করে, অত্যাধুনিক পদ্ধতি করে, যাতে ভোক্তাদের কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে না হয়, তার জন্য তাদেরকে মডেল রেশন শপে পরিণত করতে হবে। প্রাথমিকভাবে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে 2056টা রেশন শপের মধ্যে আটটা জেলা থেকে আমরা 600 রেশন শপকে মডেল রেশন শপে পরিণত করব এবং এই আটটা জেলা থেকে 600 রেশন শপের নাম ইতিমধ্যে আমাদের কাছে পৌঁছে গেছে। আগামীকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাত ধরে আমরা এই মডেল রেশন শপের শুভ সূচনা করব এবং এতে করে খাদ্য দপ্তর থেকে 5000 টাকা করে প্রতিটি রেশন শপকে দেওয়া হবে। এটা আমরা নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে, যেটা আমরা বলেছি যে ক্যানভাস ব্যাগ আমরা দিচ্ছি 67 টাকা রেটে, নিজস্ব টাকা থেকে, আমরা ফিনান্স থেকে সেখানে কোনো অর্থ চাইনি। এই মডেল রেশন শপেও আমরা 5000 টাকা করে এই 600 রেশন শপকে প্রথম পর্যায়ে আমরা প্রদান করব, যাতে তারা এই টাকা দিয়ে বা নিজেদের থেকেও কিছু অর্থ যোগ করে রেশন শপকে model ration shop করতে পারে। এতে করে ডিপার্টমেন্টের ক্যাশ ক্রেডিট থেকে প্রায় আমাদের 30 লক্ষ টাকা খরচ হবে এই model ration shop বাবদ। 5000 টাকা করে 600 রেশন শপকে আমরা প্রদান করব। আগামীকাল এই মডেল রেশন শপেরও সেখানে ঘোষণা করা হবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তরের অধীন 635 জন লেবারার রয়েছেন, যারা লোডিং, আনলোডিং দীর্ঘদিন ধরে এই কাজগুলো করে যাচ্ছেন। পরিশ্রমের কাজ, তারা পরিশ্রম করেন এবং তাদের পরিশ্রমের উপর ভর করেই আমরা পিডিএস যে সামগ্রীগুলো, সেগুলো বিভিন্ন রেশন শপের মাধ্যমে স্মুথলি আমরা পৌঁছে দিতে পারি। কোনো সরকারই বিগত দিনে পুজোর উপলক্ষে তাদেরকে কিছু অনুদানের চিন্তাভাবনা করেনি। এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তর তাদের দাবি মেনে, বা এখানে director, additional director সাহেব আছেন, প্রয়োজনীয়তাকে অনুধাবন করে আমরা 2000 টাকা করে তাদেরকে পুজো উপলক্ষে এক্স গ্রেশিয়া প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। তাদের দাবি ছিল 3000 টাকা, কিন্তু আমরা যখন বললাম যে 3000 হবে না, 2000 টাকা আমরা দেব, সেই ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমরা প্রদান করব, তারা আনন্দিত হয় এবং পরিষ্কার ভাষায় বলে যে এবারই প্রথম কোনো সরকার আমাদের দাবিকে মেনেছে, বিগত দিনে এটা করা হয়নি। এ উপলক্ষেও আমাদের প্রায় 12,70,000 টাকা ডিপার্টমেন্টের নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমাদের খরচ করা হবে। লেবারার যারা রয়েছেন 635 জন, তাদেরকে পুজো উপলক্ষে 2000 টাকা করে এক্স গ্রেশিয়া সেটা প্রদান করতে গিয়ে এই কর্মসূচিটাও চেকের মাধ্যমে সিম্বলিক মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে আনুষ্ঠানিক সূচনা করবেন, model ration shop ঘোষণা করবেন এবং সুসজ্জিত ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে, যেটা আমি বলেছি যে খাদ্য সামগ্রী, সরষার তেল প্রদান, প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে এই কর্মসূচিগুলো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনুষ্ঠানিকভাবে ঘোষণা করবেন এবং পরবর্তী পর্যায়ে পুজোর সময়, পুজোর প্রাক্কালে এবং পরবর্তী সময়ে এই সমস্ত জিনিসগুলো সারা রাজ্যের 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের 9,70,000 যে ভোক্তারা রয়েছেন তাদের কাছে সেগুলো পৌঁছে যাবে। তো এই ঘোষণাগুলো আজকে আমরা দিলাম আপনাদের কাছে। তার বাইরে বর্তমানে খাদ্য দপ্তরের খাদ্যের স্টক বা মজুদ যেটা রয়েছে তার কোনো ঘাটতি নেই। চাল আমাদের প্রতিদিন 1156 এমটি প্রয়োজন। প্রেজেন্ট স্টক আমাদের কাছে রয়েছে প্রায় 69,621 এমটি, 69,621 এমটি খাদ্য চাল আমাদের মজুত রয়েছে, যা দিয়ে আমরা আরও 96 ডেজ আমাদের যাবে কোনো ধরনের বাধা বিপত্তি ছাড়া, 96 দিন। গম আমাদের 49 দিনের মজুদ রয়েছে, চিনি আমাদের 57 দিনের মজুদ রয়েছে, মসুর ডাল আমাদের প্রায় 59 দিনের মজুদ রয়েছে, সল্ট, চিনি, লবণ আমাদের প্রায় 12 দিনের মজুদ রয়েছে এবং এটাই 12 দিন পরে আবার সাপ্লাই আসবে। তো কোথাও সাপ্লাইয়ে কোনো ধরনের ডিসরাপশন বা কোনো ব্যাঘাত নেই। আমাদের পেট্রোল 11 দিনের মজুদ রয়েছে, আমাদের ডিজেল 7 দিনের মজুদ রয়েছে এবং কেরোসিন অয়েল আমাদের 5 দিনের মজুদ রয়েছে। সুতরাং খাদ্য দপ্তরের অধীন যে স্টক আমরা মেনটেন করি, সেই স্টকগুলোকেও আপনাদের সামনে আমরা উপস্থাপন করলাম যে কোথাও কোনো ধরনের এসেনশিয়াল কমোডিটিস তার শর্টেজ বা যার জন্য পূজার মরশুমে মানুষকে হয়রানির মধ্যে পড়তে হবে, হয়রানির শিকার হতে হবে, সেই কোনো ধরনের আশঙ্কা বর্তমানে নেই। আপনাদের মাধ্যমে আমরা সেটাই আমরা জানাতে চাইছি। তো সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনাদের যদি কোনো প্রশ্ন থাকে, সেই জিনিসটা আপনারা করতে পারেন। তৎসঙ্গে এই বইটা আমরা Safeguarding Food Security and Consumer Rights, A Journey to Progress, Statement of Performance 2023-24, অর্থাৎ এটা একটা খাদ্য দপ্তরের মোটামুটি একটা ছোটোখাটো দলিল বলে আমরা বলতে পারি। এই বই থেকে আমরা খাদ্য দপ্তর সম্পর্কে যদি কোনো তথ্যের প্রয়োজন হয়, সেই তথ্য এই বই থেকে নেওয়া যেতে পারে। এই বইটাও রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনভেইল করবেন, এগুলোকে উন্মোচন করবেন। পরবর্তী সময়ে এটা ইংরাজিতে রয়েছে, আমরা বাংলাতে এটাকে ট্রান্সলেট করে দেব। সারা রাজ্যের প্রতিটি রেশন শপে আমরা এই বইটাকে আমরা প্রেরণ করব ভোক্তাদের স্বার্থে। আপনাদের যদি কোনো সাংবাদিক বন্ধুরা প্রশ্ন থাকে, সেটা আপনারা করতে পারেন। বিনামূল্যে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের প্রতিটার দাম প্রায় 67 টাকা, 68 টাকা। প্রায় 6.5 কোটি টাকা খরচ করে আমরা এই 6 কোটি, 6.66 ক্রোর, 6 কোটি 66 লাখ টাকা খরচ করে আমরা এই canvas bag cash credit থেকে আমরা দিচ্ছি। প্রতিটা পরিবারে যাবে। সারা রাজ্যের যতটা রেশন কার্ড রয়েছে, ততটা পরিবারে এই ক্যানভাস ব্যাগটা যাবে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করেই আমরা এই খাদ্য সামগ্রীগুলো প্রদান করব, যার মধ্যে 1 লিটার সরিষার তেল ফার্স্ট টাইম ত্রিপুরা রাজ্যে দেওয়া হচ্ছে রেশনের মাধ্যমে, 1 কেজি মসুর ডাল, 1 কেজি চিনি, 2 কেজি ময়দা, 500 সুজি, 500 আটা। এই জিনিসগুলো আমরা এই ব্যাগের মধ্যে করেই সারা রাজ্যে আগামী কিছুদিনের মধ্যেই প্রদান করব। তার শুরুয়াত মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল করবেন। এগুলো কি সবগুলোই কিনতে হবে, নাকি সবগুলো যদি না লাগে, in that case ওরা ক্যানভাস ব্যাগটা পাবে কিনা? না, ক্যানভাস ব্যাগ পাবে, কারণ এটা আপনারা জানেন যে আমাদের পজ মেশিন রয়েছে, ইপজ মেশিন, সেটা ইপজ মেশিনের আওতায় আনা হচ্ছে, যাতে কোনো ration shop dealer যাতে অন্যদিকে সেটাকে না দিতে পারে। তাই যেখানে যত সংখ্যায় যাবে, সেই অ্যাকাউন্ট আমাদের ইপজ মেশিনে থাকবে। আর সমস্ত জিনিস সাবসিডাইজড রেটে। আপনারা জানেন, তেল, যেমন তেল, সরষের তেল ফার্স্ট টাইম আমরা প্রদান করছি। মার্কেটে আপনি দেখুন, ইঞ্জিন তেল 155 টাকা লিটার, আমাদের আমরা রেট দিচ্ছি 128 টাকা করে রেট এসছে। প্লাস আমাদের দপ্তর, আমরা আলোচনা করছি আরও 15 টাকা সাবসিডি প্রদান করব। অর্থাৎ 128-এর সঙ্গে আপনি 15, মানে 113 টাকা, 113 টাকা সাবসিডাইজড রেটে আপনি তেল পাবেন রেশন শপ থেকে, যে তেলের দাম বাজারে 155 টাকা। তো গরিব অংশের মানুষ যারা, তাদের একটা বিশাল সুবিধা হবে আগামী দিনে এই এসেনশিয়াল কমোডিটিস বা নিত্য প্রয়োজনীয় যে সামগ্রী, সেগুলো ক্রয় করতে। ব্যাগটা কেন দেওয়া হচ্ছে? ব্যাগটা আপনারা, আমাদের আইইসি অ্যাক্টিভিটিস আমাদের যেটা রয়েছে, কারণ এখানে প্রধানমন্ত্রীর ছবি থাকবে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে, খাদ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে এবং শারদীয় উৎসব উপলক্ষে আমরা এই জিনিসগুলো প্রদান করছি। এর মধ্যে সরষার তেল আমরা প্রদান করছি এবং এই ক্যানভাস ব্যাগটা অ্যাজ এ, আপনি বলতে পারেন, as a token of memory, as a token of love, as a token of respect, যেটাই হোক, আমরা ভোক্তাদের মধ্যে আমরা প্রদান করছি দুর্গা উৎসব উপলক্ষে। এবং তাতে পরিষ্কার লেখা আছে যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে, তার জন্য আমরা ক্যানভাস ব্যাগটা দিচ্ছি। এবং এটা আমরা খাদ্য দপ্তরের অর্থ দিয়ে আমরা দিচ্ছি, ফিনান্স থেকে আমরা অর্থ নিইনি। Jute bag, jute. না, কোনোবার হয়নি। আচ্ছা, তাহলে গ্রাহকরা কত করে পাবে? 128 না 113 টাকা করে পাবে? টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে 128 টাকা। তারপর আমরা আলোচনা আজকেও হয়েছে, আমরা আরো 15 টাকা সাবসিডি দেব। আমরা কি 113 লিখবো না 128? আপনারা 113 লিখতে পারেন। টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে এটা, যারা বিডার, 128 হচ্ছে L1। এই রেটে অ্যাকচুয়ালি 123 টাকা ফাইনাল হয়েছিল, কিন্তু তারপর transportation cost, dealer commission, সেগুলোকে মিলিয়ে 128 টাকা। এবার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা দপ্তর থেকে ওয়ান টাইম আমরা আরেকটা subsidy Dev, one time, that is 15 rupees. তো 128 প্লাস 15, মানে তার সঙ্গে 15 যোগ হবে, that is 113 টাকা। এই মাইনাস 113 টাকা রেটে মানুষ সরষার তেল নিতে পারবে। মার্কেটে যে তেলের দাম 150 টাকা, 155 টাকা, সেটা 113 টাকা দরে গরিব অংশের মানুষ রেশন শপের মাধ্যমে তারা পেয়ে যাবেন। এটা আমাদের সংকল্পপত্র ছিল, নির্বাচনী সংকল্পপত্রে, এবং এর কাজ আমরা শুরু করেছি। আগামী দিনে আমরা আশা করব অর্থ দপ্তর সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবে সাবসিডি রূপে, কারণ যেটা অর্থ দপ্তর দেওয়ার কথা ছিল, এটা আমরা দিচ্ছি। আমরা ফাইল পাঠানো হয়েছে অর্থ দপ্তরে। কিন্তু যেহেতু আমাদের প্রোগ্রামটাকে উদ্বোধন করতে হবে শর্টলি, দুর্গা উৎসব চলে এসছে, তাই আমরা ডিলে না করে নিজের থেকে ওয়ান টাইম আমরা দিয়ে দিচ্ছি খাদ্য দপ্তর থেকে। পরবর্তী সময় অর্থ দপ্তর যা সাবসিডি দেবে, সেটা আমরা ওই 128-এর সঙ্গে মাইনাস করে দেব। Sir, this is continue. Mustard অয়েলটা তো কন্টিনিউ হবে এখন। না, as per our promises made in the Sankalpa Patra, that will be given four times in a year. In a year. That is during festival season. Durga উৎসব, নববর্ষ বা বিভিন্ন সময় প্রতি 3 বছর অন্তর অন্তর, 3 মাস অন্তর অন্তর আমরা সেটা প্রদান করব। পরবর্তী সময় আমরা দেখি how it গোজ, আমরা রেসপন্সটা দেখি, পরবর্তী সময় আমরা সিদ্ধান্ত রিভিউও করতে পারি। What is this price of 15 rupees additional subsidy from the department? Is it one time only this Durga Puja season or will it continue every? Now, we have sent a file to the finance department for sanction of subsidy, but as of now, we have not received any response. So we don't want to kill any time because the program needs to be inaugurated by the Honorable Chief Minister, and he has been kind enough to give his consent to remain present tomorrow, that is 10th of October. Therefore, keeping the urgency in mind, we have decided to give one-time subsidy for 15 rupees. One-time subsidy for 15 rupees to the, I mean, consumers. But considering the finance department does approve the, you know, file that you have moved on, so will the price of 113 per liter, will it be static? Will it be static? No, you never know. We are giving 15 rupees. If finance department gives 20 rupees, then again the price will be reduced to 108. That it will be a blessings in disguise. But in, sir, in another case, as you said, it was 128. 128. 120. That is the price has been fixed. That will be fixed as per tender. Okay? But now we have decided. No, sir, that I understood. I'm saying, so that 128 you can easily avail in the market. That will also benefit the people. If you can give them at 128 also, then also people are benefited by around 25, 26. You are true, you are true. But to make the scheme entirely successful, because you will get one, I mean, engine oil per liter by 150 to 55 rupees. That's the market rate. Emami brand, it's a very renowned brand outside the state. Emami, I don't know the rate, but I am reported or told that it is around or at par with Engine. But our Longtarai, which is our local brand here, they are selling per liter 122 or 23, considering the competition in the market. Therefore, to make it a successful one in a holistic manner, we have decided, let us not take a chance, take a risk. Let the consumer, I mean, have that win-win situation. And for the overall convenience of the consumers, we have decided to add another 15 rupees with subsidy, I mean, with 128. No, sir, I understood that. I'm saying since you get it at 128 rupees, including all costs, why can't we continue it throughout? Because that Because in the national level, in the market, the rate of oil fluctuates. Okay. Always it is in fluctuating mode when it comes to oil, when it comes to sugar. So we did not want to take a chance. We want to make the scheme a successful one because it is the launching. Okay. So as I have told, After the feedback. Yes, let's see how it goes. And the response we get from all nooks and corners will decide our next course of action. Model ration model ration শপের কনসেপ্টটা আমাদের government of India থেকে বলা হয়েছে যে model ration shop করতে হবে। আমাদের আলোচনা চলছিল, তো in one shot 2056 যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, সেগুলোকে করা সম্ভব নয়, অর্থেরও প্রয়োজন। এবং ফিনান্স ডিপার্টমেন্ট কতটুকু অর্থ দেবে, সেগুলো আমাদের আলোচনার বিষয় রয়েছে। তাই আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে to start with, initially আমরা 600 রেশন শপকে চিহ্নিত করব আটটা জেলা থেকে, যাদেরকে আমরা আমাদের দপ্তরের cash credit fund থেকে 5000 টাকা করে প্রদান করব, যাতে তারা সেই টাকা খরচ করে বিভিন্ন সামগ্রী যেগুলো প্রয়োজন সেগুলো ক্রয় করতে পারে এবং ভোক্তাদের জন্যে সুবিধাজনক সমস্ত সিস্টেম চালু করতে পারে। অলরেডি আপনারা জানেন, বর্তমানে ডিজিটাইজেশন হয়েছে রেশন শপের। বিগত দিনের মতো এখন আর রেশন শপ কাজ করে না। আরও মডেল কি করে করা যায়, সেদিকে আমাদের যেমন নজর রয়েছে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ারও সেখানে নজর রয়েছে। তাই তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা এই model ration shop করছি এবং তার উদ্বোধন আগামীকালকে একই প্রোগ্রামে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে হবে। স্যার, ছোট একটা বিষয়, স্যার, বাজারে চালের রেট প্রচন্ড বেশি, স্যার, এটা যদি কমানো যেত, স্যার, ভালো হতো। স্যার, বিভিন্ন ক্ষেত্রে বলছে, স্যার, চালের রেটটা অনেকটা বেশি, স্যার, প্রত্যেক মাসে মাসে, স্যার, দাম বাড়ছে। বন ডাইরেক্টর স্যার। আমরা তো মানে বাজারে বাজারে রেট অথবা আমাদের যে ভিজিলেন্স এটা আছে, তো আমরা দেখছি মানে আমাদের যে যোগানদার, মেইন যোগানদার হলো কল্যাণপুর ময়ূরছড়া। তো ময়ূরছড়াতে তারা কম দামে বিক্রি করতে পারতেছে না, অথবা সিস্টেমের বাইরে গিয়ে তারা বিক্রি করতো আগে, এখন ভাউচার ওইগুলি ছাড়া ওরা বিক্রি করতে পারে না। তো আমরা কনস্ট্যান্ট ভিজিলেন্সে আছি। আমি আশা রাখি মাঝখানে দামটা একটু কম ছিল, আবার বোধহয় একটু বেড়ে গেছে। আমরাও মাঝখানে অ্যাকচুয়ালি গণেশ পূজা এইগুলি নিয়ে আমরা একটু অন্যরকম মুডে ছিলাম। তো মার্কেটে আমার টিম যাইতেছে, গত 7 দিনে ধরেন তিন চারটা বাজার রেড হইছে, তারপর মহারাজগঞ্জ বাজারে, কিন্তু কাগজে পত্রে খুব সুবিধাজনক পরিস্থিতি দেখা যেতেছে না, একটু রেটটা বাড়তি দেখা যেতেছে, সোর্সে বেশি আছে। তো সোর্সে কম করার লিগা আমরা এই রোববারে আমরা আবার কল্যাণপুর, মানে ময়ূরছড়া, তেলিয়ামুড়া এসডিএম এর এখানে আমরা বসুম বিকালে, এরকম একটা প্রিলিমিনারি কথা হয়েছে। আমি আশা করি পূজার মরশুমে দামটা কমবে। চলো, আপনারা সবাই যাবেন কালকে প্রোগ্রামে। 12:30, 12:30। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম, চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honourable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকর্টিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen it, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18, 19, 19, 20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা উজাড় করেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা, আমরাও আনন্দে উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রিত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো, এখন তো নর্মাল যে কাজটা ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the পূজা। এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা বা প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণেই উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করি। It is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থী দিই, কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, মথার কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না। I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছি? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from him. Thank you. Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni o hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru no kubun dopha rok hwnkhe aphuru no Tiprasa rokno movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rokno twi dul phaimani. Aro no related khaiwi je o sarokni kokno ang no sanani muchungo je, jephru chini communal hinwi jephru, tamani, chini kung bara kung kolok hinwi wnglai tongphuru hwnkhe no osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phai kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rorak ya hai wngwi thangphuru hwnkhe no tabo haino hai bwkha warlaiwi tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa, mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jaga no kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, amo twi rok bo tongo case de, drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, mo bahai khe report rwlaiwi chini bwrwi rok tabo Tipra Mothani, tamani, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hwnkhe no borok report bo rwo, hwnkhe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirok bo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnai rok, jara guardian wngnai rok, nini bwsa je Agartala o tamoni bagwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainai rok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong, bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rok rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kono kaisa kubun dophani chwla rok bai de twma wng tongkha, aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tangni chwrai rok kintu ang jotono sai, ang bo khoroksa buma ang sai mano, tangni chwrai rok kintu chwng chwrai phuruni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu tangni chwrai rok hwnkhe borok tamani saksakno rwngjakma hai, saksakno sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoi o ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bisphorok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik de drugs, ar ekdik de omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jorao ang sanani muchungo. Ang agi bo sakha, tabuk bo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi paio. Aboni bagwi chwla rok to, tamo hwnai borok to kisa miri kugono, chwla rok to miri kugono hai hwnphano borok wngkha hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya tongmani hwnkhe Bwrwini hwnkhe tei kaisa hwnkhe nwng kokno kok dera koro wnglaikha hwnkhe bwrwini hwnkhe kokno kok tabuk pregnant pha wngkha ba teiba dera laikha nana tei hwnkhe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kosor cha kosor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok. Ri je chumani, chini phataro, phatarni tabuk phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khai namani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o notoba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chumlaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwino bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani. Even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohogo khe ri si kwrwi kha. Obo hai kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok ba omo hai khe muchuk khlai rok rwna muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok le borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwla no invite khaimani hai wngo je ani poshak porishod bai o chwla no ani bwsak no bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung he invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jaga o no chwla rok no chaya hai ya, bwrwi rok no chaya hai bo kwlai ya hai phano. Bwrwi rok no chwng borok hisabe nai naikha hwnkhe bwrwi rok no mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorok ni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborokno secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborokno chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo khe bwrwi rokni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phuru oro chini quarter bwskang twi chwla masa masa twi laijak. Chwla hwnkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi hwnkha khe no chini hani borok. Ri bo bai khe chumjak, hamale haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hai khe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manliya. Haino kobor waijama hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai, twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Boni phala phili wngma bai baksa chwla rok borok no lub hawi borok no tekto rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha, future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani, chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha, a matter no twiwi ang bo o kokno no rwi se sanani muchungo je tabo puja phai tongo. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai, kubun dopha hwnkhe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkhe bole no buini buma bupha buini rabar raja o ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tongmaya kwdwngma bekar mansi. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkhe khe tamo hwnai pode por manwi painani bagwi ma guardian rokno ma pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok hwnkhe kubun dopha rok si. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlai business khai ma bwswk le achuk nai tong do sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosayi wngkha khe no kubun dopha si. Hinkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkhe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkhe ble no tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode por nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai nai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmaniya. Chwng bomo hai jagao soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi si chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang jotto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phano thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirok thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samo tai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba khe no jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachidi. Kwmajakmani no uanadi, nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang naidi hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi naidi hwnjago. Kwbangma Mohila Commission no bo complain sokbai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe, kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok nainai mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwui phano, gift rok rwui phano, chini chwla bwsa rok to gift rok rwani pathaya se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai no, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai puja ni gift, aswk khe tei thikla kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsa rok. Hwnkhe phatar hani kungkolokni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok hwnkhe no, twma hwnai buini aro rang solok rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tongmung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borok no temptation khiklai ni aswk khe rwngya hai se. Kubun dopha no swrwngwi tabuk khe chini borok rok se sok sana cheng tong hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wngdi, bobisot, nini bobisot no nwng no swnaya khe sabo khaiwi nini bwsak no dakni rogwi bebak no bolwi hakhe no nwng style khaina ba. Bukhuk bo buino necktie khai bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kaham khe borok bo kaisa ekdom fashion naithok bwle. Oro bwsak bolaiwi papa phipi khlaiwi phala phili kawi, half pant kawi town gwnang gurinani abo to belai kheno society ni mane mwchangya chini dophani o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno bwsarokno nirokno koinani muchungo jara chwla rok bwrwi rokno bahno jwngni nojorwi naidi. Ar ba bwrwi wngnai rok bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi kha kadi. Je jaga phano a mote hai tongmani ligi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani abo dophani bo haino khoti nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khai di, puja somoyo nirok haino ta ang kha rwdi. Nairwnai nang kha khe nwng guardian telang thang mwtai khulum rwdi, khulum rwui tei waisa nogo telang thang di. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla basrang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jotoni thani koio hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai. Abono kha khe no, tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil society o thang hang khe, obo to kaisa mother tongue, kaisa dophani, kaisa bumani kok no rokha khainani hang khe chwng NGOs ni leader bo mana hanai, civil society ni borok rok mana hanai, chwng tabo chini hoda rokni kaisa, tamo sanai hoda okra hai, bo hai khlaiwi joto dophani twi thenai tongo. Hinkhe borokni majority borok rok tamo nahar, bo hai rokno borok naharwi concrete kaisa solution tubunani hwnkhe no, not only borok ba baisa tabo borok ba BJP ni no masa tak songma nukle tak jeta nwng samani bumung rok khe borok BJP ni. After all, borok agini simi si Devanagari no mwtaini basa hwnwi bono se borok pressurize khlai tongma se, borokno se committee khaijak mane aroni o kuno kichu chwng tongmani solution nukhorya ani mote. Devanagari mana tigi thangwi tongo. Devanagari no borok pressurize khainai, karon borok no demand khainai rok. Chini bisingo borok no demand khainai rok. Bose borok no se committee o rojak mane to oboni to kaisa tongmani haino chwng result si tong hai se borok Devanagari no pressurize khainai. Hai phano dopha rok thani obono ang sanani muchungo, chwng lorai ma khlainai kho chini kokni bagwi bo haino naidi, chwng tamo nai Bangladesh kaklaimani, East Pakistan rok bai kaklaimani, aphuru bo haino borokni thani kaisa bhasano twi no, aphuru bo haino tamo hanai borok lorai wnglai Bangladesh tabuk khakjagwi country juda wnglai pailai. Bhasa hwnmani kisisani kok ya, jeta chini kok sai tongmani, abono se kwmana nai tongkha, mane great loss tei mistake khlai lainai chini dopharokni tabuk leaders tongnai rok. Aboni bagwi ang nirokno jotono sanani muchungo, jara intellectual tongnai rok, jara civil society ni jara leaders tongnai rok, NGOs tongnai rok, nirok khorang tisadi. Chwng masak Tipra Motha hwnwi jate Tipra Motha o students hoite arombo khlaiwi chini bobisot tamo ba, chini bwsarok se. O bwsarokno tamo ba, tamo education ni jora. Education o belai kheno hamper wngwi tongo tei mother tongue no twiwi je tabuk Kokborok hai university jora rok telang thangjak tongo. Aro se borokni hamper wngwi nai hwnkha khe borok bo haino confusion wngwi tongo. Aboni bagwi o chwrairokni bobisotno hwnkha khe to nwng ang joto jara okra tongnairok, chwngno omono chabwi kwlangya hwnkha khe o chwrairok tamo wng sinai ba? Aboni bagwi ang rewno sanani muchungo hani loge loge chini kok bo belai kheno nangmani important. Aboni bagwi jara tabuk, tamani Devanagari hi jara committee khajaknairokno, borokno bo ang koinani muchungo kisa uansuk di, kuthuk khe uansuk di, uansuk nai di, nwng nini nogo thangkha khe nini bwsa bai bo bahai khe kok sa. Twi rwdi hwnkhe twi rwdi hinwi nwng tabuk sasinai. Mane nini kokni uchcharon se kwchwi kwthai wng phainai. Hwnkhe bomo hai kokno nwng ma tamo hai sanai. Nini buma, nwng tabuk abo script nana thangthani se nini aswk mother tongue nini amo phaimani. International o bahaino joto jaga nwng kaisa omono bai wng ble international script kaisa English script najak tongthani. Nirok borokni bwsa bahaino English se poro. Hwnkhe khe ta sabono buyang digi naharwi le nirok le bo jukti o le nirok le Devanagari no obo tabuk ni se hai ni se chini borok rok kwbangma percent khlaiwi kubun dopha phatar hani phainai rok se chini education belai kheno ungkulogo ongsolojak. Tei bahaino 50-60 bosor chwng ungkulogo ongsoloi thangano. Tabuk Devanagari script no jodi swrwngnani thangkha hwnkhe even, tamani kwbangma borok se chwng abono se kwtal khe se ma swrwnglaigranai bwle. Hwnkhe khe tabuk rega tangnai porjonto se borok Roman script bai bumung swiwi borok rang tisai mankha. Aswk kwdwkma bisini pore se. Bo se tabuk hahai Devanagari no bo abo script kwtal twiwi phainai. Plus chini tune se bisi miliya. Chwng tune se kisa kwthaiya. Hwnkhe bahai khe le nirok le bo jukti bai khe Devanagari nagari hinwi sai tongkha ba. Okay, buini aro bui na thung. Siri swba bo nao hinwi nirok jukti bai salai tong. Mwtai rokni basa rok hinwi salai tong. Phiya ba obono no bastob no nwng uansuk nai khe, practical no uansuk nai khe chini kok ni tabuk W hai. Chini tamani script bai tune je milinani, gaping abo fill up wngo only chwng Roman script no nakha hwnkhe. Juda juda tamani Devanagari pha wngkha, Bangla script pha wngkha, abo bai hwnkhe chini mother tongue ni kaisa tune tongmani abo kwmai thango, abo uchcharon khaimaya, abo exact tune phaimaya, kwmai se thang sinai, hwnkhe kwma rwnani bagwi to chwng jekhuno script no nanani abo kunu proshno se kasaya hai se. Aboni bagwi ang nirok thani jotono thani koyo, abono chwng sisanani nango. Tabukno joto correction khainani jora, chwng hani loge loge kok bo haino chwng abono rokha khainani, preserve khainani, aboni bagwi bo movement khaithai. Jotono khunju kwkrwk tei mokol kwchwng wngnani jora. Ang jotoni thani koyo, chwng jotono movement ma khainai, amo khoroksa bai wngya, jotono civil society, jotono NGOs, jotono intellectual borok rok, jotono khorang yachak laiya hwnwi ang jotoni thani koyino ani kokno moso. Ganabhakti Porishod Kendriyo Committee-ni torof theke chwng miya 8 October chini GMP Kendriyo Committee-ni meeting wngkha. Meeting-o chwng jeta lokho khaimani abo wngkha tabuk chini gota desho jemon borok bai borokni bisingo dhormo twiwi, borno twiwi bibhinno bhabe kecheng kara khaiwi je walai suklai khainani je prochesta, abo gota desho jemon choli tongo tabuk, temni chini Tripura rajyo bo chwng tabuk obo hai obosta nugwi tongo. Oro tabuk bishes khaiwi chini rajyo bibhinno somoyo tribal, non-tribal ni bisingo oroi poroi kisa misa wnglaimani nukjago thik, kintu dhormiyo bhabe o jagao oroi poroi wnglaimani chwng kunu dino nukya. Bishes khe Tiprasarokni bisingo oro Khristan, tamnai Hindu thuruk twiwi hoito gota desho wngo, chini oro bo maje moddhe kunu kunu elaka rogo wngo. Kintu Khristan, Hindu hwnwi oroi poroi wnglaimani ba kecheng kara wnglaimani, walai suklai wnglaimani serokom nukjakya. Kintu belai kheno khakamani kok wngkha tabuk BJP RSS tabuk Jonojati Suraksha Monchoni name chini Tripura rajyo bo bahai khaiwi Hindu Khristan bisingo oroi poroi khaiman, aboni bagwi borok prochesta grohon khai tongo. Chwng Tripura basino aboni twi sotorko sabdan khe tongnani bagwi chwng bini birudde phan kwrak khe bachanani bagwi chini koimung bebakni thini tongnai. Chini oro chwng nukha Raj amol thekeno bibinno dhormoni bororokno jaga kha bai lamsokjak kha. Oro thuruk dhormo no Kedumiyani morjit khaiwi dhormo khainani khatung rwkha. Khristan dhormo no o jaga tamhnai Moriamnagar girja khaiwi o jaga Khristan dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Bibinno Hindu ni bisingo bibinno dhormo jara tongnai borokno bibinno dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Obo tei kunu dino kes kawas kwrwi. Kintu tabuk RSS, BJP, Adibasi Surakha Monchoni name borok khorang tisai tongo je jara Hindu tongnairok borok jodi Khristan wngkha hwnkhlai borokno Khristan wngkha hwnkhe borokno jonojati ba Adibasi hisabe chinnito khai manglak, nai manglak, ebong aboni bagwi borok Adibasi hisabe, tribal hisabe ba jonojati hisabe je odhikar sangbidhanik bhabe buk khaimani, chakri bakri bibhinno khetre je reservation buk khaimani, abo khai manglak, o sujok borokno rwjak glak. Chwng aboni tibro protibad khaio, obo kunu mote wngnani thik ya. Dhormo bai ekta jatini tamnai ST, SC, OBC wngnai, abo dhormo ni upore bitti khai wngya, abo economical je index, social je index, aboni upore bitti khaiwi ekta jonogosti bo ST, SC, OBC wngo. Kajei dhormo poriborton khaio hwnwi o jaga boni ST, SC ni sujok theke bo bonchito wngnai, ei dhoroner dristibhongi bai chwng kunu mote ek ya. Kajei ei somporke chwng rajyo ni lukurokno, haste ni lukurokno sabdan khainani bagwi sao je ei tomungni birudde jate phan kwrak khe bachathung. Chwng nukha je bishes khe oro BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo chini rajyo o ekebare tamhnai samung humung kwrwi borok machaya manwngya hanang pinang wngmani bisi chwng nukjakha. Tamhnai machaya oddahar onahar wngwi Khowai o bwsano bis charwi buma thwimani nukjakha. Ekoi bhabe chwng Biloniani Rajnagar elakao tamnai Tiprajwk khoroksa bibhinno lakai suimiyani bagwi o jaga kotok soi thwimani nukjakha. Obo hai khaiwi bibhinno bhabe tabuk rang puisani biyal bobota bangma saka bangwi tongo, rega thik moto wngya, thik moto samung bo o jaga payment thik moto manya, bata thik moto manya, ebong bibhinno dhoroner je samung agi forest department theke arombo khaiwi, agriculture department theke arombo khaiwi, fishery, horticulture, bibhinno je department o je bibhinno samung humung cholimani o samung rok tini kwrwi. Aboni bisingo se tabuk Gram Tripura o bishes khaiwi bes koyekta lama main road sara kami amchaini prai lama bai kwlai kha hinwi mano, gari gura thanai to dure kok, tamnai scooter, bicycle puito thanai moto obosta kwrwi. Ebong current ek mas thangkha hwnkhe bo dino current phaino oboni kunu thik thikana kwrwi, bishes khe Longtrai tamnai Valley mohokuma, Gondasora mohokuma, Ambassa mohokuma ebong Kanchanpur, ei elaka rogo sobcheye besi maratmok tabuk. Current maser por mas current kwrwi, Longtrai Valley ni ekta elaka o der mas, dui mas romwi tabuk current kwrwi, ei rokom jwngjal chwng tabuk wngmani nukjak tongo. Tin number hwnkha khe ei somoyo chwng lokho khaimani chini rajyo sikla rokni chakri kwrwi, samung kwrwi, kunu dhoroner loan ton nawi bebsa banijyo khainani jaga kwrwini bagwi hajar hajar chini chwla bwrwi tei karbo khaiwi chini rajyoni baire tabuk samungni bagwi thanani nangwi tongkha. Eta khaiwi o jaga kom mujuri bai jemon samung ma tango, o jaga thangwi sak hamya wngkha hwnkhe chikitsa khainani kunu bebosta kwrwi, rang puisa kwrwi, ei rokom babe ei taklai bosorono aat jona samung tangna thanai baire borok thwinani banta wngkha, borokni kwthwi porjonto rajyo o phirogwi twi phainani nok nukhungo tubui bihik bwsa kwthwini mwkhang nainani porjonto o jaga subida kwrwi, eirokom obostha belai kheno khakamani. Esara chwng jeta nukha je tabuk oro je e government phaimani pore, tamnai rubber, rubber ni kunu dam tabuk manya. Rubber agi tamnai je rubber khamkha hwnkhe, baikha hwnkhe borokni insurance ni bebosta tongmani, e sorkar phaimani pore insurance bondo. Agi rubber phelanani bagwi machine paikha hwnkhe 50% subsidy manmani. Agi rubber kainani bagwi bibinno rubber board theke bhortuki manmani, tabuk somosto no bondo. Rubber kwtal khe kaina se bondo. Khanikta tabuk thanai bosoro tyre company song gota desho 1000 koti taka rang rwma bai tabuk chini rajyo kisa kisa rubber kai tongo. Obo bo thik moto naikolwi kaijakya, phole rubber kainani jaga ba rubber ni je sujuk kaiwi je rang puisa ajimani jaga abo din ke din tabuk khochorwi tongo. Chini dabi wngkha hwnkhe rubber kainani bebosta ma khainai, bhortuki rinani bebosta ma khainai, ebong jontro rok paikha hwnkhe lai bono bhortuki rinani bebosta ma khainai. Esara rubber no tabuk krishi fosol hisabe treat ma khainai. Tabuk wngkha orthokori fosol hisabe rubber no treat khaijago. Ete khai government jara rubber phalnai, seed phalnai, bong theke 5% tax nawi government ni tohobile rang wngkha thik, kintu jara rubber bwtwi phalnai, seed phalnai, borok ekebare khotini bukhugo kwlainani nangwi tongkha, kajei ei dhoroner obostha kunu mote wngnani thik ya. Esara jara kuwai kainai ba kuwai phalnai, borokni bo ekei obostha, kuwai age ekta somoyo 2000 taka, 2500 taka bosta phalmani, tabuk e kuwai bo haino 1200 1300 takani bisi to kuwai phalwi maya, kuwaini dam tini manya, abo bo onnotomo karon wngkha khe, bises khaiwi Assamo ni bisingtwi je kuwai supply wngo, Assam ni BJP ni sorkar o jaga bibinno bada bipotti khaimani phole tini e obo mane bazar dor maya wngwi tongkha. Chini kok hwnkhe Assam pengthung, jekunu sorkar pengthung, o jaga sorkarni uddogeno ei je kuwaini je bazar, jeta khola bazaro phalbo, jeta uchit puisa manwi mano, kintu BJP sorkarni bagwi tabuk ei je bada tongmani, o badano nornani bagwi chini koimung tongnai. Esara chwng tabuk thik khaikha, ei je bibinno je somosyano twi, bises khai chwng 15 November theke 15 December porjonto protek mohokuma o chwng meeting misil khainani bagwi, jomayet khainani bagwi chwng ahban khaikha. Bises khai tamni bagwi hwnmale chini je Gonomukti Porishod ni 8 dopha dabi Songbidhan songsodhon khaiwi 125 tomo ADC ni je bill abo pass khai ADC no empowerment khainani bagwi, Kokborok bhasano ostom topisilo ontorbhukto khainani, Forest Conservation Act 2023, UCC ain batil khainani so 8 dopha dabi tei chini andolon tabuk choli tongo. Abono twi chwng bwskango teibo kotor andolon khainani bagwi chwng siddhanto grohon khaikha. Esara 27 December Jonoshikka, Oitihasik Jonoshikka Divos, obo chwng taklai bo haino, taklai chini Gonomukti Porishod songchamani 75 bosor wngkha, kajei Hirok Joyonti sal hisabe chwng o dinno palon khainai. Agartala chwng kotor kaisa panda khainai, program khainai, aboni karwi protek mohokuma o chwng o program khainani bagwi siddhanto nakha. Aboni pore chwng bises khai 11 October Golaghati krishok rokno kogwi butharmani je Shohidan Divos, abo bo chwng Golaghati o to palon khainai no, gota rajyo no chwng o dinno palon khainani bagwi jara shohid wngnai rokno muitu khainani bagwi chwng o kormosuchi yago nakha. Esara chwng sangotonik babe sikka shibir gori tisanani bagwi bo siddhanto grohon khaikha. E wngkha thanai miyani je chini kendriyo committee meeting o bibinno bishoye alap alochona khaimani pore ei siddhanto chwng grohon khaikha. Miyao chini GMP ni kendriyo committee ni pandao je siddhanto wngmani, jot chini General Secretary manganang Radhacharan Debbarma saka, chini GMP kendriyo committee tei kaisa lukurokni thani je kwcharmung, obo je narwkmani obo wngkha, sara rajyoni borok sai mano, 1948 o GMP chini achai songothon achaioi bini je motadorsho, bini je lokho uddesho, joto rajyoni joto lukurokno thansa tong kwchang tongnani, hamkrai wngnani. O lokho baino chini samung choli tongo. Phiyaba chwng nukha, deso o BJP sorkar phaimani yagulono dhormo twiwi naislemung parikha, Hindu hinka, Thuruksa hinka, Khristan hinka, bibhinno dhormoni kok sawi akonoi vote ni rajniti khlaio. Sara deshni bagwi, sara deshni je chini je jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge sudu dhormo phaiching bo ya, jat pat phaiching bo, bo obono twiwi rajniti thwngwi tongo. 4 mas swkang chwng nukha, tabukbo choli tongo, chini uttor purbancholni Manipur rajyo, Meitei je Mugli, tei oroni je Kuki, ei dui jati gusti je nanglai tongmani, hajar hajar borok nok sokjak kha, nok tongthaio tongmanliya, bini samung khlai manliya. Tabukbo Delhi o tongo baksa, Mizoram o tongo baksa, Assam o tongo baksa, obai klai sitrugwi tongkha. Tabuk porjonto borok thwilai tongo, guli kokjalai tongo. O bising ugroponthi bo teisa bokhorok twiwi bokhorok bwchakha. Oi je rajniti, obo Delhi ni BJP sorkar, Delhi ni BJP dol, RSS bokni modot bai no wngwi tongo. Joto borokno sao tabuk. Kwbangma borok BJP ni MP, MLA se, jara Tiprasa hinnai ba Scheduled Tribe Kuki rok, borok porjonto BJP yakar kha. Obo sara desh ni bagwi chaya, chini uttor purbanchol ni bagwi bo chaya, chini rajyo bo bini satung, bini nobar, chini rajyo bo tubunani nai tongo. Chini General Secretary saka Jonojati Surokkha Moncho ni twiwi bo chini rajyo bo tribal bising se Hindu Christian twiwi juda juda dhormo twiwi nanglainani kaisa prochar choli tongo. O jagao sara desh ni loge chini rajyo bo BJP tribal, non-tribal obono twiwi bisingtwi thaksa khlainani bagwi, naislimung tongnani bagwi, borok jara Tripura rajyo o chwng agebo nukha IPFT, juda rajyo sannairok, borok no support BJP khlai tongo. Tabuk bo rajyo o BJP jut sorkar choli tongo. Ei Tipraland ni dabi hinkhai buhuk bai borok sao maniya, kintu borok samungo borok Tipraland ni dabi no twiwi jara chiriknai borok no twiwi no sorkar khlai tongo. Je sorkar Chini Tiprasani manthai, sokthai, samung, chakri, ADC ni hamkrai, ADC ni rang, regani samung, baganni samung, patta mannani odhikar, jotto tabuk kwrwi. Current, para rogo tabuk 2 mas, 3 mas romwi current phaiya, obo hai para kwbangma Dholai jela o, Longtrai Valley o, Gondasora o tongo. Ration card bondok rinai Dholai jela o kwbangma tongo. Uttor jela o, North jela o kwbangma tongo, Kanchanpur rogo, Panisagar ni Damsora, Khedasora rogo. Obo hai jaga o sikla sikli rok kwbangma tabuk Bamfront sorkarni amole school wngmani, college wngmani, o jaga poriwi BA, BA, MA, bibinno PhD, doctor, engineer kwbangma wngkha. Oborok tabuk bekar. Samung maya ni bagwi borok rajyoni phataro samung kom rang bai ma khlaio. Hwnkhe tabuk obohai jorao ADC no somoi moto rang riya. ADC village committee nirbachon khlaiya 3 bosor katotwi wngkha. ADC ni elakani nungmani twi kwrwi lama kasuna nango. ADC ni lama hamya. Oboni bagwi Tipra Motha kaisa bo kok saya. Ulta Tipra Mothani netarok no twiwi Delhi ni BJP ni kotor kotor netarok Delhi o thangwi boithok khlaio. Rajyo bo hor diporo boithok khlaio. Tamoni bagwi boithok obo Tiprasani bagwi ya. Obo boithok vote ni rajniti khlainani. Obo boithok BJP no sujuk khlai rinani. Obo boithok agami dino je agami bosoro Lok Sabha je chongmari, ei chongmari o taisa thanai 2023 o Bidhan Sabha nirbachono Tipra Motha jemon BJP no sujuk khlai rima hai, 24 o bo de sujuk khlai rinani o khela thwngmung, obo Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi, chakrini bagwi, lamani bagwi ya. Kajei Gonomukti Porishod Kendriyo Committee chwng oboni Tipra Motha wngthong, IPFT wngthong, BJP ni je wngthong, borokni je chokranto, ei chokranto chwng borokni thani chwng awai khlainai, borokno buji rinai. Chwng biswas khlaio, chini Tripura rajyoni borok obhiggota tongo, TUJS ni amol, INPT ni amol, tabuk IPFT ni, BJP ni jut sorkar, Tipra Mothani ADC ni prosason, jotto bebak nukha, nugwino obhiggota twiwi chini Tripura rajyoni bororok, Tiprasarok kha sinai, swrangnai, taisa haino hai o BJP IPFT jut sorkar Tipra Mothani bongni slogan bai, kobokmung bai pherjakyawi Gonomukti Porishodni je bini je adorsho, bini je lokho, o lokhoni je potaka, kwchak potaka, chini Tiprasarokni soi soi hamkraini bagwi, soi soi chakrini bagwi, soi soi samung mannani bagwi, soi soi pattani bagwi, soi soi ADC ni khomota, rang, mai teibo se phainani bagwi Gonomukti Porishodni je lama choba khlai tongmani, o chobao no Tripura rajyoni borok tamo sikla, tamo sikli, tamo lekha pora porinai, buddhijibi rok tongo, jotto bebak miliwi taisa chini Gonomukti Porishodni potakao phaimani, phaianw asa khlaio, obono chini Kendriyo Committee ni bini saklaimung. Soikot Tola Patorini mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani, phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo, omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono saimano, Soikot Tola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa o romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka, ekdom omo belai kheno selengma singsa ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe, omo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai, bukhuk bai, kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwi no chwng sudu Poschim thana ya, Tripura ni prai 10-15 ta thana o kintu bini birudhe FIR khaijakha. Tabuk Je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha, hwnkhe to state government abono IO, a thanani jekunu ekjon police officer no IO ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe, law o tamo tong, aino tamo tong? Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok butharwi khibnai, notiri put, omuk put hinkhai, obo ki Bharatni kunu aino to tong je akhe jesa twi hinwi tongmanani? Omo to hinwi maya bwle. Jodi reject wng tongkha hwnkhe, abo wngkha police ni aini durbolota. Keno hobe durbolota? Police ni ei ainer durbolota je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok tongmani abo rijakliya na. Borokha mone khlaikha raja kuljakha sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, abo porjonto se borok sothik bhabe borok abono je report ri manya, je report no twlangwi IO jokhon report no twlangwi jokhon asami greptar wngkha, asami roman loge loge no bini previous je FIR joto tongmani abo twlangwi hakim ni aro process ma khe. Bo to judge court o thanai. A hakim bono nugwi saima nangnai, yes, mo IO jebabe swikha, bono ang police remand ontoto 5 din sanma jaga 2 din le ma rwnai. Durbol. Chini ang tini bo kaisa tongma nukha FIR. FIR specific bo dino, bo time o, bo jaga bo kok sai tongkha, bahai khe kok sakha, bini language emon slang mane emon khai khaikha. Abono jodi no borok mone khlaikha, halkha khe, police to aboni jawab manai, prosason aboni jawab manai. Prosason omono je police officer jara inquiry khainai, oboni biruddhe, bini biruddhe action nana dorkar. Omo twi jodi hwnkhe to tola patro yogwi thanai. Tola patro yogwi thanai, bo tei kok sanai. Wanjwi rok khai chini Tiprasano kulmano khe hero hwno, bono hero. Ei, rajano, rajani bumano, rajano jesa twi bukubo hinwi mankha hero. Kintu aduk tei chwng khe bono hero hinwi hinai ba nini upor bai attack khainai. Aboni bagwi ang rajya sorkar ni thani omono ang appeal khainai. Nwng jotogula thanani FIR khlaijakha, ek jaga tubudi, senior government ni APP, PP tongo, borokno ringdi. Oro o Advocate General tongo, High Court ni. Bo to joto case naio. Advocate General no twi nai, abono kaham khe nainani wngthok, naiwi oboni upojukto bebosta khaijakna. Obo kaham. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikot Talapatra no romwi court o tisakha. Aphuru Radhapur ni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rwna mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salongrokni. Abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da. Bobo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani. Ano borok phone bai swngkha, ang swngkha thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhe nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekjon obhijog khlaimani Soikot Talapatroni birudde, omo mwswk tarigo kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha norok with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable, oro judge to Ingraji, mane Bangla bai wngya bole. Chwng asa khlaio, khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk joto sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daros wngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court hari kha bole, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court nwng appeal khe mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Puila no chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi hwnkhe no mok khui hwnwi siring siring tongkha hinglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi, bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi, omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarigo chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35, orthat 35 ta jagao chwng bondh to khlaikha no, bondh to nwng thangya, public rok thangya phano bondh to wngthung ya thung bondh. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuk lai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bondh no kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Khe tabukni o bwskangni no bo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara o lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma, bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West, Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwino Sipaijala district bai West, Oro je chwng je uansukmani, minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk vote bai lead khai, prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkha bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe, khai aboni pore Khowai phainai, Khowai district. Aboni pore nini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai wngkha tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe chwng uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santhani phaibainai. Chwng chini narwaino airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng Choba khai tongo no, aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP, tabuk Tipra Mothani phaisingo kok silchai tongo, borok Greater Tipraland nailiya, yang Jonojati Morchani phaisingo kok silchai tongo Tipra Mothani phaisingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha. Obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi high level monitoring committee jokhon khai rwo central government, Home Department ni wai ri wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro o phai bwswk bar achuk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPT tongmani BK Rangkhol bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham, ang se dui tin rok ma thangkha. 125th amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojatini wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister, bobo prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onno NGO rok bo thangkha. Tini kok oro ma sasinai. Nwng 5 bosor khai tam khai tongkha. Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru khai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke chengwi. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona ton, prai 11 jona moto bongni, dui jona, acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto wngkha tongo protinidhi. Khe tini or kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng bo sandi, nwng bo misil khaidi, nwng bo Agartala o kotor kotor rally khaidi. Sudu matro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhoma chai, nijini ha o bisi chirikhoma abo se jotono se kaham kok. Ang sanani ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudu 125th amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanai je choba khaimani pore, tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March, jedin oro swmai tango. Jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwng bai prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho, oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Hrangkhawl soho je achuklaimani. Tini chwngbai jebhabe achukkha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Sat jona tongle, sat jona MLA ontoto borok bai kuno din ada achuklaikha. Phaidi norok bai omo omo demand twi achukgano. Wairi waino ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o tlangwi wairi wai achuklai. Bubagra sudu bo simi ya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba bong leader Sukla Charan Noatia no twlang kha ble, Prem Kumar Reang songno twlang kha ble, Bubagra songno baksa. Kintu a jora tini jodi sai thang khe Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha. Na chini prakton Upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha. Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba. Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. Danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khai hinwi. Obono rokha khaina daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu byaktigoto akromon, byaktigoto akrosh, bono hamya, bono swngya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajniti dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phai sogwi kha. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorja sohokari nwngbo samung tang thangdi. Ang khe tas tanglaidi, sasi salaidi. Hai doba, ai tei. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo khe yasi surwi tongmani. Election ni swkango to sono achuk rwi simi naigra di o post o chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rimani tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurok ni. Hambai. Tabuk lukurok to sanai no. Lukurok to lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodol no ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tongo. April. Tini bwswk je April o bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bwswk 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanan tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tabuk le tai tamgwi manya. Tamgwi manya. O jagao jotono saimano, tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC ni je prosason, rajyo sorkarni sakao se bisi nirbhor wngma tongo. Chwng tini ADC hapang phaimani yagulo kwbangma chwng project joma rwkha, je project rang maya wngmani bwswkang bubagra oroni Chief Minister, Chief Secretary no yapharwi kwlang thangkha, plus Delhi sanwi pura file 2.5 bosoro chwng je manya wngmani bonchito khaimani twlang thangkha. Tabuk montri ba ADC member rok gari kwtal paikha ba nini nok khamani. Tabuk romdi abo Ang bo 1979 o, 89 MLA wngkha. 93 porjonto MLA. Tabuk MLA, MDC rok jodi bo loan hari panjuri tabuk area guri nangkha agini din ya. Joto party ni leader nwng nainai. BJP ni bo leader ni bektigoto gari kwrwi nwng sainai gari. Congress ni jara tabuk oro tongnai rok. Joto leader no gari nango, gari tongo. Public bai correspondent narwkna khe jogajog narwkna hwnkhe agini hai line gari kakawi le nukliya tabuk. India o bo abdui no. Nok huk to tangnai no, ang loan hari pan tangkha. Tini rang chawi nok tangnani le boroni rang phaikha. Tini chwngno yasi suru. Tipra Motha rang chai khe bai kha, hai khe bai kha. Tini borok yasi sur. Chwng 30 koti rang rohorkha kherang ba tangna bagwi. Nini doya baiya. Chwng jodi dabi khaiya kai, chwng jodi sanya kai, chwng aphuru 30 koti manani kok tongmaya. Tabuk prai 24 koti ni samung choli tongo, continue kam choli tongo. Tei baki instrument aro painani nini joto dhoroner nini X-ray machine theke chengwi nai, CT scan theke chengwi nai, joto paina bagwi aro. Tabuk nini protekta sub zonal wngliya wngliya hwnmani kisa kisa thang tongo, chwng dabi khaio. Prai 3000 poribar no, 3000 poribar ni upor wngmano rubber rok kairi toni, rekani twi, state government ni tlango through DM office ni pore chini ZDO, ZDO ni pore chwng sub ZDO no, orthat sub zonal office o, zonal, sub zonal twi chwng khlai tongo. Tabuk agi tongmani 33 ta sub zone, chwng phaima loge loge no bariwi 44 ta wngkha. Tabuk mo 2023 ni bisingo no tei 19 ta barinai. Onek borok no nang office bari tongnai. Zonal agi tongmani matro bwswk pasta, tabuk wng thangkha chwng phai tei tinta barikha. Tabuk tei duita barinai. North bai South, are Dolai bai South no duita bak khainai. Aro bo. Tabuk Tripura ni saini joto mohokma o no Jila Porishod, ADC, mane non ADC alakha Jila Porishod, Ponchayat Somiti, Gram Ponchayat. Tei borok bo hinwi mankha mo, borok bo hinwi mankha mle, chwng aswk bari riya, kintu nai nai di Bishalgarh bo Nogor Ponchayat, Purosabha, Rani Bazar, Jirania, joto bari o Delhi ni phan aswk phaio. Ang joto tabuk joto sub zonal barinai, zonal barinai, village committee ni songkha barinai, totoi phan ayungni phainai. Niti Ayog ni phangthung, PDF ni phangthung. Tei oro chwng wngli wngli hamani ADC elaka o jai khai tongmani. PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, Rajya Sarkar no horo, kintu abo naikini khainai to Tipra Mothani monitoring committee rok. Joto nok mana man kun durniti to phai tabuk jora. Chwng bai no ma khaio borok. Agriculture ni joto office ni joto samung tongmani chwng bai no ma khaio. BDO chwng bai no somporko mana rwgo joto jaga. 23 ta block je tongmani ADC elaka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le. Tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP je birodhi rok je tongmani kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha, mo todonto khaijak kha, chwng to khula mela sao 100% chwng support khainai, jekunu todonto nwng khaidi, na CBI, na CID, na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalang bo tangkha. To ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani Nokno ang teisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo, ei rang sawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo opra tong, bini police tongnani bagwi bo ma khaio, bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi, kintu chini khe escort tongo. Ang jokhon para thanai, escort boro thwngnai, ang bai to thwi manliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga wngdi. Oro saimanya, ang bono tini koinai, jara chwngno durniti khai hwnwi sanai rok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekunu todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona todonto, o phona belai kheno rang puisa khaka, mo rang biyangni phaikhe bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina thung. Chwng India o kwbangma leader no nugo, miya bo Sanjay Singh na jan sa masa AAP ni wngkha ni, Aam Aadmi Party ni wngkha no nukmani romjakma rok. Romdi, kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে দিতে হবে। সো এই যে ব্যবস্থা, আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why it is linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেবে? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই, as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটা কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত। He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing, we have nothing. বিরাট রোড কনস্ট্রাকশন হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করবো না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে? If the money is not getting circulated here, এমনভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I'm demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আরেকটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, মানে যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে। ভালো কথা, কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is, Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। তো এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি এই সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো। সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্ব নেতা, ওয়ার্ল্ড লিডার। ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চান। Thank you so much. নাও, সবচাইতে আরেকটা যে বিষয়, ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে বিদ্যুৎ দপ্তরের তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, they cannot go by walk. আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলে, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service. This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে। That has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রিতে মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার, আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি। আমি কিন্তু I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one quarter. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে যে লিডার অফ অপোজিশনকে উইদিন 6 মান্থস, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে এটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকার কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে না। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, he still living. এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব। আমার বক্তব্য হলো, I am sitting MLA, standing. দিন আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে, আপনারা দেখবেন। এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এখানে থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে। খাদ্য দপ্তরের আহ্বানে আজকে এই সাংবাদিক বৈঠক। আমার ডান দিকে রয়েছেন খাদ্য দপ্তরের ডাইরেক্টর নির্মল অধিকারী মহোদয় এবং বাঁদিকে রয়েছেন অ্যাডিশনাল ডাইরেক্টর অনিমেষ দেববর্মা মহোদয়। আপনারা জানেন যে শারদ উৎসব আসন্ন এবং প্রতিবার শারদ উৎসব উপলক্ষে রাজ্য সরকারের খাদ্য দপ্তরের দ্বারা রেশন শপের মাধ্যমে সারা রাজ্যের ভোক্তাদেরকে বিভিন্ন সামগ্রী প্রদান করা হয়ে থাকে সাবসিডাইজড রেটে। এবারও দপ্তরের তরফ থেকে সেই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে এবং বিগত দিন থেকে একটু আলাদাভাবে আমরা এবারকার শারদ উৎসবের প্রাক্কালে রাজ্যের মানুষকে বিভিন্ন খাদ্য সামগ্রী বা জিনিসপত্র আমরা প্রদান করব। তার শুভ সূচনা হবে আগামীকাল রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে। এবারই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে আমরা সরিষার তেল সারা রাজ্যের 9,70,000 ভোক্তাদের, মানে ration card holder, তাদেরকে আমরা প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। এটা আমাদের নির্বাচনী ম্যানিফেস্টোতে ছিল যে আমরা বছরে চারবার সাবসিডাইজড রেটে রাজ্যের ভোক্তাদেরকে সরিষার তেল প্রদান করব রেশন শপের মাধ্যমে এবং তার শুভ সূচনা বা শুরুয়াত আমরা আগামীকাল করব রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2-তে এবং পরবর্তী সময়ে সারা রাজ্যে 2056টা যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, এই 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে পুজোর মরশুমে তাদেরকে এই সামগ্রীগুলো প্রদান করা হবে। যে জিনিসগুলো প্রদান করা হবে ত্রিপুরা রাজ্যে, যেটা আমি বলেছি যে কোনো সরকার বিগত দিনে সরিষার তেল রেশন শপের মাধ্যমে প্রদান করেনি, আমরা তার আগামী দিনে করছি, আগামীকাল করছি শুরুয়াত। এবং পুজোর মুহূর্তে সারা রাজ্যের রেশন শপগুলোতে এই সরিষার তেল পাওয়া যাবে 1 লিটার করে কার্ড পিছু। মাস্টার্ড অয়েল, এবং এটা জানেন যে টেন্ডারের মাধ্যমে খাদ্য দপ্তর এই সরিষার তেলের সাপ্লায়ারদেরকে নিযুক্তি দিচ্ছে। 128 টাকা রেটে শুরুয়াতে L1 যে বিডার, তারা পেয়েছে এবং আমরা এই L1 রেটে তিনজন সাপ্লায়ারকে, যাতে সারা রাজ্যে স্মুথলি সাপ্লাইটা করা যায়, তার জন্য আমরা সাপ্লাই অর্ডার প্রদান করেছি। ইঞ্জিন, ইমামি এবং আমাদের রাজ্যের লংতরাই, এই তিনটা ব্র্যান্ড এই পূজার মরশুমে আগামী দিনে সারা রাজ্যে 2056টা রেশন শপে সরষার তেল কার্ড পিছু 1 লিটার করে প্রদান করবে। এই 1 লিটার তেলের বাইরে যে জিনিসগুলো আমরা প্রদান করব, মসুর ডাল 1 কেজি, চিনি 1 কেজি, ময়দা 2 কেজি, সুজি 500 গ্রাম, আটা 500 গ্রাম, এই আইটেমগুলো একটা ক্যানভাস ব্যাগ নতুন করে আমরা খাদ্য দপ্তর থেকে পূজা উপলক্ষে সারা রাজ্যের প্রতিটা পরিবারকে প্রদান করছি এবং এক একটা ক্যানভাস ব্যাগের মূল্য প্রায় 68 টাকা। টেন্ডারের মাধ্যমে এটা করা হয়েছে। অর্থ খাদ্য দপ্তর প্রদান করছে নিজস্ব cash credit account থেকে। প্রায় 6.5 কোটি টাকা দিয়ে 9,70,000 ক্যানভাস ব্যাগ আমরা বাইরে থেকে আনার বন্দোবস্ত করেছি। ইতিমধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে 3,98,000 ব্যাগ পৌঁছে গেছে, বাকি 5,72,000 ব্যাগ রাস্তায় রয়েছে, আগামী 2-4 দিনের মধ্যে সেগুলো পৌঁছে যাবে। এই ব্যাগের মধ্যে কি কি থাকবে? 1 লিটার সরিষার তেল প্রথমবারের মতো ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে, 2 কেজি ময়দা, 1 কেজি চিনি, 500 সুজি, 1 কেজি ডাল, 500 আটা, এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করে আমরা সারা রাজ্যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে মানুষের মধ্যে প্রদান করব, যাতে দুর্গা উৎসবে তারা আনন্দে মেতে উঠতে পারে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকালকে সেটা উদ্বোধন করবেন। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের তার বাইরে কেন্দ্রীয় সরকারের গাইডলাইন রয়েছে যে সারা রাজ্যে model ration shop করতে হবে, অর্থাৎ যে রেশন শপগুলো আমাদের বর্তমানে ইন এক্সিস্টেন্স, সক্রিয়ভাবে রয়েছে, ওই রেশন শপগুলোকে সুসজ্জিত করে, অত্যাধুনিক পদ্ধতি করে, যাতে ভোক্তাদের কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে না হয়, তার জন্য তাদেরকে মডেল রেশন শপে পরিণত করতে হবে। প্রাথমিকভাবে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে 2056টা রেশন শপের মধ্যে আটটা জেলা থেকে আমরা 600 রেশন শপকে মডেল রেশন শপে পরিণত করব এবং এই আটটা জেলা থেকে 600 রেশন শপের নাম ইতিমধ্যে আমাদের কাছে পৌঁছে গেছে। আগামীকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাত ধরে আমরা এই মডেল রেশন শপের শুভ সূচনা করব এবং এতে করে খাদ্য দপ্তর থেকে 5000 টাকা করে প্রতিটি রেশন শপকে দেওয়া হবে। এটা আমরা নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে, যেটা আমরা বলেছি যে ক্যানভাস ব্যাগ আমরা দিচ্ছি 67 টাকা রেটে, নিজস্ব টাকা থেকে, আমরা ফিনান্স থেকে সেখানে কোনো অর্থ চাইনি। এই মডেল রেশন শপেও আমরা 5000 টাকা করে এই 600 রেশন শপকে প্রথম পর্যায়ে আমরা প্রদান করব, যাতে তারা এই টাকা দিয়ে বা নিজেদের থেকেও কিছু অর্থ যোগ করে রেশন শপকে model ration shop করতে পারে। এতে করে ডিপার্টমেন্টের ক্যাশ ক্রেডিট থেকে প্রায় আমাদের 30 লক্ষ টাকা খরচ হবে এই model ration shop বাবদ, 5000 টাকা করে 600 রেশন শপকে আমরা প্রদান করব। আগামীকাল এই মডেল রেশন শপেরও সেখানে ঘোষণা করা হবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তরের অধীন 635 জন লেবারার রয়েছেন, যারা লোডিং, আনলোডিং দীর্ঘদিন ধরে এই কাজগুলো করে যাচ্ছেন। পরিশ্রমের কাজ, তারা পরিশ্রম করেন এবং তাদের পরিশ্রমের উপর ভর করেই আমরা পিডিএস যে সামগ্রীগুলো, সেগুলো বিভিন্ন রেশন শপের মাধ্যমে স্মুথলি আমরা পৌঁছে দিতে পারি। কোনো সরকারই বিগত দিনে পুজোর উপলক্ষে তাদেরকে কিছু অনুদানের চিন্তাভাবনা করেনি। এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তর তাদের দাবি মেনে, বা এখানে director, additional director সাহেব আছেন, প্রয়োজনীয়তাকে অনুধাবন করে আমরা 2000 টাকা করে তাদেরকে পুজো উপলক্ষে এক্স গ্রেশিয়া প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। তাদের দাবি ছিল 3000 টাকা, কিন্তু আমরা যখন বললাম যে 3000 হবে না, 2000 টাকা আমরা দেব, সেই ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমরা প্রদান করব, তারা আনন্দিত হয় এবং পরিষ্কার ভাষায় বলে যে এবারই প্রথম কোনো সরকার আমাদের দাবিকে মেনেছে, বিগত দিনে এটা করা হয়নি। এ উপলক্ষেও আমাদের প্রায় 12,70,000 টাকা ডিপার্টমেন্টের নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমাদের খরচ করা হবে। লেবারার যারা রয়েছেন 635 জন, তাদেরকে পুজো উপলক্ষে 2000 টাকা করে এক্স গ্রেশিয়া সেটা প্রদান করতে গিয়ে এই কর্মসূচিটাও চেকের মাধ্যমে সিম্বলিক মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে আনুষ্ঠানিক সূচনা করবেন, model ration shop ঘোষণা করবেন এবং সুসজ্জিত ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে, যেটা আমি বলেছি যে খাদ্য সামগ্রী, সরষার তেল প্রদান, প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে এই কর্মসূচিগুলো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনুষ্ঠানিকভাবে ঘোষণা করবেন এবং পরবর্তী পর্যায়ে পুজোর সময়, পুজোর প্রাক্কালে এবং পরবর্তী সময়ে এই সমস্ত জিনিসগুলো সারা রাজ্যের 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের 9,70,000 যে ভোক্তারা রয়েছেন তাদের কাছে সেগুলো পৌঁছে যাবে। তো এই ঘোষণাগুলো আজকে আমরা দিলাম আপনাদের কাছে। তার বাইরে বর্তমানে খাদ্য দপ্তরের খাদ্যের স্টক বা মজুদ যেটা রয়েছে তার কোনো ঘাটতি নেই। চাল আমাদের প্রতিদিন 1156 এমটি প্রয়োজন। প্রেজেন্ট স্টক আমাদের কাছে রয়েছে প্রায় 69,621 এমটি, 69,621 এমটি খাদ্য চাল আমাদের মজুত রয়েছে, যা দিয়ে আমরা আরও 96 ডেজ আমাদের যাবে কোনো ধরনের বাধা বিপত্তি ছাড়া, 96 দিন। গম আমাদের 49 দিনের মজুদ রয়েছে, চিনি আমাদের 57 দিনের মজুদ রয়েছে, মসুর ডাল আমাদের প্রায় 59 দিনের মজুদ রয়েছে, সল্ট, চিনি, লবণ আমাদের প্রায় 12 দিনের মজুদ রয়েছে এবং এটাই 12 দিন পরে আবার সাপ্লাই আসবে। তো কোথাও সাপ্লাইয়ে কোনো ধরনের ডিসরাপশন বা কোনো ব্যাঘাত নেই। আমাদের পেট্রোল 11 দিনের মজুদ রয়েছে, আমাদের ডিজেল 7 দিনের মজুদ রয়েছে এবং কেরোসিন অয়েল আমাদের 5 দিনের মজুদ রয়েছে। সুতরাং খাদ্য দপ্তরের অধীন যে স্টক আমরা মেনটেন করি, সেই স্টকগুলোকেও আপনাদের সামনে আমরা উপস্থাপন করলাম যে কোথাও কোনো ধরনের এসেনশিয়াল কমোডিটিস তার শর্টেজ বা যার জন্য পূজার মরশুমে মানুষকে হয়রানির মধ্যে পড়তে হবে, হয়রানির শিকার হতে হবে, সেই কোনো ধরনের আশঙ্কা বর্তমানে নেই। আপনাদের মাধ্যমে আমরা সেটাই আমরা জানাতে চাইছি। তো সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনাদের যদি কোনো প্রশ্ন থাকে, সেই জিনিসটা আপনারা করতে পারেন। তৎসঙ্গে এই বইটা আমরা Safeguarding Food Security and Consumer Rights, A Journey to Progress, Statement of Performance 2023-24। অর্থাৎ এটা একটা খাদ্য দপ্তরের মোটামুটি একটা ছোটখাটো দলিল বলে আমরা বলতে পারি। এই বই থেকে আমরা খাদ্য দপ্তর সম্পর্কে যদি কোনো তথ্যের প্রয়োজন হয়, সেই তথ্য এই বই থেকে নেওয়া যেতে পারে। এই বইটাও রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনভেল করবেন, এগুলোকে উন্মোচন করবেন। পরবর্তী সময়ে এটা ইংরাজিতে রয়েছে, আমরা বাংলাতে এটাকে ট্রান্সলেট করে দেব। সারা রাজ্যের প্রতিটি রেশন শপে আমরা এই বইটাকে আমরা প্রেরণ করব ভোক্তাদের স্বার্থে। আপনাদের যদি কোনো সাংবাদিক বন্ধুরা প্রশ্ন থাকে, সেটা আপনারা করতে পারেন। বিনামূল্যে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের প্রতিটার দাম প্রায় 67 টাকা, 68 টাকা। প্রায় 6.5 কোটি টাকা খরচ করে আমরা এই 6 কোটি, 6.66 ক্রোর, 6 কোটি 66 লাখ টাকা খরচ করে আমরা এই canvas bag cash credit থেকে আমরা দিচ্ছি। প্রতিটা পরিবারে যাবে। সারা রাজ্যের যতটা রেশন কার্ড রয়েছে, ততটা পরিবারে এই ক্যানভাস ব্যাগটা যাবে এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করেই আমরা এই খাদ্য সামগ্রীগুলো প্রদান করব, যার মধ্যে 1 লিটার সরিষার তেল ফার্স্ট টাইম ত্রিপুরা রাজ্যে দেওয়া হচ্ছে রেশনের মাধ্যমে, 1 কেজি মসুর ডাল, 1 কেজি চিনি, 2 কেজি ময়দা, 500 সুজি, 500 আটা। এই জিনিসগুলো আমরা এই ব্যাগের মধ্যে করেই সারা রাজ্যে আগামী কিছুদিনের মধ্যেই প্রদান করব। তার শুরুয়াত মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল করবেন। কি সবগুলোই কিনতে হবে, নাকি সবগুলো যদি না লাগে, in that case ওরা ক্যানভাস ব্যাগটা পাবে কিনা? না, ক্যানভাস ব্যাগ পাবে, কারণ এটা আপনারা জানেন যে আমাদের পজ মেশিন রয়েছে, ইপজ মেশিন, সেটা ইপজ মেশিনের আওতায় আনা হচ্ছে, যাতে কোনো ration shop dealer যাতে অন্যদিকে সেটাকে না দিতে পারে। তাই যেখানে যত সংখ্যায় যাবে, সেই অ্যাকাউন্ট আমাদের ইপজ মেশিনে থাকবে। আর সমস্ত জিনিস সাবসিডাইজড রেটে। আপনারা জানেন, তেল, যেমন তেল, সর্ষের তেল ফার্স্ট টাইম আমরা প্রদান করছি। মার্কেটে আপনি দেখুন, ইঞ্জিন তেল 155 টাকা লিটার, আমাদের আমরা রেট দিচ্ছি 128 টাকা করে রেট এসছে। প্লাস আমাদের দপ্তর, আমরা আলোচনা করছি আরও 15 টাকা সাবসিডি প্রদান করব। অর্থাৎ 128-এর সঙ্গে আপনি 15, মানে 113 টাকা, 113 টাকা সাবসিডাইজড রেটে আপনি তেল পাবেন রেশন শপ থেকে, যে তেলের দাম বাজারে 155 টাকা। তো গরিব অংশের মানুষ যারা, তাদের একটা বিশাল সুবিধা হবে আগামী দিনে এই এসেনশিয়াল কমোডিটিস বা নিত্য প্রয়োজনীয় যে সামগ্রী, সেগুলো ক্রয় করতে। ব্যাগটা কেন দেওয়া হচ্ছে? ব্যাগটা আপনারা, আমাদের আইইসি অ্যাক্টিভিটিস আমাদের যেটা রয়েছে, কারণ এখানে প্রধানমন্ত্রীর ছবি থাকবে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে, খাদ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে এবং শারদীয় উৎসব উপলক্ষে আমরা এই জিনিসগুলো প্রদান করছি। এর মধ্যে সরষার তেল আমরা প্রদান করছি এবং এই ক্যানভাস ব্যাগটা অ্যাজ এ, আপনি বলতে পারেন, as a token of memory, as a token of love, as a token of respect, যেটাই হোক, আমরা ভোক্তাদের মধ্যে আমরা প্রদান করছি দুর্গা উৎসব উপলক্ষে। এবং তাতে পরিষ্কার লেখা আছে যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে, তার জন্য আমরা ক্যানভাস ব্যাগটা দিচ্ছি। এবং এটা আমরা খাদ্য দপ্তরের অর্থ দিয়ে আমরা দিচ্ছি, ফিনান্স থেকে আমরা অর্থ নিইনি। Jute bag, jute. না, কোনোবার হয়নি। আচ্ছা, তাহলে গ্রাহকরা কত করে পাবে? 128 না 113 টাকা করে পাবে? টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে 128 টাকা। তারপর আমরা আলোচনা আজকেও হয়েছে, আমরা আরো 15 টাকা সাবসিডি দেব। আমরা কি 113 লিখবো না 128? আপনারা 113 লিখতে পারেন। টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে এটা, যারা বিডার, 128 হচ্ছে L1। এই রেটে অ্যাকচুয়ালি 123 টাকা ফাইনাল হয়েছিল, কিন্তু তারপর transportation cost, dealer commission, সেগুলোকে মিলিয়ে 128 টাকা। এবার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা দপ্তর থেকে ওয়ান টাইম আমরা আরেকটা subsidy Dev, one time, that is 15 rupees. তো 128 প্লাস 15, মানে তার সঙ্গে 15 যোগ হবে, that is 113 টাকা। এই মাইনাস 113 টাকা রেটে মানুষ সর্ষার তেল নিতে পারবে। মার্কেটে যে তেলের দাম 150 টাকা, 155 টাকা, সেটা 113 টাকা দরে গরিব অংশের মানুষ রেশন শপের মাধ্যমে তারা পেয়ে যাবেন। এটা আমাদের সংকল্পপত্র ছিল, নির্বাচনী সংকল্পপত্রে, এবং এর কাজ আমরা শুরু করেছি। আগামী দিনে আমরা আশা করব অর্থ দপ্তর সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবে সাবসিডি রূপে, কারণ যেটা অর্থ দপ্তর দেওয়ার কথা ছিল, এটা আমরা দিচ্ছি। আমরা ফাইল পাঠানো হয়েছে অর্থ দপ্তরে। কিন্তু যেহেতু আমাদের প্রোগ্রামটাকে উদ্বোধন করতে হবে শর্টলি, দুর্গা উৎসব চলে এসছে, তাই আমরা ডিলে না করে নিজের থেকে ওয়ান টাইম আমরা দিয়ে দিচ্ছি খাদ্য দপ্তর থেকে। পরবর্তী সময়ে অর্থ দপ্তর যা সাবসিডি দেবে, সেটা আমরা ওই 128-এর সঙ্গে মাইনাস করে দেব। Sir, this is continue. Mustard অয়েলটা তো কন্টিনিউ হবে এখন। না, as per our promises made in the Sankalpa Patra, that will be given four times in a year. In a year. That is during festival season. Durga উৎসব, নববর্ষ বা বিভিন্ন সময় প্রতি 3 বছর অন্তর অন্তর, 3 মাস অন্তর অন্তর আমরা সেটা প্রদান করব। পরবর্তী সময় আমরা দেখি how it গোজ, আমরা রেসপন্সটা দেখি, পরবর্তী সময় আমরা সিদ্ধান্ত রিভিউ করতে পারি। What is the price of 15 rupees additional subsidy to the department? Is it one time only this Durga Puja season or will it continue every? Now, we have sent a file to the finance department for sanction of subsidy, but as of now, we have not received any response. So we don't want to kill any time because the program needs to be inaugurated by the Honorable Chief Minister, and he has been kind enough to give his consent to remain present tomorrow, that is 10th of October. Therefore, keeping the urgency in mind, we have decided to give one-time subsidy for 15 rupees. One-time subsidy for 15 rupees to the, I mean, consumers. But considering the finance department does approve the, you know, file that you have moved on, so will the price of 113 per liter, will it be static? Will it be static? No, you never know. We are giving 15 rupees. If finance department gives 20 rupees, then again the price will be reduced to 108. That it will be a blessings in disguise. But in, sir, in another case, as you said, it was 128. 128. 120. That is the price has been fixed. That will be fixed as per tender. Okay? But now we have decided. No, sir, that I understood. I'm saying, so that 128 you can easily avail in the market. That will also benefit the people. If you can give them at 128 also, then also people are benefited by around 25, 26. You are true, you are true. But to make the scheme entirely successful, because you will get one, I mean, engine oil per liter by 150 to 55 rupees. That is the market rate. Emami brand, it's a very renowned brand outside the state. Emami, I don't know the rate, but I am reported or told that it is around or at par with Engine. But our Longtarai, which is our local brand here, they are selling per liter 122 or 23, considering the competition in the market. Therefore, to make it a successful one in a holistic manner, we have decided, let us not take a chance, take a risk, let the consumer, I mean, have that win-win situation, and for the overall convenience of the consumers, we have decided to add another 15 rupees with subsidy, I mean, with 128. No, sir, I understood that. I'm saying since you get it at 128 rupees, including all costs, why can't you continue it throughout? Because in the national level, in the market, the rate of oil fluctuates. Okay. Always it is in fluctuating mode when it comes to oil, when it comes to sugar. So we did not want to take a chance. We want to make the scheme a successful one because it is the launching. Okay. So as I have told, yes, let's see how it goes. And the response we get from all nooks and corners, we'll decide our next course of action. Model ration model ration শপের কনসেপ্টটা আমাদের government of India থেকে বলা হয়েছে যে model ration shop করতে হবে। আমাদের আলোচনা চলছিল, তো in one shot 2056 যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, সেগুলোকে করা সম্ভব নয়, অর্থেরও প্রয়োজন এবং ফিনান্স ডিপার্টমেন্ট কতটুকু অর্থ দেবে সেগুলো আমাদের আলোচনার বিষয় রয়েছে। তাই আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে to start with, initially আমরা 600 রেশন শপকে চিহ্নিত করব আটটা জেলা থেকে, যাদেরকে আমরা আমাদের দপ্তরের cash credit fund থেকে 5000 টাকা করে প্রদান করব, যাতে তারা সেই টাকা খরচ করে বিভিন্ন সামগ্রী যেগুলো প্রয়োজন সেগুলো ক্রয় করতে পারে এবং ভোক্তাদের জন্য সুবিধাজনক সমস্ত সিস্টেম চালু করতে পারে। অলরেডি আপনারা জানেন, বর্তমানে ডিজিটাইজেশন হয়েছে রেশন শপের। বিগত দিনের মতো এখন আর রেশন শপ কাজ করে না। আরও মডেল কি করে করা যায় সেদিকে আমাদের যেমন নজর রয়েছে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ারও সেখানে নজর রয়েছে। তাই তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা এই model ration shop করছি এবং তার উদ্বোধন আগামীকালকে একই প্রোগ্রামে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে হবে। স্যার, ছোট একটা বিষয় ছিল। স্যার, বাজারে চালের রেট প্রচন্ড বেশি, স্যার। এটা যদি কমানো যেত, স্যার, ভালো হতো, স্যার। বিভিন্ন ক্ষেত্রে বলছে, স্যার, চালের রেটটা অনেকটা বেশি, স্যার। প্রত্যেক মাসে মাসে, স্যার, দাম বাড়ছে। বন ডাইরেক্টর স্যার। আমরা তো মানে বাজারে বাজারে রেট অথবা আমাদের যে ভিজিলেন্স এটা আছে, তো আমরা দেখছি মানে আমাদের যে যোগানদার, মেইন যোগানদার হলো কল্যাণপুর ময়ূরছড়া। তো ময়ূরছড়াতে তারা কম দামে বিক্রি করতে পারতেছে না, অথবা সিস্টেমের বাইরে গিয়ে তারা বিক্রি করতো আগে, এখন ভাউচার ওইগুলি ছাড়া ওরা বিক্রি করতে পারে না। তো আমরা কনস্ট্যান্ট ভিজিলেন্সে আছি, আমি আশা রাখি মাঝখানে দামটা একটু কম ছিল, আবার বোধহয় একটু বেড়ে গেছে। আমরাও মাঝখানে অ্যাকচুয়ালি গণেশ পূজা এইগুলি নিয়ে আমরাও একটু অন্যরকম মুডে ছিলাম। তো মার্কেটে আমার টিম যাইতেছে, গত 7 দিনে ধরেন তিন চারটা বাজার রেড হইছে, তারপর মহারাজগঞ্জ বাজারে, কিন্তু কাগজে পত্রে খুব সুবিধাজনক পরিস্থিতি দেখা যাইতেছে না, একটু রেটটা বাড়তি দেখা যাইতেছে, সোর্সে বেশি আছে। তো সোর্সে কম করার লিগা আমরা এই রোববারে আমরা আবার কল্যাণপুর মানে ময়ূরছড়া তেলিয়ামুড়া এসডিএম এর এখানে আমরা বসুম বিকালে, এরকম একটা প্রিলিমিনারি কথা হয়েছে। আমি আশা করি পূজার মরশুমে দামটা কমবে। চলো, আপনারা সবাই যাবেন কালকে প্রোগ্রামে। 12:30, 12:30। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম, চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honourable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকোর্টিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen in, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18-19, 19-20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা পূজার পরেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা, আমরাও আনন্দে উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রিত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো, এখন তো নর্মাল যে কাজটা ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা, মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the puja. এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসেছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণে উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করি। That is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থীই দিইনি। কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, মথার কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না। I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছি? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from him. Thank you. Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru no kubun dopha rok hwnkhe aphuru no Tiprasa rokno movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rokno twi dul phaimani. Aro no related khaiwi je o sarokni kokno ang nokno sanani muchungo je, jephru chini communal hinwi jephru, tamani, chini kung bara kung kolok hinwi wnglai tongphuru hwnkhe no osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phai kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rorak ya hai wngwi thangphuru hwnkhe no tabo haino hai bwkha warlaiwi tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa, mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jaga no kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, amo rok bo tongo case je drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, bo hai khe report rwlaiwi chini bwrwi rok tabo Tipra Mothani, tamani, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hwnkhe no borok report bo rwo, hwnkhe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirokbo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnai rok, jara guardian wngnai rok, nini bwsa je Agartala o tamoni bangwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainai rok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong, bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rok rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kono kaisa kubun dophani chwla rok bai de twma wng tongkha, aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tamni chwrai rok kintu ang jotono sai, ang bo khoroksa buma ang sai mano, tamni chwrai rok kintu chwng chwrai phuru ni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu tamni chwrai rok hwnkhe borok tamani saksakno rwngjakma hai, saksakno sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoyo ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bisphorok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik de drugs, ar ekdik de omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jora o ang sanani muchungo. Ang agi bo sakha, tak bo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi paio. Aboni bagwi chwla rok to, tamo hwnai borok to kisa miri kugono, chwlarok to miri kugono hai hwnphano borok hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya tongmani hwnkhe bwrwini hwnkhe tei kaisa hwnkhe kokno kok dera koro wnglaikha hwnkhe bwrwini hwnkhe kokno kok tabuk pregnant pha wngkha ba tei pha dera laikha nana tei hwnkhe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kosor cha kosor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok, ri je chumani chini phataro, phatarni tabuk phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khai namani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o notoba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chunglaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwino bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani. Even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohogo khe ri si kwrwi kha. Obo hai khe kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok omo hai khe muchuk khlai rok no muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok le borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwla no invite khaimani hai wngo je ani poshak porishod bai o chwla no ani bwsak no bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung he invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jaga o no chwla rok no chaya hai ya, bwrwi rok no chaya hai bo kwlai ya hai phano. Bwrwi rok no chwng borok hisabe nai naikha hwnkhe bwrwi rok no mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorok ni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborokno secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborokno chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo khe bwrwi rokni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phro oro chini quarter bwskang twi chwla masa masa twi laijak. Chwla hwnkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi hwnkha khe no chini hani borok. Ri bai khe chumjak, omo le haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hai khe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manliya. Haino kobor waijama hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Boni phala phili wngma bai baksa chwla rok borok no luk hawi borok no tractor rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha a matter no twiwi ang bo o kokno no rwi se sanani muchungo je tabuk puja phai tongo. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai, kubun dopha hwnkhe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkhe bole no buini buma bupha buini rubber raja o ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tong maya kwdwngma bekar mang se. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkhe khe tamo hwnai pode por manwi painani bagwi guardian rokno ma pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok khe kubun dopha rok se. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlai business khai ma bwswk le achuk nai tong do sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosayi wngkha khe no kubun dopha se. Hinkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkha khe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkha khe ble no tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode por nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai nai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmaniya. Chwng bomo hai jagao soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi se chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang joto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phang thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirokni thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samo tai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba kheno jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachidi. Kwmajak nino uanadi, nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang naidi hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi naidi hwnjago. Kwbangma Mohila Commission o bo complain sokbai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe, kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok naini mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwi phano, gift rwi phano, chini chwla bwsa rok to gift rwani pathaya se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai no, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai puja ni gift, aswk khe tei thikla kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsa rok. Hwnkhe phatar hani kungkolok ni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok hwnkhe no, twma hwnai buini aro rang solo rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tongmung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borok no temptation khiklai yani aswk khe rwngya hai se. Kubun dopha no swrwngwi tabuk khe chini borok rok se sok sana cheng tong hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wngdi, bobisot, nini bobisot no nwng no swnaya khe sabo swnanai ba? Nwng sak sakni bobisot no nwng no swnadi. Ar kamung kandi, bebak no cover khaiwi, nini bwsak no dakni rogwi, bebak no bolwi, hakhe no nwng style khaina ba. Bokok bo buino necktie khai, bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kaha khe borok bo kaisa ek dhoroner fashion naithok bwle. Oro bwsak bolaiwi, papa pipi khlaiwi, phala phili kawi, half pant kawi, town gwnang gurinani, abo to belai kheno society ni, mane, mwchangya chini dophani, o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno, bwsarokno nirokno koinani muchungo, jara chwlarok, bwrwirokno bahno jwngni nojorwi naidi, ar ba bwrwi wngnairok bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi kha kadi. Je jaga phano a mote hai tongmani ligi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani, abo dophani bo haino khoti, nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khai di, puja somoyo nirok haino ta ang khar di. Nairwnai nwng hwnkhe nwng guardian telang thang mwtai khulum rw di, khulum rwui tei waisa nogo telang thang di. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla basang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jotoni thani koi hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai. Abono khe no tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil society o thang hang khe, obo to kaisa mother tongue, kaisa dophani, kaisa bumani kok no rokha khainani hang khe chwng NGOs ni leader bo mana hainai, civil society ni borok rok mana hanai, chwng tabo chini hoda rokni kaisa, tamo sanai hoda okra hai, bo hai khlaiwi joto dophani twi thenai tongo. Hinkhe borokni majority borok rok tamo nahar bo hai rokno borok naharwi concrete kaisa solution tubunani hwnkhe no not only borok ba baisa tabo borok ba BJP ni no mase tak songma nukle tak jeta nwng samani bumung rok khe borok BJP ni. After all, borok agini simi si Devanagari no mwtai ni basa hwnwi bono se borok pressurize khlai tongma se borokno se committee khaijak mane aroni o kuno kichu chwng tongmani solution nukhorya ani mote. Devanagari mana tigi thangwi tongo. Devanagari no borok pressurize khainai, karon borok no demand khainai rok. Chini bising borok no demand khainai rok. Bose borok no se committee o rojak mane to oboni to kaisa tongmani haino chwng result si tong hai se borok Devanagari no pressurize khainai. Hai phano dopha rok thani obono ang sanani muchungo chwng lorai ma khlainai kho chini kok ni bagwi bo haino naidi chwng tamo nai Bangladesh kaklaimani, East Pakistan rok bai kaklaimani, aphuru bo haino borokni thani kaisa bhasha no twi no, aphuru bo haino tamo hwnai borok lorai wnglai Bangladesh tabuk khakjagwi country juda wnglai pailai. Basa hwnmani kisisani kok ya. Jeta chini kok sai tongmani, abono se kwmana nai tongkha, mane great loss tei mistake khlai lainai chini dopharokni tabuk leaders tongnairok. Aboni bai ang nirokno jotono sanani muchungo jara intellectual tongnairok, jara civil society ni jara leaders tongnairok, NGOs tongnairok, nirok khorang tisadi. Chwng masak Tipra Motha hwnwi jate Tipra Motha o students hoite arombo khlaiwi chini bobisot tamo ba, chini bwsarok se. O bwsarokno tamo ba tamo education ni jora. Education o belai kheno hamper wngwi tongo tei mother tongue no twiwi jeta bo Kokborok hai university jora rok telang thangjak tongo. Aro se borokni hamper wngwi nai hwnkha khe borok bai confusion wngwi tongo. Aboni bagwi o chwrairokni bobisotno hwnkha khe to nwng ang joto jara okra tongnairok, chwngno omono chabwi kwlangya hwnkha khe o chwrairok tamo wng sinai ba? Aboni bagwi ang nirokno sanani muchungo hani loge loge chini kok bo belai kheno nangmani important. Aboni bagwi jara tabuk tamani Devanagari hi jara committee khajaknairokno, borokno bo ang koinani muchungo kisa uansuk di, kuthuk khe uansuk di, uansuk nai di, nwng nini nogo thangkha khe nini bwsa bai bo bahai khe kok sa. Twi rwdi hwnkhe twi rwdi hinwi nwng tabuk sasinai. Mane nini kokni uchcharon chikon chikon thaiya wng phainai. Hwnkhe bomo hai kokno nwng ma tamo hai sanai. Nini buma, nwng tabuk abo script nana thangthani se nini aswk mother tongue nini amo phaimani. International o bahaino joto jaga nwng kaisa omono bai wng ble international script kaisa English script najak tongthani. Nirok borokni bwsa bahaino English se poro. Hwnkhe khe ta sabono buyang digi naharwi le nirok le bo jukti o le nirok le Devanagari no obo tabuk ni se hai ni se chini borok rok kwbangma percent khlaiwi kubun dopha phatar hani phainai rok se chini education belai kheno ungkulogo ongsolojak. Tei bahaino 50-60 bosor chwng ungkulogo ongsoloi thangano. Tabuk Devanagari script no jodi swrwngnani thangkha hwnkhe even twmani kwbangma borok se chwng abono se kwtal khe se ma swrwnglaigra bile. Hwnkhe khe tabuk rega tangnai porjonto se borok Roman script bai bumung swiwi borok rang tisai mankha. Aswk kwdwkma bisini pore se. Bo se tabuk hahai Devanagari no bo abo script kwtal twiwi phainai. Plus chini tune se bisi miliya. Chwng tune se kisa kwthaiya. Hwnkhe bahai khe le nirok le bo jukti bai khe Devanagari nagari hinwi sai tongkha ba. Okay, buini aro bui na thung. Siri swba bo nao hinwi nirok jukti bai salai tong. Mwtai rokni basa rok hinwi salai tong. Phiya ba obono no bastob no nwng uansuk nai khe, practical no uansuk nai khe chini kok ni tabuk W hai. Chini tamani script bai tune je milinani, a gaping abo fill up wngo only chwng Roman script no nakha khe. Juda juda tamani Devanagari pha wngkha, Bangla script pha wngkha, abo bai hwnkhe chini mother tongue ni kaisa tune tongmani abo kwmai thango, abo uchcharon khaimaya, abo exact tune phaimaya, kwmai se thang sinai, hwnkhe kwma rwnani bagwi to chwng jekono script no nanani abo kono proshno se kasaya hai se. Aboni bagwi ang nirok thani jotono thani koyo, abono chwng sisanani nango. Tabukno joto correction khainani jora, chwng hani loge loge kok bo haino chwng abono rokha khainani, preserve khainani, aboni bagwi bo movement khaithai. Jotono khunju kwkrwk tei mokol kwchwng wngnani jora. Ang jotoni thani koyo, chwng jotono movement ma khainai, amo khoroksa bai wngya, jotono civil society, jotono NGOs, jotono intellectual borok rok, jotono khorang yachak laiya hwnwi ang jotoni thani koyino ani kokno moso. Ganabhakti Porishod Kendriyo Committee ni torof theke chwng miya 8 October chini GMP Kendriyo Committee ni meeting wngkha. Meeting o chwng jeta lokho khaimani abo wngkha tabuk chini gota deso jemon borok bai borokni bisingo dhormo twiwi, borno twiwi bibhinno bhabe kecheng kara khaiwi je walai suklai khainani je prochesta, abo gota deso jemon choli tongo tabuk, temni chini Tripura rajyo bo chwng tabuk obo hai obosta nugwi tongo. Oro tabuk bishes khaiwi chini rajyo bibhinno somoyo tribal non-tribal ni bisingo oroi poroi kisa misa wnglaimani nukjago thik, kintu dhormiyo bhabe o jagao oroi poroi wnglaimani chwng kunu dino nukya. Bishes khai Tiprasarokni bisingo oro Khristan, tamnai Hindu thuruk twiwi hoito gota deso wngo. Chini oro bo majo moddhe kuno kuno elaka rogo wngo. Kintu Khristan, Hindu hwnwi oroi poroi wnglaimani ba kecheng kereng wnglaimani, walai suklai wnglaimani serokom nukjakya. Kintu belai kheno kha kamani kok wngkha tabuk BJP RSS tabuk Jonojati Suraksha Monchoni name chini Tripura rajyo bo bahai khaiwi Hindu Christian bisingo oroi poroi khaiman, aboni bagwi borok prochesta grohon khai tongo. Chwng Tripura basino aboni twi sotorko sabdan khe tongnani bagwi chwng bini birudde phan kwrak khe bachanani bagwi chini koimung bebakni thini tongnai. Chini oro chwng nukha Raj amol thekeno bibinno dhormoni bororokno jaga kha bai lamsokjak kha. Oro thuruk dhormo no Kedumiyani morjit khaiwi dhormo khainani khatung rwkha. Khristan dhormo no o jaga tamhnai Moriamnagar girja khaiwi o jaga Khristan dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Bibinno Hindu ni bisingo bibinno dhormo jara tongnai borokno bibinno dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Obo tei kunu dino kes kawas kwrwi. Kintu tabuk RSS, BJP, Adibasi Suraksha Monchoni name borok khorang tisai tongo je jara Hindu tongnairok borok jodi Christian wngkha hwnkhlai borokno Christian wngkha hwnkhe borokno jonojati ba Adibasi hisabe chinnito khai manglak, nai manglak, ebong aboni bagwi borok Adibasi hisabe, tribal hisabe ba jonojati hisabe je odhikar sangbidhanik bhabe buk khaimani, chakri bakri bibhinno khetre je reservation buk khaimani, abo khai manglak, o sujok borokno rwjak glak. Chwng aboni tibro protibad khaio, obo kunu mote wngnani thik ya. Dhormo bai ekta jatini tamnai ST, SC, OBC wngnai, abo dhormo ni upore bitti khai wngya, abo economical je index, social je index, aboni upore bitti khaiwi ekta jonogosti bo ST, SC, OBC wngo. Kajei dhormo poriborton khaio hwnwi o jaga boni ST, SC ni sujok theke bo bonchito wngnai, ei dhoroner dristibhongi bai chwng kunu mote ek ya. Kajei ei somporke chwng rajyo ni lukurokno, haste ni lukurokno sabdan khainani bagwi sao je ei tomungni birudde jate phan kwrak khe bachathung. Chwng nukha je bishes khe oro BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo chini rajyo o ekebare tamhnai samung humung kwrwi borok masa ya manwng ya hanang pinang wngmani bisi chwng nukjakha. Tamhnai masa ya oddahar onahar wngwi Khowai o bwsano bischarwi buma thwimani nukjakha. Ekoi babe chwng Biloniani Rajnagar elakao tamnai Tiprajwk khoroksa bibinno lakai suimiyani bagwi o jaga kotok swi thwimani nukjakha. Obo hai khaiwi bibinno babe tabuk rang puisani biyal bobota bangma saka bangwi tongo, rega thik moto wngya, thik moto samung bo o jaga payment thik moto manya, bata thik moto manya, ebong bibinno dhoroner je samung agi forest department theke arombo khaiwi, agriculture department theke arombo khaiwi, fishery, horticulture, bibinno je department o je bibinno samung humung cholimani o samung rok tini kwrwi. Aboni bisingo se tabuk Gram Tripura o bishes khaiwi bes koyekta lama main road sara kami amchaini prai lama bai kwlai kha hinwi mano, gari gura thanai to dure kok, tamnai scooter, bicycle pito thanai moto obostha kwrwi. Ebong current ek mas thangkha hwnkhe bo dino current phaino oboni kunu thik thikana kwrwi, bishes khe Longtrai tamnai Valley mohokuma, Gondasora mohokuma, Ambassa mohokuma ebong Kanchanpur, ei elaka rogo sobcheye besi maratmok tabuk. Current maser por mas current kwrwi, Longtrai Valley ni ekta elaka o der mas, dui mas romwi tabuk current kwrwi, ei rokom jwngjal chwng tabuk wngmani nukjak tongo. Tin number hwnkha khe ei somoyo chwng lokho khaimani chini rajyo sikla rokni chakri kwrwi, samung kwrwi, kunu dhoroner loan ton nawi bebsa banijyo khainani jaga kwrwini bagwi hajar hajar chini chwla bwrwi tei karbo khaiwi chini rajyoni baire tabuk samungni bagwi thanani nangwi tongkha. Eta khaiwi o jaga kom mujuri bai jemon samung ma tango, o jaga thangwi sak hamya wngkha hwnkhe chikitsa khainani kunu bebosta kwrwi, rang puisa kwrwi, ei rokom babe ei taklai bosorono aat jona samung tangna thanai baire borok thwinani banta wngkha, borokni kwthwi porjonto rajyo o phirogwi twi phainani nok nukhungo tubui bihik bwsa kwthwini mwkhang nainani porjonto o jaga subida kwrwi, ei rokom obosta belai kheno khakamani. Esara chwng jeta nukha je tabuk oro je e government phaimani pore, tamnai rubber, rubber ni kunu dam tabuk manya. Rubber agi tamnai je rubber khamkha hwnkhe, baikha hwnkhe borokni insurance ni bebosta tongmani, e sorkar phaimani pore insurance bondo. Agi rubber phelanani bagwi machine paikha hwnkhe 50% subsidy manmani. Agi rubber kainani bagwi bibinno rubber board theke bhortuki manmani, tabuk somosto no bondo. Rubber kwtal khe kaina se bondo. Khanikta tabuk thanai bosoro tyre company song gota desho 1000 koti taka rang rwma bai tabuk chini rajyo kisa kisa rubber kai tongo. Obo bo thik moto naikolwi kaijakya. Phole rubber kainani jaga ba rubber ni je sujuk kaiwi je rang puisa ajimani jaga abo din ke din tabuk khochorwi tongo. Chini dabi wngkha hwnkhe rubber kainani bebosta ma khainai, bhortuki rinani bebosta ma khainai, ebong jontro rok paikha hwnkhe bono bhortuki rinani bebosta ma khainai. Esara rubber no tabuk o krishi phosol hisabe treat ma khainai. Tabuk wngkha orthokori phosol hisabe rubber no treat khaijago. Ete khai government jara rubber phalnai, seed phalnai, bong theke 5% tax nawi government ni tohobile rang wngkha thik, kintu jara rubber bwtwi phalnai, seed phalnai, borok ekebare khotini bukhugo kwlainani nangwi tongkha, kajei ei dhoroner obosta kunu mote wngnani thik ya. Esara jara kuwai kainai ba kuwai phalnai, borokni bo ekei obosta, kuwai age ekta somoyo 2000 taka, 2500 taka bosta phalmani, tabuk e kuwai bo haino 1200 1300 takani bisi to kuwai phalwi maya, kuwaini dam tini manya, abo bo onnotomo karon wngkha khe, bises khaiwi Assamo ni bisingtwi je kuwai supply wngo, Assam ni BJP ni sorkar o jaga bibinno bada bipotti khaimani phole tini e obo mane bazar dor maya wngwi tongkha. Chini kok hwnkhe Assam pengthung, jekono sorkar pengthung, o jaga sorkarni uddogeno ei je kuwaini je bazar, jeta khola bazaro phalbo, jeta uchit puisa manwi mano, kintu BJP sorkarni bagwi tabuk ei je bada tongmani, o badano nornani bagwi chini koimung tongnai. Esara chwng tabuk thik khaikha, ei je bibinno je somosyano twi, bises khai chwng 15 November theke 15 December porjonto protek mohokuma o chwng meeting misil khainani bagwi, jomayet khainani bagwi chwng ahban khaikha. Bises khai tamni bagwi hwnmale chini je Gonomukti Porishod ni aat dopha dabi, Songbidhan songsodhon khaiwi 125 tomo ADC ni je bill abo pass khai ADC no empowerment khainani bagwi, Kokborok bhasano ostom topisilo ontorbhukto khainani, Forest Conservation Act 2023, UCC ain batil khainani so aat dopha dabi tei chini andolon tabuk choli tongo. Abono twi chwng bwskango teibo kotor andolon khainani bagwi chwng siddhanto grohon khaikha. Esara 27 December Jonoshikka, Oitihasik Jonoshikka Divos, obo chwng taklai bo haino, taklai chini Gonomukti Porishod songchamani 75 bosor wngkha, kajei Hirok Joyonti sal hisabe chwng o dinno palon khainai. Agartala chwng kotor kaisa panda khainai, program khainai, aboni karwi protek mohokuma o chwng o program khainani bagwi siddhanto nakha. Aboni pore chwng bises khai 11 October Golaghati krishok rokno kogwi butharmani, je Shohidan Divos, abo bo chwng Golaghati o to palon khainai no, gota rajyo no chwng o din no palon khainani bagwi jara shohid wngnai rokno muitu khainani bagwi chwng o kormosuchi yago nakha. Esara chwng sangothonik babe sikha sibir gori tisanani bagwi bo siddhanto grohon khaikha. Ei wngkha thanai miyani je chini kendriyo committee ni meeting o bibhinno bishoye alap alochona khaimani pore ei siddhanto chwng grohon khaikha. Miya o chini GMP ni kendriyo committee ni panda o je siddhanto wngmani, chini General Secretary manganang Radhacharan Debbarma saka, chini GMP kendriyo committee tei kisa lukurokni thani je kwcharmung obo je narwkmani obo wngkha, sara rajyoni borok sai mano, 1948 o GMP chini achai songothon achaioi bini je motadorsho, bini je lokho uddesho, joto rajyoni joto lukurokno thansa tong kwchang tongnani, hamkrai wngnani. O lokho baino chini samung choli tongo. Phiyaba chwng nukha, deso o BJP sorkar phaimani yagulono dhormo twiwi naislemung parikha, Hindu hinka, Thuruksa hinka, Khristan hinka, bibhinno dhormoni kok sawi akonoi vote ni rajniti khlaio. Sara deshni bagwi, sara deshni je chini je jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso. Chwng nukha, oboni loge loge jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso. Chwng nukha, oboni loge loge sudu dhormo phaiching bo ya, jat pat phaiching bo, bo obono twiwi rajniti thwngwi tongo. 4 mas swkang chwng nukha, tabukbo choli tongo, chini uttor purbancholni Manipur rajyo, Meitei je Mugli, tei oroni je Kuki, ei dui jati gusti je nanglai tongmani, hajar hajar borok nok sokjak kha, nok tongthaio tong manliya, bini samung khlai manliya. Tabukbo Delhi o tongo baksa, Mizoram o tongo baksa, Assam o tongo baksa, obai klai sitrugwi tongkha. Tabuk porjonto borok thwilai tongo, guli kokjalai tongo. O bising ugroponthi bo teisa bokhorok twiwi bokhorok bwchakha. Oi je rajniti, obo Delhi ni BJP sorkar, Delhi ni BJP dol, RSS bokni modot bai no wngwi tongo. Joto borokno sao tabuk. Kwbangma borok BJP ni MP, MLA se, jara Tiprasa hinnai ba Scheduled Tribe Kuki rok, borok porjonto BJP yakar kha. Obo sara desh ni bagwi chaya, chini uttor purbanchol ni bagwi bo chaya, chini rajyo bo bini satung, bini nobar, chini rajyo bo tubunani nai tongo. Chini General Secretary saka Jonojati Surokkha Moncho ni twiwi bo chini rajyo o tribal bising se Hindu Christian twiwi juda juda dhormo twiwi nanglainani kaisa prochar choli tongo. O jagao sara desh ni loge chini rajyo bo BJP tribal, non tribal obono twiwi bisingtwi thaksa khlainani bagwi, naislimung tongnani bagwi, borok jara Tripura rajyo o chwng agebo nukha IPFT, juda rajyo sannairok, borok no support BJP khlai tongo. Tabukbo rajyo o BJP jut sorkar choli tongo. Ei Tipraland ni dabi hinkhai buhuk bai borok sao maniya, kintu borok samungo borok Tipraland ni dabi no twiwi jara chiriknai borok no twiwi no sorkar khlai tongo. Je sorkar chini Tiprasani manthai, sokthai, samung, chakri, ADC ni hamkrai, ADC ni rang, regani samung, baganni samung, patta mannani odhikar jotto tabuk kwrwi. Current para rogo tabuk 2 mas, 3 mas romwi current phaiya, obo hai para kwbangma Dholai jela o, Longtrai Valley o, Gondasora o tongo. Ration card bondok rinai Dholai jela o kwbangma tongo. Uttor jela o, North jela o kwbangma tongo, Kanchanpur rogo, Panisagar ni Damsora, Khedasora rogo. Obo hai jaga o sikla sikli rok kwbangma tabuk Bamfront sorkarni amole school wngmani, college wngmani, o jaga poriwi BA, MA, bibinno PhD, doctor, engineer kwbangma wngkha. Oborok tabuk bekar. Samung maya ni bagwi borok rajyoni phataro samung kom rang bai ma khlaio. Hwnkhe tabuk obohai jorao ADC no somoi moto rang riya. ADC ni village committee nirbachon khlaiya, 3 bosor katotwi wngkha. ADC ni elakani nungmani twi kwrwi lama kasuna nango. ADC ni lama hamya, oboni bagwi Tipra Motha kaisa bo kok saya. Ulta Tipra Mothani netarok no twiwi Delhi ni BJP ni kotor kotor netarok Delhi o thangwi boithok khlaio, rajyo bo hor diporo boithok khlaio. Tamoni bagwi boithok obo Tiprasani bagwi ya. Obo boithok vote ni rajniti khlainani, obo boithok BJP no sujuk khlai rinani, obo boithok agami dino je agami bosoro Lok Sabha je chongmari, ei chongmari o taisa thanai 2023 o Bidhan Sabha nirbachono Tipra Motha jemon BJP no sujuk khlai rima hai, 24 o bo de sujuk khlai rinani o khela thwngmung, obo Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi, chakrini bagwi, lamani bagwi ya. Kajei Gonomukti Porishod Kendriyo Committee chwng oboni Tipra Motha wngthong, IPFT wngthong, BJP ni je wngthong, borokni je chokranto, ei chokranto chwng borokni thani chwng awai khlainai, borokno buji rinai. Chwng biswas khlaio, chini Tripura rajyoni borok obhiggota tongo, TUJS ni amol, INPT ni amol, tabuk IPFT ni, BJP ni jut sorkar, Tipra Mothani ADC ni prosason, jotto bebak nukha, nugwino obhiggota twiwi chini Tripura rajyoni bororok, Tiprasarok kha sinai, srangnai, taisa haino hai o BJP IPFT jut sorkar Tipra Mothani bongni slogan bai, kobokmung bai pherjakyawi Gonomukti Porishodni je bini je adorsho, bini je lokkho, o lokkhoni je potaka, kwchak potaka, chini Tiprasarokni soi soi hamkraini bagwi, soi soi chakrini bagwi, soi soi samung mannani bagwi, soi soi pattani bagwi, soi soi ADC ni khomota rang mai teibo se phainani bagwi Gonomukti Porishodni je lama choba khlai tongmani, o chobao no Tripura rajyoni borok tamo sikla, tamo sikli, tamo lekha pora porinai, buddhijibi rok tongo, jotto bebak miliwi taisa chini Gonomukti Porishodni potakao phaimani, phaianw asa khlaio, obono chini Kendriyo Committee ni bini saklaimung. Soikotola Patorini mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani. Phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono saimano. Soikotola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa o romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka, ekdom omo belai kheno selengma singsa ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe Amo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai, bukhuk bai, kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwino chwng sudu Poschim thana ya, Tripurani prai 10-15 ta thana o kintu bini birudhe FIR khaijakha. Tabuk je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha khe to state government abono IO, a thanani jekunu ekjon police officer no IO ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe law tamo tong, aino tamo tong. Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok butharwi khibnai, notiri put, omuk put hinkhai obo ki Bharatni kunu aino to tong je ake jesatwi hinwi tongmanani? Omo to hinwi maya bwle. Jodi reject wng tongkha hwnkhe abo wngkha police ni aini durbolota. Keno hobe durbolota? Police ni ei ainer durbolota je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok tongmani abo rijakliya na. Borkha mone khlaikha raja kuljakha sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, abo porjonto se borok sothik bhabe borok abono je report ri manya, je report no twlangwi IO jokhon report no twlangwi jokhon asami greptar wngkha, asami roman loge loge no bini previous je FIR joto tongmani abo twlangwi hakim ni aro process ma khe. Bo to judge court o thanai. A hakim bono nugwi saima nangnai, yes, mo IO jebabe swikha, bono ang police remand ontoto 5 din sanma jaga 2 din le ma rwnai. Durbol. Chini ang tini bo kaisa tongma nukha FIR. FIR specific bo dino, bo time o, bo jaga bo kok sai tongkha, bahai khe kok sakha, bini language emon slang mane emon khai khaikha. Abono jodi no borok mone khlaikha, halga khe, police to aboni jawab manai, prosason aboni jawab manai. Prosason omono je police officer jara inquiry khainai, oboni birudde, bini birudde action nana dorkar. Omo twi jodi hwnkhe to Talapatra yogwi thanai. Talapatra yogwi thanai, bo tei kok sanai. Wanjwi rok khai chini Tiprasano kulma nukhe hero hwno, bono hero. Ei, rajano, rajani bumano, rajano jesatwi bukhuk bai hinwi mankha hero. Kintu adot tei chwng khe bono hero hinwi hinai ba nini upor bai attack khainai bwle. Aboni bagwi ang rajyo sorkar ni thani omono ang appeal khainai. Nwng jotogula thanani FIR khlaijakha, ek jaga tubudi, senior government ni APP, PP tongo, bono ringdi, oro Advocate General tongo, High Court ni, bo to joto case naio, Advocate General no twi nai, obono kaham khe nainani wngthok, naiwi oboni upojukto bebosta khaijakna, obo kaham. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikot Talapatra no romwi court o tisakha. Aphuru Radhapur ni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rwna mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salo norokni. Abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da. Bo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani. Ano borok phone bai swngkha, ang swngkha thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhai nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekjon obhijog khlaimani Soikot Talapatroni birudde, omo mwswk tarigo kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha oro with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable. Oro judge to Ingraji, mane Bangla maya wngya bwle. Chwng asa khlaio, khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk joto sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daras thwngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court hari kha bwle, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court nwng appeal khai mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Puila no chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi wngkhe no mok khui hwnwi siring siring tongkha wngglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi, bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi, omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarigo chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35, orthat 35 ta jagao chwng bondh to khlaikha no, bondh to nwng thangya, public rok thangya phano bondh to wngthung yathung bondh. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuk lai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bondh no kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Khe tabukni o bwskangni no bo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara o lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma, bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, Buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West, Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwi no Sipaijala district bai West, oro je chwng je uansukmani minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk bubai lead khai, prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkok bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe khai aboni pore Khowai phainai, Khowai district. Aboni pore nini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai wngkok tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe chwng uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santani phaibainai. Chwng chini Narwaino airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng lamsogwi tlangnai, abo se kwbang phaiya. Aboni pore hwnkhe chwng Madhab kami je Chomoni ni simi, Madhab Chomoni ni simi bike rally khlaiwi chini Khumulwng porjonto bono chwng lamsogwi tlangnai. Ang uansuk laikha. Sir, tabuk Greater Tipraland bagwi do Tipra Motha choba khai tongo no. Aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP, tabuk Tipra Mothani phaisingo kok silchai tongo, borok Greater Tipraland nailiya. Yang Jonojati Morchani phaisingo kok silchai tongo Tipra Mothani phaisingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha. Obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi high level monitoring committee jokhon khai rwo central government, Home Department ni wai ri wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro o phai bwswk bar achuk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPC tongmani BK Rangkhol bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham, ang se dui tin rok ma thangkha. 125th amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojatini wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister, bobo prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onno NGO rok bo thangkha. Tini kok oro ma sasinai. Nwng 5 bosor khai tam khai tongkha. Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru khai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke simi nai. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona ton, prai 11 jona moto bongni, dui jona, acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto wngkha tongo protinidhi. Khe tini or kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng bo sandi, nwng bo misil khaidi, nwng bo Agartala o kotor kotor tamni bo rally khaidi. Sudu matro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhoma chai, nijini ha o bisi chirikhoma abo se jotono se kaham kok. Ang sanai ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudu 125th amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanwi je choba khaimani pore tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March jedin oro swmai tango, jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwng bai prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Hrangkhawl soho je achuklaimani. Tini chwng bai jebhabe achukkha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Sat jona tongle, sat jona MLA ontoto borok bai kuno din ada achuklaikha. Phaidi norok bai omo omo demand twi achukgano. Wairi waino ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o tlangwi wairi wai achuklai. Bubagra sudu bo simiya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba bong leader Sukla Charan Noatia no twlang kha ble, Prem Kumar Reang songno twlang kha ble, Bubagra songno baksa. Kintu a jora tini jodi sai thang khe Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha. Na chini prakton Upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha. Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba. Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. Danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khai hinwi. Obono rokha khaina daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu byaktigoto akromon, byaktigoto akrosh, bono hamya, bono swngya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajniti dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phai sogwi kha. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorja sohokari nwngbo samung tang thangdi. Ang khe tas tanglaidi, sasi salaidi. Hai doba, ai tei. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo khe yasi surwi tongmani. Election ni swkango to sono achuk rwi simi naigra di o post o chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rimani tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurok. Hambai. Tabuk lukurok to sanaino. Lukurok to lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodol no ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tongo. April. Tini bwswk, je April o bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bwswk 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanan tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tabuk le tai tamgwi manya. Tamgwi manya. O jagao jotono saimano, tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC ni je prosason, rajyo sorkarni sakao se bisi nirbhor wngma tongo. Chwng tini ADC haphang phaimani yagulo kwbangma chwng project joma rwkha, je project rang maya wngmani o swkang bubagra oroni Chief Minister, Chief Secretary no yapharwi kwlang thangkha, plus Delhi sanwi pura file 2.5 bosoro chwng je manya wngmani bonchito khaimani twlang thangkha. Tabuk montri ba ADC ni member rok gari kwtal paikha ba nini nok tangkha mani. Tabuk romdi abo ang bo 1979 o, 89 MLA wngkha. 93 porjonto MLA. Tabuk MLA, MDC rok jodi bo loan hari panjuri tabuk area guri nangkha agini din ya. Joto party ni leader nwng nainai. BJP ni bo leader ni bektigoto gari kwrwi nwng sainai gari. Congress ni jara tabuk oro tongnai rok. Joto leader no gari nango, gari tongo. Public bai correspondent narwkna khe jogajog narwkna hwnkhe agini hai line gari kakawi le nukliya tabuk. India o bo update no. Nok huk to tangnai no, ang loan hari pan tangkha. Tini rang chawi nok tangnani le boroni rang phaikha. Tini chwngno yasi suru. Tipra Motha rang chai khe baikha, hai khe baikha. Tini borok yasi sur. Chwng 30 koti rang rohorkha kherengbar tangna bagwi. Nini doya baiya. Chwng jodi dabi khaiya kai, chwng jodi sanya kai, chwng aphuru 30 koti manani kok tongmaya. Tabuk prai 24 koti ni samung choli tongo, continue kam choli tongo. Tei baki instrument aro painani nini joto dhoroner nini X-ray machine theke chengwi nai, CT scan theke chengwi nai, joto paina bagwi aro. Tabuk nini protekta sub-zonal wngliya wngliya hwnmani kisa kisa thang tongo, chwng dabi khaio. Prai 3000 poribar no, 3000 poribar ni borok no rubber rok kairi toni, rekani twi, state government ni tlango through DM office ni pore chini ZDO, ZDO ni pore chwng sub ZDO no, orthat sub zonal office o, zonal, sub zonal twi chwng khlai tongo. Tabuk agi tongmani 33 ta sub zone, chwng phaima loge loge no bariwi 44 ta wngkha. Tabuk mo 2023 ni bisingo no tei 19 ta barinai. Onek borok no nang office bari tongnai. Zonal agi tongmani matro bwswk pasta, tabuk wng thangkha chwng phai tei tinta barikha. Tabuk tei duita barinai. North bai South, are Dolai bai South no duita bak khainai. Aro bo. Tabuk Tripura ni saini joto mohokma o no Jila Porishod, ADC, mane non ADC elaka Jila Porishod, Ponchayat Somiti, Gram Ponchayat. Te borok bo hinwi mankha mo, borok bo hinwi mankha mle, chwng aswk bari riya, kintu nainai di Bishalgarh bo Nogor Ponchayat, Pourasabha, Rani Bazar, Jirania, joto bari o Delhi ni phan aswk phaio. Ang joto tabuk joto sub zonal barinai, zonal barinai, village committee ni songkha barinai, totoi phan ayangni phainai. Niti Ayog ni phangthung, PDF ni phangthung. Ke oro chwng wngli wngli hamani ADC elaka o jai khai tongmani. PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, Rajya Sarkar no horo, kintu abo naikini khainai to Tipra Mothani monitoring committee rok. Joto nok mana man kun durniti to phai tabuk jora. Chwng bai no ma khaio borok. Agriculture ni joto office ni joto samung tongmani chwng bai no ma khaio. BDO chwng bai no somporko ma narwgo joto jaga. 23 ta block je tongmani ADC elaka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le. Tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP je birodhi rok je tongmani kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha, mo todonto khaijak kha, chwng to khula mela sao 100% chwng support khainai, jekunu todonto nwng khaidi, na CBI, na CID, na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalan bo tangkha. Tamo ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani nokno ang kisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo ei rang sawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo opra tong, bini police tongna bagwi bo ma khaio, bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi, kintu chini khe escort tongo. Ang jokhon para thanai, escort boro thwngnai, ang bai to thwi manliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga wngsi. Oro saimanya, ang bono tini koinai, jara chwngno durniti khai hwnwi sanai rok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekunu todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona todonto, o phona belai kheno rang puisa khaka, mo rang biyangni phaikha bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina nangthung. Chwng India o kwbangma leader no nugo, miya bo Sanjay Singh na jan sa masa aap nengani Aam Aadmi Party ni gono nukmani romjakma rok. Romdi, kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে দিতে হবে। সো এই যে ব্যবস্থা, আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why this linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেয়? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই, as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটা কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing. We have nothing. বিরাট রোড কনস্ট্রাকশন হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করব না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে? If the money is not getting circulated here, এমনভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I'm demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আর একটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, মানে যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে। ভালো কথা, কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is, Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। তো এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি এই সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো। সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্ব নেতা, ওয়ার্ল্ড লিডার। ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চান। Thank you so much. নাও, সবচাইতে আরেকটা যে বিষয় ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে, বিদ্যুৎ দপ্তরে তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, দে ক্যানট গো by walk. আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলে, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service. This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে। That has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রিতে মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার, আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি। আমি কিন্তু I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one quarter. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে যে লিডার অফ অপোজিশনকে উইথ Within 6 months, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে একটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকার কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, স্টিল লিভিং। এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব? আমার বক্তব্য হলো, I am sitting MLA, standing. দিন আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে, আপনারা দেখবেন। এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এখানে থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে। খাদ্য দপ্তরের আহ্বানে আজকে এই সাংবাদিক বৈঠক। আমার ডান দিকে রয়েছেন খাদ্য দপ্তরের ডাইরেক্টর নির্মল অধিকারী মহোদয় এবং বাঁদিকে রয়েছেন অ্যাডিশনাল ডাইরেক্টর অনিমেষ দেববর্মা মহোদয়। আপনারা জানেন যে শারদ উৎসব আসন্ন এবং প্রতিবার শারদ উৎসব উপলক্ষে রাজ্য সরকারের খাদ্য দপ্তরের দ্বারা রেশন শপের মাধ্যমে সারা রাজ্যের ভোক্তাদেরকে বিভিন্ন সামগ্রী প্রদান করা হয়ে থাকে সাবসিডাইজড রেটে। এবারও দপ্তরের তরফ থেকে সেই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে এবং বিগত দিন থেকে একটু আলাদাভাবে আমরা এবারকার শারদ উৎসবের প্রাক্কালে রাজ্যের মানুষকে বিভিন্ন খাদ্য সামগ্রী বা জিনিসপত্র আমরা প্রদান করব। তার শুভ সূচনা হবে আগামীকাল রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে। এবারই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে আমরা সরিষার তেল সারা রাজ্যের 9,70,000 ভোক্তাদের, মানে ration card holder, তাদেরকে আমরা প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। এটা আমাদের নির্বাচনী ম্যানিফেস্টোতে ছিল যে আমরা বছরে চারবার সাবসিডাইজড রেটে রাজ্যের ভোক্তাদেরকে সরিষার তেল প্রদান করব রেশন শপের মাধ্যমে এবং তার শুভ সূচনা বা শুরুয়াত আমরা আগামীকাল করব রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2-তে এবং পরবর্তী সময়ে সারা রাজ্যে 2056টা যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, এই 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে পুজোর মরশুমে তাদেরকে এই সামগ্রীগুলো প্রদান করা হবে। যে জিনিসগুলো প্রদান করা হবে ত্রিপুরা রাজ্যে, যেটা আমি বলেছি যে কোনো সরকার বিগত দিনে সরিষার তেল রেশন শপের মাধ্যমে প্রদান করেনি। আমরা তার আগামী দিনে করছি, আগামীকাল করছি শুরুয়াত। এবং পুজোর মুহূর্তে সারা রাজ্যের রেশন শপগুলোতে এই সরিষার তেল পাওয়া যাবে 1 লিটার করে কার্ড পিছু, মাস্টার্ড অয়েল। এবং এটা জানেন যে টেন্ডারের মাধ্যমে খাদ্য দপ্তর এই সরিষার তেলের সাপ্লায়ারদেরকে নিযুক্তি দিচ্ছে। 128 টাকা রেটে শুরুয়াতে L1 যে বিডার তারা পেয়েছে, এবং আমরা এই L1 রেটে তিনজন সাপ্লায়ারকে, যাতে সারা রাজ্যে স্মুথলি সাপ্লাইটা করা যায়, তার জন্য আমরা সাপ্লাই অর্ডার প্রদান করেছি। ইঞ্জিন, ইমামি এবং আমাদের রাজ্যের লংতরাই, এই তিনটা ব্র্যান্ড এই পূজার মরশুমে আগামী দিনে সারা রাজ্যে 2056টা রেশন শপে সরষার তেল কার্ড পিছু 1 লিটার করে প্রদান করবে। এই 1 লিটার তেলের বাইরে যে জিনিসগুলো আমরা প্রদান করব, মসুর ডাল 1 কেজি, চিনি 1 কেজি, ময়দা 2 কেজি, সুজি 500 গ্রাম, আটা 500 গ্রাম, এই আইটেমগুলো একটা ক্যানভাস ব্যাগ নতুন করে আমরা খাদ্য দপ্তর থেকে পূজা উপলক্ষে সারা রাজ্যের প্রতিটা পরিবারকে প্রদান করছি এবং এক একটা ক্যানভাস ব্যাগের মূল্য প্রায় 68 টাকা। টেন্ডারের মাধ্যমে এটা করা হয়েছে। অর্থ খাদ্য দপ্তর প্রদান করছে নিজস্ব cash credit account থেকে। প্রায় 6.5 কোটি টাকা দিয়ে 9,70,000 ক্যানভাস ব্যাগ আমরা বাইরে থেকে আনার বন্দোবস্ত করেছি। ইতিমধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে 3,98,000 ব্যাগ পৌঁছে গেছে, বাকি 5,72,000 ব্যাগ রাস্তায় রয়েছে, আগামী 2-4 দিনের মধ্যে সেগুলো পৌঁছে যাবে। এই ব্যাগের মধ্যে কি কি থাকবে? 1 লিটার সরিষার তেল প্রথমবারের মতো ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে, 2 কেজি ময়দা, 1 কেজি চিনি, 500 সুজি, 1 কেজি ডাল, 500 আটা, এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করে আমরা সারা রাজ্যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে মানুষের মধ্যে প্রদান করব, যাতে দুর্গা উৎসবে তারা আনন্দে মেতে উঠতে পারে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকালকে সেটা উদ্বোধন করবেন। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের তার বাইরে কেন্দ্রীয় সরকারের গাইডলাইন রয়েছে যে সারা রাজ্যে model ration shop করতে হবে, অর্থাৎ যে রেশন শপগুলো আমাদের বর্তমানে ইন এক্সিস্টেন্স, সক্রিয়ভাবে রয়েছে, ওই রেশন শপগুলোকে সুসজ্জিত করে, অত্যাধুনিক পদ্ধতি করে, যাতে ভোক্তাদের কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে না হয়, তার জন্য তাদেরকে মডেল রেশন শপে পরিণত করতে হবে। প্রাথমিকভাবে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে 2056টা রেশন শপের মধ্যে আটটা জেলা থেকে আমরা 600 রেশন শপকে মডেল রেশন শপে পরিণত করব এবং এই আটটা জেলা থেকে 600 রেশন শপের নাম ইতিমধ্যে আমাদের কাছে পৌঁছে গেছে। আগামীকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাত ধরে আমরা এই মডেল রেশন শপের শুভ সূচনা করব এবং এতে করে খাদ্য দপ্তর থেকে 5000 টাকা করে প্রতিটি রেশন শপকে দেওয়া হবে। এটা আমরা নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে, যেটা আমরা বলেছি যে Canvas bag আমরা দিচ্ছি 67 টাকা রেটে, নিজস্ব টাকা থেকে, আমরা ফিনান্স থেকে সেখানে কোনোটা অর্থ চাইনি। এই মডেল রেশন শপেও আমরা 5000 টাকা করে এই 600 রেশন শপকে প্রথম পর্যায়ে আমরা প্রদান করব, যাতে তারা এই টাকা দিয়ে বা নিজেদের থেকেও কিছু অর্থ যোগ করে রেশন শপকে model ration shop করতে পারে। এতে করে ডিপার্টমেন্টের ক্যাশ ক্রেডিট থেকে প্রায় আমাদের 30 লক্ষ টাকা খরচ হবে এই model ration shop বাবদ। 5000 টাকা করে 600 রেশন শপকে আমরা প্রদান করব। আগামীকাল এই মডেল রেশন শপেরও সেখানে ঘোষণা করা হবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তরের অধীন 635 জন লেবারার রয়েছেন, যারা লোডিং, আনলোডিং দীর্ঘদিন ধরে এই কাজগুলো করে যাচ্ছেন। পরিশ্রমের কাজ, তারা পরিশ্রম করেন এবং তাদের পরিশ্রমের উপর ভর স্মুথ কোনো বিগত কিছু চিন্তা করে প্রথম খাদ্য তাদের ডাইরেক্টর প্রয়োজনীয় অনু করে আমরা তাদের পুজো উপলক্ষে এক্স গ্রেশিয়া প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। তাদের দাবি ছিল 3000 টাকা, কিন্তু আমরা যখন বললাম যে 3000 হবে না, 2000 টাকা আমরা দেব, সেই ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমরা প্রদান করব, তারা আনন্দিত হয় এবং পরিষ্কার ভাষায় বলে যে এবারই প্রথম কোনো সরকার আমাদের দাবিকে মেনেছে, বিগত দিনে এটা করা হয়নি। এ উপলক্ষেও আমাদের প্রায় 12 লক্ষ 70 হাজার টাকা ডিপার্টমেন্টের নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমাদের খরচ করা হবে। লেবারার যারা রয়েছেন 635 জন, তাদেরকে পুজো উপলক্ষে 2000 টাকা করে এক্স গ্রেশিয়া সেটা প্রদান করতে গিয়ে এই কর্মসূচিটাও চেকের মাধ্যমে সিম্বলিক মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে আনুষ্ঠানিক সূচনা করবেন, model ration shop ঘোষণা করবেন এবং সুসজ্জিত ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে, যেটা আমি বলেছি যে খাদ্য সামগ্রী, সরষার তেল প্রদান, প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে এই কর্মসূচিগুলো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনুষ্ঠানিকভাবে ঘোষণা করবেন এবং পরবর্তী পর্যায়ে পুজোর সময়, পুজোর প্রাক্কালে এবং পরবর্তী সময়ে এই সমস্ত জিনিসগুলো সারা রাজ্যের 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের 9 লক্ষ 70 হাজার যে ভোক্তারা রয়েছেন তাদের কাছে সেগুলো পৌঁছে যাবে। তো এই ঘোষণাগুলো আজকে আমরা দিলাম আপনাদের কাছে। তার বাইরে বর্তমানে খাদ্য দপ্তরের খাদ্যের স্টক বা মজুদ যেটা রয়েছে তার কোনো ঘাটতি নেই। চাল আমাদের প্রতিদিন 1156 এমটি প্রয়োজন। প্রেজেন্ট স্টক আমাদের কাছে রয়েছে প্রায় 69,621 এমটি, 69,621 এমটি খাদ্য চাল আমাদের মজুত রয়েছে, যা দিয়ে আমরা আরও 96 ডেজ আমাদের যাবে কোনো ধরনের বাধা বিপত্তি ছাড়া, 96 দিন। গম আমাদের 49 দিনের মজুদ রয়েছে, চিনি আমাদের 57 দিনের মজুদ রয়েছে, মসুর ডাল আমাদের প্রায় 59 দিনের মজুদ রয়েছে, সল্ট, চিনি, লবণ আমাদের প্রায় 12 দিনের মজুদ রয়েছে এবং এটাই 12 দিন পরে আবার সাপ্লাই আসবে। তো কোথাও সাপ্লাইয়ে কোনো ধরনের ডিসরাপশন বা কোনো ব্যাঘাত নেই। আমাদের পেট্রোল 11 দিনের মজুদ রয়েছে, আমাদের ডিজেল 7 দিনের মজুদ রয়েছে এবং কেরোসিন অয়েল আমাদের 5 দিনের মজুদ রয়েছে। সুতরাং খাদ্য দপ্তরের অধীন যে স্টক আমরা মেনটেন করি, সেই স্টকগুলোকেও আপনাদের সামনে আমরা উপস্থাপন করলাম যে কোথাও কোনো ধরনের এসেনশিয়াল কমোডিটিস তার শর্টেজ বা যার জন্য পূজার মরশুমে মানুষকে হয়রানির মধ্যে পড়তে হবে, হয়রানির শিকার হতে হবে, সেই কোনো ধরনের আশঙ্কা বর্তমানে নেই। আপনাদের মাধ্যমে আমরা সেটাই আমরা জানাতে চাইছি। তো সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনাদের যদি কোনো প্রশ্ন থাকে, সেই জিনিসটা আপনারা করতে পারেন। তৎসঙ্গে এই বইটা আমরা Safeguarding Food Security and Consumer Rights, A Journey to Progress, Statement of Performance 2023-24। অর্থাৎ এটা একটা খাদ্য দপ্তরের মোটামুটি একটা ছোটোখাটো দলিল বলে আমরা বলতে পারি। এই বই থেকে আমরা খাদ্য দপ্তর সম্পর্কে যদি কোনো তথ্যের প্রয়োজন হয়, সেই তথ্য এই বই থেকে নেওয়া যেতে পারে। এই বইটাও রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনভেল করবেন, এগুলোকে উন্মোচন করবেন। পরবর্তী সময়ে এটা ইংরাজিতে রয়েছে, আমরা বাংলাতে এটাকে ট্রান্সলেট করে দেব। সারা রাজ্যের প্রতিটি রেশন শপে আমরা এই বইটাকে আমরা প্রেরণ করব ভোক্তাদের স্বার্থে। আপনাদের যদি কোনো সাংবাদিক বন্ধুরা প্রশ্ন থাকে, সেটা আপনারা করতে পারেন। বিনামূল্যে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের প্রতিটার দাম প্রায় 67 টাকা, 68 টাকা। প্রায় 6.5 কোটি টাকা খরচ করে আমরা এই 6 কোটি, 6.66 ক্রোর, 6 কোটি 66 লাখ টাকা খরচ করে আমরা এই canvas bag cash credit থেকে আমরা দিচ্ছি। প্রতিটা পরিবারে যাবে। সারা রাজ্যের যতটা রেশন কার্ড রয়েছে, ততটা পরিবারে এই ক্যানভাস ব্যাগটা যাবে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করেই আমরা এই খাদ্য সামগ্রীগুলো প্রদান করব, যার মধ্যে 1 লিটার সরিষার তেল ফার্স্ট টাইম ত্রিপুরা রাজ্যে দেওয়া হচ্ছে রেশনের মাধ্যমে, 1 কেজি মসুর ডাল, 1 কেজি চিনি, 2 কেজি ময়দা, 500 সুজি, 500 আটা। এই জিনিসগুলো আমরা এই ব্যাগের মধ্যে করেই সারা রাজ্যে আগামী কিছুদিনের মধ্যেই প্রদান করব। তার শুরুয়াত মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল করবেন। এগুলো কি সবগুলোই কিনতে হবে, নাকি সবগুলো যদি না লাগে, in that case ওরা ক্যানভাস ব্যাগটা পাবে কিনা? না, ক্যানভাস ব্যাগ পাবে, কারণ এটা আপনারা জানেন যে আমাদের পজ মেশিন রয়েছে, ইপজ মেশিন, সেটা ইপজ মেশিনের আওতায় আনা হচ্ছে, যাতে কোনো ration shop dealer যাতে অন্যদিকে সেটাকে না দিতে পারে। তাই যেখানে যত সংখ্যায় যাবে, সেই অ্যাকাউন্ট আমাদের ইপজ মেশিনে থাকবে। আর সমস্ত জিনিস সাবসিডাইজড রেটে। আপনারা জানেন, তেল, যেমন তেল, সরষের তেল ফার্স্ট টাইম আমরা প্রদান করছি। মার্কেটে আপনি দেখুন, ইঞ্জিন তেল 155 টাকা লিটার, আমাদের আমরা রেট দিচ্ছি 128 টাকা করে রেট এসছে। প্লাস আমাদের দপ্তর, আমরা আলোচনা করছি আরও 15 টাকা সাবসিডি প্রদান করব। অর্থাৎ 128-এর সঙ্গে আপনি 15, মানে 113 টাকা, 113 টাকা সাবসিডাইজড রেটে আপনি তেল পাবেন রেশন শপ থেকে, যে তেলের দাম বাজারে 155 টাকা। তো গরিব অংশের মানুষ যারা, তাদের একটা বিশাল সুবিধা হবে আগামী দিনে এই এসেনশিয়াল কমোডিটিস বা নিত্য প্রয়োজনীয় যে সামগ্রী, সেগুলো ক্রয় করতে। ব্যাগটা কেন দেওয়া হচ্ছে? ব্যাগটা আপনারা, আমাদের আইইসি অ্যাক্টিভিটিস আমাদের যেটা রয়েছে, কারণ এখানে প্রধানমন্ত্রীর ছবি থাকবে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে, খাদ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে এবং শারদীয় উৎসব উপলক্ষে আমরা এই জিনিসগুলো প্রদান করছি। এর মধ্যে সরষার তেল আমরা প্রদান করছি এবং এই ক্যানভাস ব্যাগটা অ্যাজ এ, আপনি বলতে পারেন, as a token of memory, as a token of love, as a token of respect, যেটাই হোক, আমরা ভোক্তাদের মধ্যে আমরা প্রদান করছি দুর্গা উৎসব উপলক্ষে। এবং তাতে পরিষ্কার লেখা আছে যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে, তার জন্য আমরা ক্যানভাস ব্যাগটা দিচ্ছি। এবং এটা আমরা খাদ্য দপ্তরের অর্থ দিয়ে আমরা দিচ্ছি, ফিনান্স থেকে আমরা অর্থ নিইনি। Jute bag, jute. না, কোনোবার হয়নি। আচ্ছা, তাহলে গ্রাহকরা কত করে পাবে? 128 না 113 টাকা করে পাবে? টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে 128 টাকা। তারপর আমরা আলোচনা আজকেও হয়েছে, আমরা আরো 15 টাকা সাবসিডি দেব। আমরা কি 113 লিখবো না 128? আপনারা 113 লিখতে পারেন। টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে এটা, যারা বিডার, 128 হচ্ছে L1। এই রেটে অ্যাকচুয়ালি 123 টাকা ফাইনাল হয়েছিল, কিন্তু তারপর transportation cost, dealer commission, সেগুলোকে মিলিয়ে 128 টাকা। এবার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা দপ্তর থেকে ওয়ান টাইম আমরা আরেকটা সাবসিডি দেব, one time, that is 15 rupees. তো 128 প্লাস 15, মানে তার সঙ্গে 15 যোগ হবে, that is 113 টাকা। এই মাইনাস 113 টাকা রেটে মানুষ সরষার তেল নিতে পারবে। মার্কেটে যে তেলের দাম 150 টাকা, 155 টাকা, সেটা 113 টাকা দরে গরিব অংশের মানুষ রেশন শপের মাধ্যমে তারা পেয়ে যাবেন। এটা আমাদের সংকল্পে পত্র ছিল, নির্বাচনী সংকল্পপত্রে, এবং এর কাজ আমরা শুরু করেছি। আগামী দিনে আমরা আশা করব অর্থ দপ্তর, সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবে সাবসিডি রূপে, কারণ যেটা অর্থ দপ্তর দেওয়ার কথা ছিল এটা আমরা দিচ্ছি। আমরা ফাইল পাঠানো হয়েছে অর্থ দপ্তরে, কিন্তু যেহেতু আমাদের প্রোগ্রামটাকে উদ্বোধন করতে হবে শর্টলি, দুর্গা উৎসব চলে এসছে, তাই আমরা ডিলে না করে নিজের থেকে ওয়ান টাইম আমরা দিয়ে দিচ্ছি খাদ্য দপ্তর থেকে। পরবর্তী সময়ে অর্থ দপ্তর যা সাবসিডি দেবে সেটা আমরা ওই 128-এর সঙ্গে মাইনাস করে দেব। Sir, this is continue. Mustard অয়েলটা তো কন্টিনিউ হবে এখন। না, as per our promises made in the Sankalpa Patra, that will be given four times in a year. In a year. That is during festival season. Durga উৎসব, নববর্ষ বা বিভিন্ন সময় প্রতি 3 বছর অন্তর অন্তর, 3 মাস অন্তর অন্তর আমরা সেটা প্রদান করব। পরবর্তী সময় আমরা দেখি how it গোজ, আমরা রেসপন্সটা দেখি, পরবর্তী সময় আমরা সিদ্ধান্ত রিভিউও করতে পারি। What is the price of 15 rupees additional subsidy from the department? Is it one time only this Durga Puja season or will it continue every? Now, we have sent a file to the finance department for sanction of subsidy, but as of now we have not received any response. So we don't want to kill any time because the program needs to be inaugurated by the Honorable Chief Minister, and he has been kind enough to give his consent to remain present tomorrow, that is 10th of October. Therefore, keeping the urgency in mind, we have decided to give one-time subsidy for 15 rupees, one-time subsidy for 15 rupees to the, I mean, consumers. But considering the finance department does approve the, you know, file that you have moved on, so will the price of 113 per liter, will it be static? Will it be static? No, you never know. We are giving 15 rupees. If finance department gives 20 rupees, then again the price will be reduced to 108. That it will be a blessings in disguise. But in, sir, in another case, as you said, it was 128. 128. 120. That is the price has been fixed. That will be fixed as per tender. Okay? But now we have decided. No, sir, that I understood. I'm saying, so that 128 you can easily avail in the market. That will also benefit the people. If you can give them at 128 also, then also people are benefited by around 25, 26. You are true, you are true. But to make the scheme entirely successful, because you will get one, I mean, engine oil per liter by 150 to 55 rupees. That's the market rate. Emami brand, it's a very renowned brand outside the state. Emami, I don't know the rate, but I am reported or told that it is around or at par with Engine. But our Longtarai, which is our local brand here, they are selling per liter 122 or 23, considering the competition in the market. Therefore, to make it a successful one in a holistic manner, we have decided, let us not take a chance, take a risk, let the consumer, I mean, have that win-win situation, and for the overall convenience of the consumers, we have decided to add another 15 rupees with subsidy, I mean, with 128. No, sir, I understood that. I'm saying since you get it at 128 rupees, including all costs, why can't you continue it throughout? Because in the national level, in the market, the rate of oil fluctuates. Okay. Always it is in fluctuating mode when it comes to oil, when it comes to sugar. So we did not want to take a chance. We want to make the scheme a successful one because it is the launching. Okay. So as I have told, After the feedback, yes, let's see how it goes. And the response we get from all nooks and corners will decide our next course of action. Model ration শপটা কেমন, sir? Model ration শপের কনসেপ্টটা আমাদের government of India থেকে বলা হয়েছে যে model ration shop করতে হবে। আমাদের আলোচনা চলছিল। তো in one shot 2056 যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, সেগুলোকে করা সম্ভব নয়, অর্থেরও প্রয়োজন। এবং ফিনান্স ডিপার্টমেন্ট কতটুকু অর্থ দেবে, সেগুলো আমাদের আলোচনার বিষয় রয়েছে। তাই আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে to start with, initially আমরা 600 রেশন শপকে চিহ্নিত করব আটটা জেলা থেকে, যাদেরকে আমরা আমাদের দপ্তরের cash credit fund থেকে 5000 টাকা করে প্রদান করব, যাতে তারা সেই টাকা খরচ করে বিভিন্ন সামগ্রী যেগুলো প্রয়োজন সেগুলো ক্রয় করতে পারে এবং ভোক্তাদের জন্য সুবিধাজনক সমস্ত সিস্টেম চালু করতে পারে। অলরেডি আপনারা জানেন, বর্তমানে ডিজিটাইজেশন হয়েছে রেশন শপের। বিগত দিনের মতো এখন আর রেশন শপ কাজ করে না। আরও মডেল কি করে করা যায়, সেদিকে আমাদের যেমন নজর রয়েছে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ারও সেখানে নজর রয়েছে। তাই তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা এই model ration shop করছি এবং তার উদ্বোধন আগামীকালকে একই প্রোগ্রামে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে হবে। স্যার, ছোট একটা বিষয় ছিল। স্যার, বাজারে চালের রেট প্রচন্ড বেশি, স্যার। এটা যদি কমানো যেত, স্যার, ভালো হতো। স্যার, বিভিন্ন ক্ষেত্রে বলছে, স্যার, চালের রেটটা অনেকটা বেশি, স্যার। প্রত্যেক মাসে মাসে, স্যার, দাম বাড়ছে। বলুন, ডাইরেক্টর সাহেব। আমরা তো মানে বাজারে বাজারে রেট অথবা আমাদের যে ভিজিলেন্স এটা আছে, তো আমরা দেখছি মানে আমাদের যে যোগানদার, মেইন যোগানদার হলো কল্যাণপুর ময়ূরছড়া। তো ময়ূরছড়াতে তারা কম দামে বিক্রি করতে পারতেছে না, অথবা সিস্টেমের বাইরে গিয়ে তারা বিক্রি করতো আগে, এখন ভাউচার ওইগুলি ছাড়া ওরা বিক্রি করতে পারে না। তো আমরা কনস্ট্যান্ট ভিজিলেন্সে আছি, আমি আশা রাখি মাঝখানে দামটা একটু কম ছিল, আবার বোধহয় একটু বেড়ে গেছে। আমরাও মাঝখানে অ্যাকচুয়ালি গণেশ পূজা এইগুলি নিয়ে আমরা একটু অন্যরকম মুডে ছিলাম। তো মার্কেটে আমার টিম যাইতেছে, গত 7 দিনে ধরেন তিন চারটা বাজার রেড হইছে, তারপর মহারাজগঞ্জ বাজারে, কিন্তু কাগজে পত্রে খুব সুবিধাজনক পরিস্থিতি দেখা যেতেছে না, একটু রেটটা বাড়তি দেখা যেতেছে, সোর্সে বেশি আছে। তো সোর্সে কম করার লিগা আমরা এই রোববারে আমরা আবার কল্যাণপুর মানে ময়ূরছড়া তেলিয়ামুড়া এসডিএম এর এখানে আমরা বসুম বিকালে, এরকম একটা প্রিলিমিনারি কথা হয়েছে। আমি আশা করি পূজার মরশুমে দামটা কম হবে। চলো, আপনারা সবাই যাবেন কালকে প্রোগ্রামে। 12:30, 12:30। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honourable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকর্টিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen it, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18, 19, 19, 20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year? চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা উজাড় করেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা, আমরাও আনন্দে উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রীত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো, এখন তো নর্মাল যে কাজটা ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the পূজা। এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণে উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করব। That is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থী দিইনি, কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, মথার কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না। I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছি? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from you. Thank you. Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni o hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru no kubun dopha rok hwnkhe aphuru no Tiprasa rokno movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rokno twi dul phaimani. Aro no related khaiwi je o sarokni kokno ang nirokno sanani muchungo je, jephru chini communal hinwi jephru, tamani, chini kung bara kung kolok hinwi wnglai tongphuru hwnkhe no osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phai kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rorak ya hai wngwi thangphuru hwnkhe no tabo haino hai bwkha warlaiwi tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa, mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jaga no kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, omo twi bo tongo case de, drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, mo bahai khe report rwlaiwi, chini bwrwi rok tabo Tipra Mothani, tamani, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hwnkhe no borok report bo rwo, hwnkhe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirokbo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnairok, jara guardian wngnairok, nini bwsa je Agartala o tamoni bagwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainairok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong, bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rok rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kono kaisa kubun dophani chwlarok bai de twma wng tongkha, aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tamni chwrairok kintu ang jotono sai, ang bo khoroksa buma ang sai mano, tamni chwrairok kintu chwng chwrai phuruni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu tamni chwrairok hwnkhe borok tamani saksano rwngjakma hai, saksano sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoyo ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bisphorok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik dia drugs, ar ekdik dia omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jorao ang sanani muchungo. Ang agibo sakha, tabukbo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi paio. Aboni bagwi chwlarok to, tamo hwnai borok to Kisa miri kugo no, chwla rok to miri kugo no, hai hwnphano borok wngkha hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya tongmani wngkha hwnkhe bwrwini wngkha hwnkhe tei kaisa wngkha khe no kokno kok dera korok wnglaikha hwnkhe bwrwini wngkha hwnkhe kokno kok tabuk pregnant pha wngkha ba tei pha dera laikha nana tei wngkha khe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kosor cha kosor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok. Ri je chumani, chini phataro, phatarni, tabuk phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khai namani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o no toba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chumlaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwi no bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani. Even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohok o kha khe ri si kwrwi kha. Obo hai khe kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok wngma omo hai khe muchuk khlai rok nono muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi, he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok bwle, borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwla no invite khaimani hai wngo je ani poshak porishod bai o chwla no ani bwsakno bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung he invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jaga o no chwla rok no chaya hai ya, bwrwi rok no chaya hai bo kwlai ya hai phano. Bwrwi rok no chwng borok hisabe nai naikha hwnkhe bwrwi rok no mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorok ni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborokno secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborokno chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo khe bwrwi rokni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phro oro chini quarter bwskang twi chwla masa masa twi laijak. Chwla wngkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi wngkha khe no chini hani borok. Ri bai khe chumjak, hamale haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hai khe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manliya. Haino kobor waijama hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai, twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Boni phala phili wngma bai baksa chwla rok borok no lub hawi borok no tekto rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani, chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha, a matter no twiwi ang bo o kokno no rwi se sanani muchungo je tabo puja phai tongo. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai, kubun dopha hwnkha khe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkha khe bole no buini buma bupha buini rabar raja o ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tongmaya kwdwngma bekar mang se. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkha khe tamo hwnai pode por manwi painani bagwi guardian rokno pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok khe kubun dopha rok se. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o, chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlaiwi business khaiwi ma bwswk le achuk nai tong do sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosayi wngkha khe no kubun dopha se. Hwnkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkha khe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkha khe ble no tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode por nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai nai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmaniya. Chwng bomo hai jagao soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi se chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang joto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phang thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirokni thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samo tai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba kheno jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachidi. Kwmajakmani no uanadi, nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang naidi hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi naidi hwnjago. Kwbangma Mohila Commission no bo complain sokphai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe, kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok nainai mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwi phano, gift rok rwi phano, chini chwla bwsa rok to gift rok rwani pathaya se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai no, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai puja ni gift, aswk khe tei thwigwlak kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsa rok. Hwnkhe phatar hani kung kolokni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok hwnkhe no, twma hwnai buini aro rang solok rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tomung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borok no temptation khiklai yani aswk khe rwngya hai se. Kubun dophano swrwngwi tabuk khe chini borok rok se sok sana cheng tong hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wngdi, bobisot, nini bobisot no nwng no swnaya khe sabo swnanai ba? Nwng sak sakni bobisot no nwng no swnadi. Ar kamung kandi, bebak no covered khaiwi, nini bwsak no dakni rogwi, bebak no bolwi, hakhe no nwng style khaina ba. Bokok bo buino necktie khai, bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kangkha khe borok bo kaisa ekdom fashion naithok bwle. Oro bwsak bolaiwi, papa pipi khlaiwi, phala phili kawi, half pant kawi, town gwnang gurinani abo to belai kheno society ni mane mwchangya chini dophani o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno bwsarokno nirokno koinani muchungo jara chwlarok bwrwirokno bahno jwngni nojorwi naidi. Ar ba bwrwi wngnairok bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi kha kadi. Je jaga phano a mote hai tongmani nigi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani abo dophani bo haino khoti nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khai di, puja somoyo nirok haino ta ongkhar di. Nairwnai nwng hwnkhe nwng guardian telang thang mwtai khulum rwdi, khulum rwui tei waisa nogo telang thang di. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla bwslang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jotoni thani koi hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai. Abono khe no tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil society o thang hwnkhe, obo to kaisa mother tongue, kaisa dophani, kaisa bumani kok no rokha khainani hwnkhe chwng NGOs ni leader bo mana hainai, civil society ni borok rok mana hanai, chwng tabo chini hoda rokni kaisa, twmai sani hoda okra hai, bo hai khlaiwi joto dophani twi thenai tongo. Hinkhe borokni majority borok rok tamo nahar bo hai rokno borok naharwi concrete kaisa solution tubunani hwnkhe no not only borok ba baisa tabo borok ba BJP ni no mase tak songma nukle tak jeta nwng samani bumung rok khe borok BJP ni. After all, borok agini simi si Devanagari no mwtai ni basa hwnwi bono se borok pressurize khlai tongma se borokno se committee khaijak mane aroni o kuno kichu chwng tongmani solution nukhorya ani mote. Devanagari mana tigi thangwi tongo. Devanagari no borok pressurize khainai, karon borok no demand khainai rok. Chini bisingo borok no demand khainai rok. Bose borok se committee o rojak mane to oboni to kaisa tongmani haino chwng result si tong hai se borok Devanagari no pressurize khainai. Hai phano dopha rok thani obono ang sanani muchungo chwng lorai ma khlainai kho chini kok ni bagwi bo haino naidi chwng tamani Bangladesh kaklaimani, East Pakistan rok bai kaklaimani, aphuru bo haino borokni thani kaisa bhasha no twi no, aphuru bo haino tamo hwnai borok lorai wnglai Bangladesh tabuk khakjagwi country juda wnglai pailai. Basa hwnmani kisisani kok ya. Jeta chini kok sai tongmani, abono se kwmana nai tongkha, mane great loss tei mistake khlai lainai chini dopharokni tabuk leaders tongnairok. Aboni bai ang nirokno jotono sanani muchungo jara intellectual tongnairok, jara civil society ni jara leaders tongnairok, NGOs tongnairok, nirok khorang tisadi. Chwng masak Tipra Motha hwnwi jate Tipra Motha o students hoite arombo khlaiwi chini bobisot tamo ba, chini bwsarok se. O bwsarokno tamo ba tamo education ni jora. Education o belai kheno hamper wngwi tongo tei mother tongue no twiwi jeta bo Kokborok hai university jora rok telang thangjak tongo. Aro se borokni hamper wngwi nai hwnkha khe borok bo haino confusion wngwi tongo. Aboni bagwi o chwrairokni bobisotno hwnkha khe to nwng ang joto jara okra tongnairok, chwngno omono chabwi kwlangya hwnkha khe o chwrairok tamo wng sinai ba? Aboni bagwi ang nirokno sanani muchungo hani loge loge chini kok bo belai kheno nangmani important. Aboni bagwi jara tabuk tamani Devanagari hi jara committee khajaknairokno, borokno bo ang koinani muchungo kisa uansuk di, kuthuk khe uansuk di, uansuk nai di, nwng nini nogo thangkha khe nini bwsa bai bo bahai khe kok sa. Twi rwdi hwnkhe twi rwdi hinwi nwng tabuk sasinai. Mane nini kokni uchcharon se kwchwi kwthai wng phainai. Hwnkhe bomo hai kokno nwng ma tamo hai sanai. Nini buma nwng tabuk abo script nana thangthani se nini aswk mother tongue nini amo phaimani. International o bo haino joto jaga nwng kaisa omono bai wng ble international script kaisa English script najak tongthani. Nirok borokni bwsa bo haino English se poro. Hwnkhe khe ta sabono buyang digi naharwi le nirok le bo jukti o le nirok le Devanagari no obo tabuk ni se hai ni se chini borok rok kwbangma percent khlaiwi kubun dopha phatar hani phainai rok se chini education belai kheno ungkulogo ongsolojak. Tei bo haino 50-60 bosor chwng ungkulogo ongsoloi thang hano. Tabuk Devanagari script no jodi swrwngnani thang hwnkhe even tamani kwbangma borok se chwng abono se kwtal khe se ma swrwnglaigranai bile. Hwnkhe khe tabuk rega tangnai porjonto se borok Roman script bai bumung swiwi borok rang tisai mankha. Aswk kwdwkma bisini pore se. Bo se tabuk hahai Devanagari na bo abo script kwtal twiwi phainai. Plus chini tune se bisi miliya. Chwng tune se kisa kwthaiya. Hwnkhe bahai khe le nirok le bo jukti bai khe Devanagari nagari hinwi sai tongkha ba. Okay, buini aro bui na thung. Siri swba bo nao hinwi nirok jukti bai salai tong. Mwtai rokni basa rok hinwi salai tong. Phiya ba obono no bastob no nwng uansuk nai khe, practical no uansuk nai khe chini kok ni tabuk W hai. Chini tamani script bai tune je milinani, ang gaping abo fill up wngo only chwng Roman script no nakha hwnkhe. Juda juda tamani Devanagari pha wngkha, Bangla script pha wngkha, abo bai hwnkhe chini mother tongue ni kaisa tune tongmani abo kwmai thango, abo uchcharon khaimaya, abo exact tune phaimaya, kwmai se thang sinai, hwnkhe kwma rwnani bagwi to chwng jekono script no nanani abo kono proshno se kasaya hai se. Aboni bagwi ang nirok thani jotono thani koyo, abono chwng sisanani nango. Tabukno joto correction khainani jora, chwng hani loge loge kok bo haino chwng abono rokha khainani, preserve khainani, aboni bagwi bo movement khaithai. Jotono khunju kwkrwk tei mokol kwchwng wngnani jora. Ang jotoni thani koyo, chwng jotono movement ma khainai, amo khoroksa bai wngya, jotono civil society, jotono NGOs, jotono intellectual borok rok, jotono khorang yachak laiya hwnwi ang jotoni thani koyino ani kokno moso. Ganabhummi Porishod Kendriyo Committee ni torof theke chwng miya 8 October chini GMP Kendriyo Committee ni meeting wngkha. Meeting o chwng jeta lokho khaimani abo wngkha tabuk chini gota desho jemon borok bai borokni bisingo dhormo twiwi, borno twiwi bibhinno bhabe kecheng kara khaiwi je walai suklai khainani je prochesta, abo gota desho jemon choli tongo tabuk, temni chini Tripura rajyo bo chwng tabuk obo hai obosta nugwi tongo. Oro tabuk bishes khaiwi chini rajyo bibhinno somoyo tribal, non-tribal ni bisingo oroi poroi kisa misa wnglaimani nukjago thik, kintu dhormiyo bhabe o jagao oroi poroi wnglaimani chwng kunu dino nukya. Bishes khe Tiprasarokni bisingo oro Christian, tamnai Hindu thuruk twiwi hoito gota desho wngo. Chini oro bo majo moide kuno kuno elaka rogo wngo. Kintu Christian, Hindu hwnwi oroi poroi wnglaimani ba kecheng kereng wnglaimani, walai suklai wnglaimani serokom nukjakya. Kintu belai kheno kha kamani kok wngkha tabuk BJP RSS tabuk Jonojati Suraksha Monchoni name chini Tripura rajyo bo bahai khaiwi Hindu Christian bisingo oroi poroi khaiman, aboni bagwi borok prochesta grohon khai tongo. Chwng Tripura basino aboni twi sotorko sabdan khe tongnani bagwi chwng bini birudde phan kwrak khe bachanani bagwi chini koimung bebakni thini tongnai. Chini oro chwng nukha Raj amol thekeno bibinno dhormoni bororokno jaga kha bai lamsokjak kha. Oro thuruk dhormo no Kedumiyani morjit khaiwi dhormo khainani khatung rwkha. Khristan dhormo no o jaga tamhnai Moriamnagar girja khaiwi o jaga Khristan dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Bibinno Hindu ni bisingo bibinno dhormo jara tongnai borokno bibinno dhormo khainani bagwi khatung rwkha. Obo tei kunu dino kes kawas kwrwi. Kintu tabuk RSS, BJP, Adibasi Suraksha Monchoni name borok khorang tisai tongo je jara Hindu tongnairok borok jodi Christian wngkha hwnkhlai borokno Christian wngkha hwnkhe borokno jonojati ba Adibasi hisabe chinnito khai manglak, nai manglak, ebong aboni bagwi borok Adibasi hisabe, tribal hisabe ba jonojati hisabe je odhikar sangbidhanik bhabe bhog khaimani, chakri bakri bibhinno khetre je reservation bhog khaimani, abo khai manglak, o sujog borokno rwjak glak. Chwng aboni tibro protibad khaio, obo kunu mote wngnani thik ya. Dhormo bai ekta jatini tamnai ST, SC, OBC wngnai, abo dhormo ni upore bitti khai wngya, abo economical je index, social je index, aboni upore bitti khaiwi ekta jonogosti bo ST, SC, OBC wngo. Kajei dhormo poriborton khaio hwnwi o jaga boni ST, SC ni sujog theke bo bonchito wngnai, ei dhoroner dristibhongi bai chwng kunu mote ek ya. Kajei ei somporke chwng rajyo ni lukurokno, haste ni lukurokno sabdan khainani bagwi sao je ei tomungni birudde jate phan kwrak khe bachathung. Chwng nukha je bishes khe oro BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo chini rajyo o ekebare tamhnai samung humung kwrwi borok machaya manwngya hanang pinang wngmani bisi chwng nukjakha. Tamhnai machaya oddahar onahar wngwi Khowai o bwsano bis charwi buma thwimani nukjakha. Ekei babe chwng Biloniani Rajnagar elakao tamnai Tiprajwk khoroksa bibinno lakai suimiyani bagwi o jaga kotok soi thwimani nukjakha. Obo hai khaiwi bibinno babe tabuk rang puisani biyal bobota bangma saka bangwi tongo, rega thik moto wngya, thik moto samung bo o jaga payment thik moto manya, bata thik moto manya, ebong bibinno dhoroner je samung agi forest department theke arombo khaiwi, agriculture department theke arombo khaiwi, fishery, horticulture, bibinno je department o je bibinno samung humung cholimani o samung rok tini kwrwi. Aboni bisingo se tabuk Gram Tripura o bishes khaiwi bes koyekta lama main road sara kami amchaini prai lama bai kwlaikha hinwi mano, gari gura thanai to dure kok, tamnai scooter, bicycle pito thanai moto obosta kwrwi. Ebong current ek mas thangkha hwnkhe bo dino current phaino oboni kunu thik thikana kwrwi, bishes khe Longtrai tamnai Valley mohokuma, Gondasora mohokuma, Ambassa mohokuma ebong Kanchanpur, ei elaka rogo sobcheye besi maraktok tabuk. Current maser por mas current kwrwi, Longtrai Valley ni ekta elaka o der mas, dui mas romwi tabuk current kwrwi, ei rokom jwngjal chwng tabuk wngmani nukjak tongo. Tin number hwnkha khe ei somoyo chwng lokho khaimani chini rajyo sikla rokni chakri kwrwi, samung kwrwi, kunu dhoroner loan ton nawi bebsa banijyo khainani jaga kwrwini bagwi hajar hajar chini chwla bwrwi tei karbo khaiwi chini rajyoni baire tabuk samungni bagwi thanai nangwi tongkha. Ete khaiwi o jaga kom mujuri bai jemon samung ma tango, o jaga thangwi sak hamya wngkha hwnkhe chikitsa khainani kunu bebosta kwrwi, rang puisa kwrwi, ei rokom babe ei taklai bosorono aat jona samung tangna thanai baire borok thwinani banta wngkha, borokni kwthwi porjonto rajyo o phirogwi twi phainani nok nukhungo tubui bihik bwsa kwthwini mwkhang nainani porjonto o jaga subida kwrwi, ei rokom obosta belai kheno khakamani. Esara chwng jeta nukha je tabuk oro je e government phaimani pore, tamnai rubber, rubber ni kunu dam tabuk manya. Rubber agi tamnai je rubber khamkha hwnkhe, baikha hwnkhe borokni insurance ni bebosta tongmani, e sorkar phaimani pore insurance bondo. Agi rubber phelanani bagwi machine paikha hwnkhe 50% subsidy manmani. Agi rubber kainani bagwi bibinno rubber board theke bhortuki manmani, tabuk somosto no bondo. Rubber kwtal khe kaina se bondo. Khanikta tabuk thanai bosoro tyre company song gota desho 1000 koti taka rang rwma bai tabuk chini rajyo kisa kisa rubber kai tongo. Obo bo thik moto naikolwi kaijakya. Phole rubber kainani jaga ba rubber ni je sujuk kaiwi je rang puisa ajimani jaga abo din ke din tabuk khochorwi tongo. Chini dabi wngkha hwnkhe rubber kainani bebosta ma khainai, bhortuki rinani bebosta ma khainai, ebong jontro rok paikha hwnkhe lai bono bhortuki rinani bebosta ma khainai. Esara rubber no tabuk o krishi phosol hisabe treat ma khainai. Tabuk wngkha orthokori phosol hisabe rubber no treat khaijago. Ete khai government jara rubber phalnai, seed phalnai, bong theke 5% tax nawi government ni tohobile rang wngkha thik, kintu jara rubber bwtwi phalnai, seed phalnai, borok ekebare khotini bukhugo kwlainani nangwi tongkha, kajei ei dhoroner obosta kunu mote wngnani thik ya. Esara jara kuwai kainai ba kuwai phalnai, borokni bo ekei obosta, kuwai age ekta somoyo 2000 taka, 2500 taka bosta phalmani, tabuk e kuwai bo haino 1200 1300 takani bisi to kuwai phalwi maya, kuwaini dam tini manya, abo bo onnotomo karon wngkha khe, bises khaiwi Assamo ni bisingtwi je kuwai supply wngo, Assam ni BJP ni sorkar o jaga bibinno bada bipotti khaimani phole tini e obo mane bazar dor maya wngwi tongkha. Chini kok hwnkhe Assam pengthung, jekono sorkar pengthung, o jaga sorkarni uddogeno ei je kuwaini je bazar, jeta khola bazaro phalbo, jeta uchit puisa manwi mano, kintu BJP sorkarni bagwi tabuk ei je bada tongmani, o badano nornani bagwi chini koimung tongnai. Esara chwng tabuk thik khaikha, ei je bibinno je somosyano twi, bishes khaiwi chwng 15 November theke 15 December porjonto protek mohokuma o chwng meeting misil khainani bagwi, jomait khainani bagwi chwng ahban khaikha. Bishes khai tamni bagwi hwnmale chini je Gonomukti Porishod ni aat dopha dabi Songbidhan songsodhon khaiwi 125 tomo ADC ni je bill abo pass khai ADC no empowerment khainani bagwi, Kokborok bhasano ostom topisilo ontorbhukto khainani, Forest Conservation Act 2023, UCC ain batil khainani so aat dopha dabi tei chini andolon tabuk choli tongo. Abono twi chwng bwskango teibo kotor andolon khainani bagwi chwng siddhanto grohon khaikha. Esara 27 December Jonoshikka, Oitihasik Jonoshikka Divos, obo chwng taklai bo haino, taklai chini Gonomukti Porishod songchamani 75 bosor wngkha, kajei Hirok Joyonti sal hisabe chwng o dinno palon khainai. Agartala chwng kotor kaisa panda khainai, program khainai, aboni karwi protek mohokuma o chwng o program khainani bagwi siddhanto nakha. Aboni pore chwng bishes khai 11 October Golaghati krishok rokno kogwi butharmani je Shohidan Divos, abo bo chwng Golaghati o to palon khainai no, gota rajyo no chwng o dinno palon khainani bagwi jara shohid wngnai rokno muitu khainani bagwi chwng o kormosuchi yago nakha. Sara chwng sangothonik babe sikha sibir gori tisanani bagwi bo siddhanto grohon khaikha. Ei wngkha thanai miyani je chini kendriyo committee meeting o bibhinno bishoye alap alochona khaimani pore ei siddhanto chwng grohon khaikha. Miya o chini GMP ni kendriyo committee ni panda o je siddhanto wngmani, chini general secretary manganang Radhacharan Debbarma saka, chini GMP kendriyo committee tei kisa lukurokni thani je kwcharmung obo je narwkmani obo wngkha, sara rajyoni borok sai mano, 1948 o GMP chini achai songothon achaioi bini je motadorsho, bini je lokho uddesho, joto rajyoni joto lukurokno thansa tong kwchang tongnani, hamkrai wngnani. O lokho baino chini samung choli tongo. Phiyaba chwng nukha, deso o BJP sorkar phaimani yagulono dhormo twiwi naislemung parikha, Hindu hinka, Thuruksa hinka, Christian hinka, bibhinno dhormoni kok sawi akonoi vote ni rajniti khlaio. Sara deshni bagwi, sara deshni je chini je jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge jatiyo songhoti chwng samani, obono nosto khlaika. Sara deshni je BJP je tomung sitra tangmani, buino naislejaknani, obo hai samung choli tongo sara deso o. Chwng nukha, oboni loge loge sudu dhormo phaiching bo ya, jat pat phaiching bo, bo obono twiwi rajniti thwngwi tongo. 4 mas swkang chwng nukha, tabukbo choli tongo, chini uttor purbancholni Manipur rajyo, Meitei je Mugli, tei oroni je Kuki, ei dui jati gusti je nanglai tongmani, hajar hajar borok nok sokjak kha, nok tongthaio tong manliya, bini samung khlai manliya. Tabukbo Delhi o tongo baksa, Mizoram o tongo baksa, Assam o tongo baksa, obai klai sitrugwi tongkha. Tabuk porjonto borok thwilai tongo, guli kokjalai tongo. O bising ugroponthi bo teisa bokhorok twiwi bokhorok bwchakha. Oi je rajniti, obo Delhi ni BJP sorkar, Delhi ni BJP dol, RSS bokni modot bai no wngwi tongo. Joto borokno sao tabuk. Kwbangma borok BJP ni MP, MLA se, jara Tiprasa hinnai ba Scheduled Tribe Kuki rok, borok porjonto BJP yakar kha. Obo sara desh ni bagwi chaya, chini uttor purbanchol ni bagwi bo chaya, chini rajyo bo bini satung, bini nobar, chini rajyo bo tubunani nai tongo. Chini General Secretary saka Jono Jati Surokkha Moncho ni twiwi bo chini rajyo o tribal bising se Hindu Christian twiwi juda juda dhormo twiwi nanglainani kaisa prochar choli tongo. O jagao sara desh ni loge chini rajyo bo BJP tribal, non tribal obono twiwi bisingtwi thaksa khlainani bagwi, naislimung tongnani bagwi, borok jara Tripura rajyo o chwng agebo nukha IPFT, juda rajyo sannairok, borok no support BJP khlai tongo. Tabukbo rajyo o BJP jut sorkar choli tongo. Ei Tipraland ni dabi hinkhai buhuk bai borok sao maniya, kintu borok samungo borok Tipraland ni dabi no twiwi jara chiriknai borok no twiwi no sorkar khlai tongo. Je sorkar chini Tiprasani manthai, sokthai, samung, chakri, ADC ni hamkrai, ADC ni rang, regani samung, baganni samung, patta mannani odhikar jotto tabuk kwrwi. Current para rogo tabuk 2 mas, 3 mas romwi current phaiya, obo hai para kwbangma Dholai jela o, Longtrai Valley o, Gondasora o tongo. Ration card bondok rinai Dholai jela o kwbangma tongo. Uttor jela o, North jela o kwbangma tongo, Kanchanpur rogo. Panisagar ni Damsora, Khedasora rogo. Obo hai jaga o sikla sikli rok kwbangma tabuk Bamfront sorkarni amole school wngmani, college wngmani, o jaga poriwi BA, BA, MA, bibinno PhD, doctor, engineer kwbangma wngkha. Oborok tabuk bekar. Samung maya ni bagwi borok rajyoni phataro samung kom rang bai ma khlaio. Hwnkhe tabuk obohai jorao ADC no somoi moto rang riya. ADC ni village committee nirbachon khlaiya 3 bosor katotwi wngkha. ADC ni elakani nungmani twi kwrwi lama kasuna nango. ADC ni lama hamya. Oboni bagwi Tipra Motha kaisa bo kok saya. Ulta Tipra Mothani netarok no twiwi Delhi ni BJP ni kotor kotor netarok Delhi o thangwi boithok khlaio. Rajyo bo hor diporo boithok khlaio. Tamoni bagwi boithok obo Tiprasani bagwi ya. Obo boithok vote ni rajniti khlainani. Obo boithok BJP no sujuk khlai rinani. Obo boithok agami dino je agami bosoro Lok Sabha je chongmari, ei chongmari o taisa thanai 2023 o Bidhan Sabha nirbachono Tipra Motha jemon BJP no sujuk khlai rima hai, 24 o bo de sujuk khlai rinani o khela thwngmung, obo Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi, chakrini bagwi, lamani bagwi ya. Kajei Gonomukti Porishod Kendriyo Committee chwng, chwng oboni Tipra Motha wngthong, IPFT wngthong, BJP ni je wngthong, borokni je chokranto, ei chokranto chwng borokni thani chwng awai khlainai, borokno buji rinai. Chwng biswas khlaio, chini Tripura rajyoni borok obhiggota tongo, TUJS ni amol, INPT ni amol, tabuk IPFT ni, BJP ni jut sorkar, Tipra Mothani ADC ni prosason, jotto bebak nukha, nugwino obhiggota twiwi chini Tripura rajyoni bororok, Tiprasarok kha sinai, srangnai, taisa haino hai o BJP IPFT jut sorkar Tipra Mothani bongni slogan bai, kobokmung bai pherjakyawi Gonomukti Porishodni je bini je adorsho, bini je lokho, o lokhoni je potaka, kwchak potaka, chini Tiprasarokni soi soi hamkraini bagwi, soi soi chakrini bagwi, soi soi samung mannani bagwi, soi soi pattani bagwi, soi soi ADC ni khomota, rang, mai teibo se phainani bagwi Gonomukti Porishodni je lama choba khlai tongmani, o chobao no Tripura rajyoni borok, tamo sikla, tamo sikli, tamo lekha pora porinai, buddhijibi rok tongo, jotto bebak miliwi taisa chini Gonomukti Porishodni potaka o phaimani, phaianw asa khlaio, obono chini Kendriyo Committee ni bini saklaimung. Soikotola Patorini mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani. Phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono saimano. Soikotola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa o romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka. Ekdom omo belai kheno selengma singsa ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe Amo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai, bukhuk bai, kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwino chwng sudu Poschim thana ya, Tripura ni prai 10-15 ta thana o kintu bini birudhe FIR khaijak kha. Tabuk je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha, hwnkhe to state government abono IO, a thanani jekunu ekjon police officer no IO ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe, law tamo tong, aino tamo tong. Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok butharwi khibnai, noti riphu, tomuk put hinkhai, obo ki Bharat ni kunu aino to tong je ake jesa twi hinwi tongmanani? Omo to hinwi maya bwle. Jodi reject wng tongkha hwnkhe, abo wngkha police ni aini durbolota. Keno hobe durbolota? Police ni ei ainer durbolota je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok thumani abo rijak liya na. Borkha mone khlai kha raja kuljak kha, sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, abo porjonto se borok sothik bhabe borok abono je report ri manya, je report no twlangwi IO jokhon report no twlangwi jokhon asami greptar wngkha, asami roman loge loge no bini previous je FIR joto tongmani abo twlangwi hakim ni aro protest ma khaio. Bo to judge court o thanai. A hakim bono nugwi saima nangnai, yes, mo IO jebabe swikha, bono ang police remand ontoto 5 din sanma jaga 2 din le ma rwnai. Durbol. Chini ang tini bo kaisa tongma nukha FIR. FIR specific bo dino, bo time o, bo jaga bo kok sai tongkha, bahai khe kok sakha, bini language emon slang mane emon khai khai kha. Abono jodi no borok mone khlai kha, halka khe, police to oboni jawab manai, prosason oboni jawab manai. Prosason omono je police officer jara inquiry khainai, oboni birudde, bini birudde action nang dorkar. Omo twi jodi hwnkhe to tola patro yogwi thanai. Tola patro yogwi thangwi bo tei kok sanai. Wanjwi rok khai chini Tiprasa no kulmano khe hero hwno, bono hero. Ei, rajano, rajani bumano, rajano jesa twi bukubo hinwi mankha hero. Kintu adut tei chwng khe bono hero hinwi hinai ba nini upor bai attack khainai bwle. Aboni bagwi ang rajyo sorkar ni thani omono ang appeal khainai. Nwng jotogula thanani FIR khlaijak kha, ek jaga tubudi, senior government ni APP, PP tongo, bono ringdi, oro Advocate General tongo, High Court ni, bo to joto case naio, Advocate General no twi nai, abono kaham khe naina nangthok, naiwi oboni upojukto bebosta khaijakna, obo kahani. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikot Talapatra no romwi court o tisakha. Aphuru Radhapur ni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rina mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salo norokni. Abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da. Bobo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani. Ano borok phone bai swngkha, ang swngkha thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhe nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekjon obhijog khlaimani Soikot Talapatroni birudde, omo mwswk tarigo kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha norok with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable. Oro judge to Ingraji, mane Bangla maya wngya bole. Chwng asa khlaio, khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk jotoi sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daros wngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court hari kha bole, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court nwng appeal khai mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Puila ono chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi wngkhe no mok khui hwnwi siring siring tongkha wngglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi, bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi, omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarigo chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35, orthat 35 ta jagao chwng bond to khlaikhano, bond to nwng thangya, public rok thangya phano bond to wngthung yathung bond. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuklai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bond no kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Khe tabukni o bwskangni no bo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara o lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini o Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma, bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, Buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwi no Sipaijala district bai West, oro je chwng je uansukmani minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk bubai lead khai, prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkok bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe, khai aboni pore Khowai phainai, Khowai district. Aboni pore nini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai wngkok tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe chwng uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santhani phaibainai. Chwng chini narwaino airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng lamsogwi tlangnai, abo se kwbang phaiya. Aboni pore hwnkhe chwng Madhav kami je Chomoni ni simi, Madhav Chomoni ni simi bike rally khlaiwi chini Khumulwng porjonto bono chwng lamsogwi tlangnai. Atwi uansuklaikha. Sir, tabuk Greater Tipraland bagwi to Tipra Motha choba khai tongo no. Aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP. Tabuk Tipra Mothani phaisingo kok silchai tongo, borok Greater Tipraland nailiya. Yang Jonojati Morchani phaisingo kok silchai tongo Tipra Mothani phaisingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha. Obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi high level monitoring committee jokhon khai rwo central government, Home Department ni wai ni wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro phai bwswk bar achuk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPC tongmani BK Rangkhol bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham ang se dui tin rok ma thangkha. 125th amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojati ni wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister, bobo prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onyanno NGO rok bo thangkha. Tini kok orma omo sasinai. Nwng 5 bosor khai tam khai tongkha. Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru khai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke sengwi. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona ton, prai 11 jona moto bongni, dui jona, acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto protinidhi. Khe tini or kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng bo sandi, nwng bo misil khaidi, nwng bo Agartala o kotor kotor rally khaidi. Sudhumatro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhoma chai, nijini ha o bisi chirikhoma abo se jotono se kaham kok. Ang sanai ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudu 125th amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanwi je choba khaimani pore tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March jedin oro swmai tango, jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwng prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Hrangkhawl soho je achuklaimani. Tini chwng bai jebhabe achukkha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Sat jona tongle, sat jona MLA ontoto borok bai kuno din ada achuklaikha. Phaidi norok bai omo omo demand twi achukgano. Wairi waino ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o tlangwi wairi wai achuklai. Bubagra sudu bo simi ya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba bong leader Shukla Charan Noatia no twlang kha ble, Prem Kumar Reang songno twlang kha ble, Bubagra songbai baksa. Kintu a jora tini jodi sai thang khe Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha. Na chini prakton Upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha. Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba. Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. Danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khaidi hinwi. Obono rokha khaina daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu bektigoto akromon, bektigoto akrosh, bono hamya, bono swngya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajniti dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phaisogwi. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorja sorkar nimo samung tang thangdi. Ang khe tas tanglaidi, sasi sanlaidi. Hai to ba, ai te. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo khe yasi surwi tongmani. Election ni swkango to sono achuk rwi simi naigra di o post o chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rwmani tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurok ni. Hambai. Tabuk lukurok to sanai no. Lukurok to lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodol no ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tongo. April. Tini bosor, je April o bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bosor 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanan tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tongble tai, tamgwi maya. Tamgwi maya. O jagao jotono saimano, tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC ni je prosason, rajyo sorkarni sakao se bisi nirbhor wngma tongo. Chwng tini ADC haphang phaimani yagulo kwbangma chwng project joma rwkha, je project rang maya wngmani o swkang bubagra oroni Chief Minister, Chief Secretary no yapharwi kwlang thangkha, plus Delhi sanwi pura file 2.5 bosoro chwng je manya wngmani bonchito khaimani twlang thangkha. Tabuk montri ba ADC member rok gari kwtal paikha ba nini nok nangkha mani. Tabuk romdi abo ang bo 1979 o, 89 MLA wngkha. 93 porjonto MLA. Tabuk MLA, MDC rok jodi bo loan hari pan jodi tabuk area guri nangkha agini din ya. Joto party ni leader no nainai, BJP ni bo leader ni bektigoto gari kwrwi nwng sai naigradi. Congress ni jara tabuk oro tongnai rok joto leader no gari nango, gari tongo. Public bai correspondent narwkna khe, jogajog narwkna hwnkhe agini hai line gari kakawi le nukliya tabuk India o bo abdino. Nok huk to tangnai no, ang loan hari pan tangkha. Tini rang chawi nok tangnani le boroni rang phaikha. Tini chwngno yasi suru. Tipra Motha rang chai khe baikha, hai khe baikha. Tini borok yasi sur. Chwng 30 koti rang rohorkha kherang bar tangna bagwi. Nini doya baiya. Chwng jodi dabi khaiya kai, chwng jodi sanya kai, chwng aphuru 30 koti manani kok tongmaya. Tabuk prai 24 koti ni samung choli tongo, continue kam choli tongo. Tei baki instrument aro painani nini joto dhoroner nini X-ray machine theke chengwi nai, CT scan theke chengwi nai, joto paina bagwi aro. Tabuk nini protekta sub-zonal wngliya wngliya hwnmani kisa kisa thang tongo, chwng dabi khaio. Prai 3000 poribar no, 3000 poribar ni upor wngmano rubber rok kai ri toni, rekani twi. State government ni tlango through DM office ni pore chini ZDO, ZDO ni pore chwng sub ZDO no, orthat sub zonal office o, zonal, sub zonal twi chwng khlai tongo. Tabuk agi tongmani 33 ta sub zone, chwng phaima loge loge no bariwi 44 ta wngkha. Tabuk mo 2023 ni bisingo no tei 19 ta barinai. Onek borok no nang office bari tongnai. Zonal agi tongmani matro bwswk pasta, tabuk wng thangkha chwng phai tei tinta barikha. Tabuk tei duita barinai. North bai south, are Dolai bai south no duita bhag khainai. Aro bo. Tabuk Tripura ni saini jotto mohokma o no Jila Porishod, ADC, mane non ADC alakha Jila Porishod, Ponchayat Somiti, Gram Ponchayat. Tei borok bo hini mankha mo, borok bo hini mankha mle, chwng aswk bari riya, kintu naina di Bishalgarh Nogor Ponchayat, Purosabha, Rani Bazar, Jirania, joto bari o Delhi ni phan aswk phaio. Ang joto tabuk joto sub zonal barinai, zonal barinai, village committee ni songkha barinai, totoi phan ayoni phainai. Niti Ayog ni phang tung, PDF ni phang tung. Ke oro chwng wngli wngli hamani ADC elaka o jai khai tongmani. PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, Rajya Sarkar no horo, kintu abo naikini khainai to Tipra Mothani monitoring committee rok. Joto nok manda man kun durniti to phai tabuk jora. Chwng bai no ma khaio borok. Agriculture ni joto office ni joto samung tongmani chwng bai no ma khaio. BDO chwng bai no somporko mana rwgo joto jaga. 23 ta block je tongmani ADC elaka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le. Tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP je birodhi rok je tongmani kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha, mo todonto khaijak kha, chwng to khula mela sao 100% chwng support khainai, jekunu todonto nwng khaidi, na CBI, na CID, na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalan bo tangkha. To ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani nok no ang teisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo ei rang chawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo opra tong, bini police tongna bagwi bo ma khe bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi, kintu chini khe escort tongo. Ang jokhon para thanai escort boro thwngnai, ang bai to thwi manliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga wngdi. Oro saimanya, ang bono tini koinai. Jara chwngno durniti khai hwnwi sanai rok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekunu todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona todonto, o phona belai kheno rang puisa khakha, mo rang biyangni phaikha bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina thung. Chwng India o kwbangma leader no nugo, miya bo Sanjay Singh na jan samasa aap nengani Aam Aadmi Party ni gono nukmani romjakma rok. Romdi, kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে দিতে হবে। সো এই যে ব্যবস্থা, আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why this linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেয়? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই, as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটা কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing. We have nothing. Virat road construction হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করব না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে? If the money is not getting circulated here, এমনভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I'm demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আরেকটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, মানে যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে। ভালো কথা, কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is? Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। তো এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো, সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্ব নেতা, ওয়ার্ল্ড লিডার। ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চালাচ্ছে। Thank you so much. Now, সবচাইতে আরেকটা যে বিষয় ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে বিদ্যুৎ দপ্তরের তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, they cannot go by walk. আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলে, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service. This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে। That has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রি, মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার, আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি আমি, কিন্তু I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে যে লিডার অফ অপোজিশনকে উইথ Within 6 months, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে একটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকা কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে না। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, he still living. এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব? আমার বক্তব্য হলো, I am sitting MLA, standing. দিন আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে, আপনারা দেখবেন। এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এটা থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে। খাদ্য দপ্তরের আহ্বানে আজকে এই সাংবাদিক বৈঠক। আমার ডান দিকে রয়েছেন খাদ্য দপ্তরের ডাইরেক্টর নির্মল অধিকারী মহোদয় এবং বাঁদিকে রয়েছেন অ্যাডিশনাল ডাইরেক্টর অনিমেষ দেববর্মা মহোদয়। আপনারা জানেন যে শারদ উৎসব আসন্ন এবং প্রতিবার শারদ উৎসব উপলক্ষে রাজ্য সরকারের খাদ্য দপ্তরের দ্বারা রেশন শপের মাধ্যমে সারা রাজ্যের ভোক্তাদেরকে বিভিন্ন সামগ্রী প্রদান করা হয়ে থাকে সাবসিডাইজড রেটে। এবারও দপ্তরের তরফ থেকে সেই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে এবং বিগত দিন থেকে একটু আলাদাভাবে আমরা এবারকার শারদ উৎসবের প্রাক্কালে রাজ্যের মানুষকে বিভিন্ন খাদ্য সামগ্রী বা জিনিসপত্র আমরা প্রদান করব। তার শুভ সূচনা হবে আগামীকাল রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে। এবারই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে আমরা সরিষার তেল সারা রাজ্যের 9,70,000 ভোক্তাদের, মানে ration card holder, তাদেরকে আমরা প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। এটা আমাদের নির্বাচনী ম্যানিফেস্টোতে ছিল যে আমরা বছরে চারবার সাবসিডাইজড রেটে রাজ্যের ভোক্তাদেরকে সরিষার তেল প্রদান করব রেশন শপের মাধ্যমে এবং তার শুভ সূচনা বা শুরুয়াত আমরা আগামীকাল করব রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2-তে এবং পরবর্তী সময়ে সারা রাজ্যে 2056টা যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, এই 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে পুজোর মরশুমে তাদেরকে এই সামগ্রীগুলো প্রদান করা হবে। যে জিনিসগুলো প্রদান করা হবে ত্রিপুরা রাজ্যে, যেটা আমি বলেছি যে কোনো সরকার বিগত দিনে সরিষার তেল রেশন শপের মাধ্যমে প্রদান করেনি, আমরা তার আগামী দিনে করছি, আগামীকাল করছি শুরুয়াত। এবং পুজোর মুহূর্তে সারা রাজ্যের রেশন শপগুলোতে এই সরিষার তেল পাওয়া যাবে 1 লিটার করে কার্ড পিছু, মাস্টার্ড অয়েল। এবং এটা জানেন যে টেন্ডারের মাধ্যমে খাদ্য দপ্তর এই সরিষার তেলের সাপ্লায়ারদেরকে নিযুক্তি দিচ্ছে। 128 টাকা রেটে শুরুয়াতে L1 যে বিডার তারা পেয়েছে, এবং আমরা এই L1 রেটে তিনজন সাপ্লায়ারকে, যাতে সারা রাজ্যে স্মুথলি সাপ্লাইটা করা যায়, তার জন্য আমরা সাপ্লাই অর্ডার প্রদান করেছি। ইঞ্জিন, ইমামি এবং আমাদের রাজ্যের লংতরাই, এই তিনটা ব্র্যান্ড এই পূজার মরশুমে আগামী দিনে সারা রাজ্যে 2056টা রেশন শপে সরষার তেল কার্ড পিছু 1 লিটার করে প্রদান করবে। এই 1 লিটার তেলের বাইরে যে জিনিসগুলো আমরা প্রদান করব, মসুর ডাল 1 কেজি, চিনি 1 কেজি, ময়দা 2 কেজি, সুজি 500 গ্রাম, আটা 500 গ্রাম, এই আইটেমগুলো একটা ক্যানভাস ব্যাগ নতুন করে আমরা খাদ্য দপ্তর থেকে পূজা উপলক্ষে সারা রাজ্যের প্রতিটা পরিবারকে প্রদান করছি। এবং এক একটা ক্যানভাস ব্যাগের মূল্য প্রায় 68 টাকা। টেন্ডারের মাধ্যমে এটা করা হয়েছে। অর্থ খাদ্য দপ্তর প্রদান করছে নিজস্ব cash credit account থেকে। প্রায় 6.5 কোটি টাকা দিয়ে 9,70,000 ক্যানভাস ব্যাগ আমরা বাইরে থেকে আনার বন্দোবস্ত করেছি। ইতিমধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে 3,98,000 ব্যাগ পৌঁছে গেছে, বাকি 5,72,000 ব্যাগ রাস্তায় রয়েছে। আগামী 2-4 দিনের মধ্যে সেগুলো পৌঁছে যাবে। এই ব্যাগের মধ্যে কি কি থাকবে? 1 লিটার সরিষার তেল প্রথমবারের মতো ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে, 2 কেজি ময়দা, 1 কেজি চিনি, 500 সুজি, 1 কেজি ডাল, 500 আটা, এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করে আমরা সারা রাজ্যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে মানুষের মধ্যে প্রদান করব, যাতে দুর্গা উৎসবে তারা আনন্দে মেতে উঠতে পারে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকালকে সেটা উদ্বোধন করবেন। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের তার বাইরে কেন্দ্রীয় সরকারের গাইডলাইন রয়েছে যে সারা রাজ্যে model ration shop করতে হবে, অর্থাৎ যে রেশন শপগুলো আমাদের বর্তমানে ইন এক্সিস্টেন্স, সক্রিয়ভাবে রয়েছে, ওই রেশন শপগুলোকে সুসজ্জিত করে, অত্যাধুনিক পদ্ধতি করে, যাতে ভোক্তাদের কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে না হয়, তার জন্য তাদেরকে মডেল রেশন শপে পরিণত করতে হবে। প্রাথমিকভাবে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে 2056টা রেশন শপের মধ্যে আটটা জেলা থেকে আমরা 600 রেশন শপকে মডেল রেশন শপে পরিণত করব এবং এই আটটা জেলা থেকে 600 রেশন শপের নাম ইতিমধ্যে আমাদের কাছে পৌঁছে গেছে। আগামীকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাত ধরে আমরা এই মডেল রেশন শপের শুভ সূচনা করব এবং এতে করে খাদ্য দপ্তর থেকে 5000 টাকা করে প্রতিটি রেশন শপকে দেওয়া হবে। এটা আমরা নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে, যেটা আমরা বলেছি যে Canvas bag আমরা দিচ্ছি 67 টাকা রেটে, নিজস্ব টাকা থেকে, আমরা ফিনান্স থেকে সেখানে কোনোটা অর্থ চাইনি। এই মডেল রেশন শপেও আমরা 5000 টাকা করে এই 600 রেশন শপকে প্রথম পর্যায়ে আমরা প্রদান করব, যাতে তারা এই টাকা দিয়ে বা নিজেদের থেকেও কিছু অর্থ যোগ করে রেশন শপকে model ration shop করতে পারে। এতে করে ডিপার্টমেন্টের ক্যাশ ক্রেডিট থেকে প্রায় আমাদের 30 লক্ষ টাকা খরচ হবে এই model ration shop বাবদ। 5000 টাকা করে 600 রেশন শপকে আমরা প্রদান করব। আগামীকাল এই মডেল রেশন শপেরও সেখানে ঘোষণা করা হবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে। সাংবাদিক বন্ধুরা, আমাদের এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তরের অধীন 635 জন লেবারার রয়েছেন, যারা লোডিং, আনলোডিং দীর্ঘদিন ধরে এই কাজগুলো করে যাচ্ছেন। পরিশ্রমের কাজ, তারা পরিশ্রম করেন এবং তাদের পরিশ্রমের উপর ভর করেই আমরা পিডিএস যে সামগ্রীগুলো, সেগুলো বিভিন্ন রেশন শপের মাধ্যমে স্মুথলি আমরা পৌঁছে দিতে পারি। কোনো সরকারই বিগত দিনে পুজোর উপলক্ষে তাদেরকে কিছু অনুদানের চিন্তাভাবনা করেনি। এবারই প্রথম খাদ্য দপ্তর তাদের দাবি মেনে, বা এখানে director, additional director সাহেব আছেন, প্রয়োজনীয়তাকে অনুধাবন করে আমরা 2000 টাকা করে তাদেরকে পুজো উপলক্ষে এক্স গ্রেশিয়া প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। তাদের দাবি ছিল 3000 টাকা, কিন্তু আমরা যখন বললাম যে 3000 হবে না, 2000 টাকা আমরা দেব, সেই ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমরা প্রদান করব, তারা আনন্দিত হয় এবং পরিষ্কার ভাষায় বলে যে এবারই প্রথম কোনো সরকার আমাদের দাবিকে মেনেছে, বিগত দিনে এটা করা হয়নি। এ উপলক্ষেও আমাদের প্রায় 12 লক্ষ 70 হাজার টাকা ডিপার্টমেন্টের নিজস্ব ক্যাশ ক্রেডিট থেকে আমাদের খরচ করা হবে। লেবারার যারা রয়েছেন 635 জন, তাদেরকে পুজো উপলক্ষে 2000 টাকা করে এক্স গ্রেশিয়া সেটা প্রদান করতে গিয়ে এই কর্মসূচিটাও চেকের মাধ্যমে সিম্বলিক মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল রবীন্দ্র ভবন হল নাম্বার 2 থেকে আনুষ্ঠানিক সূচনা করবেন, model ration shop ঘোষণা করবেন এবং সুসজ্জিত ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে, যেটা আমি বলেছি যে খাদ্য সামগ্রী, সরষার তেল প্রদান, প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে রেশন শপের মাধ্যমে এই কর্মসূচিগুলো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনুষ্ঠানিকভাবে ঘোষণা করবেন এবং পরবর্তী পর্যায়ে পুজোর সময়, পুজোর প্রাক্কালে এবং পরবর্তী সময়ে এই সমস্ত জিনিসগুলো সারা রাজ্যের 2056টা রেশন শপের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের 9 লক্ষ 70 হাজার যে ভোক্তারা রয়েছেন তাদের কাছে সেগুলো পৌঁছে যাবে। তো এই ঘোষণাগুলো আজকে আমরা দিলাম আপনাদের কাছে। তার বাইরে বর্তমানে খাদ্য দপ্তরের খাদ্যের স্টক বা মজুদ যেটা রয়েছে তার কোনো ঘাটতি নেই। চাল আমাদের প্রতিদিন 1156 এমটি প্রয়োজন। প্রেজেন্ট স্টক আমাদের কাছে রয়েছে প্রায় 69,621 এমটি, 69,621 এমটি খাদ্য চাল আমাদের মজুত রয়েছে, যা দিয়ে আমরা আরও 96 ডেজ আমাদের যাবে কোনো ধরনের বাধা বিপত্তি ছাড়া, 96 দিন। গম আমাদের 49 দিনের মজুদ রয়েছে, চিনি আমাদের 57 দিনের মজুদ রয়েছে, মসুর ডাল আমাদের প্রায় 59 দিনের মজুদ রয়েছে, সল্ট, চিনি, লবণ আমাদের প্রায় 12 দিনের মজুদ রয়েছে এবং এটাই 12 দিন পরে আবার সাপ্লাই আসবে। তো কোথাও সাপ্লাইয়ে কোনো ধরনের ডিসরাপশন বা কোনো ব্যাঘাত নেই। আমাদের পেট্রোল 11 দিনের মজুদ রয়েছে, আমাদের ডিজেল 7 দিনের মজুদ রয়েছে এবং কেরোসিন অয়েল আমাদের 5 দিনের মজুদ রয়েছে। সুতরাং খাদ্য দপ্তরের অধীন যে স্টক আমরা মেনটেন করি, সেই স্টকগুলোকেও আপনাদের সামনে আমরা উপস্থাপন করলাম যে কোথাও কোনো ধরনের এসেনশিয়াল কমোডিটিস তার শর্টেজ বা যার জন্য পূজার মরশুমে মানুষকে হয়রানির মধ্যে পড়তে হবে, হয়রানির শিকার হতে হবে, সেই কোনো ধরনের আশঙ্কা বর্তমানে নেই। আপনাদের মাধ্যমে আমরা সেটাই আমরা জানাতে চাইছি। তো সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনাদের যদি কোনো প্রশ্ন থাকে, সেই জিনিসটা আপনারা করতে পারেন। তৎসঙ্গে এই বইটা আমরা Safeguarding Food Security and Consumer Rights, A Journey to Progress, Statement of Performance 2023-24। অর্থাৎ এটা একটা খাদ্য দপ্তরের মোটামুটি একটা ছোটোখাটো দলিল বলে আমরা বলতে পারি। এই বই থেকে আমরা খাদ্য দপ্তর সম্পর্কে যদি কোনো তথ্যের প্রয়োজন হয়, সেই তথ্য এই বই থেকে নেওয়া যেতে পারে। এই বইটাও রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল আনভেল করবেন, এগুলোকে উন্মোচন করবেন। পরবর্তী সময়ে এটা ইংরাজিতে রয়েছে, আমরা বাংলাতে এটাকে ট্রান্সলেট করে দেব। সারা রাজ্যের প্রতিটি রেশন শপে আমরা এই বইটাকে আমরা প্রেরণ করব ভোক্তাদের স্বার্থে। আপনাদের যদি কোনো সাংবাদিক বন্ধুরা প্রশ্ন থাকে, সেটা আপনারা করতে পারেন। বিনামূল্যে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের প্রতিটার দাম প্রায় 67 টাকা, 68 টাকা। প্রায় 6.5 কোটি টাকা খরচ করে আমরা এই 6 কোটি, 6.66 ক্রোর, 6 কোটি 66 লাখ টাকা খরচ করে আমরা এই canvas bag cash credit থেকে আমরা দিচ্ছি। প্রতিটা পরিবারে যাবে। সারা রাজ্যের যতটা রেশন কার্ড রয়েছে, ততটা পরিবারে এই ক্যানভাস ব্যাগটা যাবে। এবং এই ক্যানভাস ব্যাগের মধ্যে করেই আমরা এই খাদ্য সামগ্রীগুলো প্রদান করব, যার মধ্যে 1 লিটার সরিষার তেল ফার্স্ট টাইম ত্রিপুরা রাজ্যে দেওয়া হচ্ছে রেশনের মাধ্যমে, 1 কেজি মসুর ডাল, 1 কেজি চিনি, 2 কেজি ময়দা, 500 সুজি, 500 আটা। এই জিনিসগুলো আমরা এই ব্যাগের মধ্যে করেই সারা রাজ্যে আগামী কিছুদিনের মধ্যেই প্রদান করব। তার শুরুয়াত মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আগামীকাল করবেন। এগুলো কি সবগুলোই কিনতে হবে, নাকি সবগুলো যদি না লাগে, in that case ওরা ক্যানভাস ব্যাগটা পাবে কিনা? না, ক্যানভাস ব্যাগ পাবে, কারণ এটা আপনারা জানেন যে আমাদের পজ মেশিন রয়েছে, ইপজ মেশিন, সেটা ইপজ মেশিনের আওতায় আনা হচ্ছে, যাতে কোনো ration shop dealer যাতে অন্যদিকে সেটাকে না দিতে পারে। তাই যেখানে যত সংখ্যায় যাবে, সেই অ্যাকাউন্ট আমাদের ইপজ মেশিনে থাকবে। আর সমস্ত জিনিস সাবসিডাইজড রেটে। আপনারা জানেন, তেল, যেমন তেল, সরষের তেল ফার্স্ট টাইম আমরা প্রদান করছি। মার্কেটে আপনি দেখুন, ইঞ্জিন তেল 155 টাকা লিটার, আমাদের আমরা রেট দিচ্ছি 128 টাকা করে রেট এসছে। প্লাস আমাদের দপ্তর, আমরা আলোচনা করছি আরও 15 টাকা সাবসিডি প্রদান করব। অর্থাৎ 128-এর সঙ্গে আপনি 15, মানে 113 টাকা, 113 টাকা সাবসিডাইজড রেটে আপনি তেল পাবেন রেশন শপ থেকে, যে তেলের দাম বাজারে 155 টাকা। তো গরিব অংশের মানুষ যারা, তাদের একটা বিশাল সুবিধা হবে আগামী দিনে এই এসেনশিয়াল কমোডিটিস বা নিত্য প্রয়োজনীয় যে সামগ্রী, সেগুলো ক্রয় করতে। ব্যাগটা কেন দেওয়া হচ্ছে? ব্যাগটা আপনারা আমাদের আইইসি অ্যাক্টিভিটিস আমাদের যেটা রয়েছে, কারণ এখানে প্রধানমন্ত্রীর ছবি থাকবে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে, খাদ্যমন্ত্রীর ছবি থাকবে এবং শারদীয় উৎসব উপলক্ষে আমরা এই জিনিসগুলো প্রদান করছি। এর মধ্যে সরষার তেল আমরা প্রদান করছি এবং এই ক্যানভাস ব্যাগটা অ্যাজ এ, আপনি বলতে পারেন, as a token of memory, as a token of love, as a token of respect, যেটাই হোক, আমরা ভোক্তাদের মধ্যে আমরা প্রদান করছি দুর্গা উৎসব উপলক্ষে। এবং তাতে পরিষ্কার লেখা আছে যে দুর্গা উৎসব উপলক্ষে, তার জন্য আমরা ক্যানভাস ব্যাগটা দিচ্ছি। এবং এটা আমরা খাদ্য দপ্তরের অর্থ দিয়ে আমরা দিচ্ছি, ফিনান্স থেকে আমরা অর্থ নিইনি। Jute bag, jute. না, কোনোবার হয়নি। আচ্ছা, তাহলে গ্রাহকরা কত করে পাবে? 128 না 113 টাকা করে পাবে? টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে 128 টাকা। তারপর আমরা আলোচনা আজকেও হয়েছে, আমরা আরো 15 টাকা সাবসিডি দেব। আমরা কি 113 লিখবো না 128? আপনারা 113 লিখতে পারেন। টেন্ডার ফাইনাল হয়েছে এটা, যারা বিডার, 128 হচ্ছে L1। এই রেটে অ্যাকচুয়ালি 123 টাকা ফাইনাল হয়েছিল, কিন্তু তারপর transportation cost, dealer commission, সেগুলোকে মিলিয়ে 128 টাকা। এবার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা দপ্তর থেকে ওয়ান টাইম আমরা আরেকটা সাবসিডি দেব, one time, that is 15 rupees. তো 128 প্লাস 15, মানে তার সঙ্গে 15 যোগ হবে, that is 113 টাকা। এই মাইনাস 113 টাকা রেটে মানুষ সরষার তেল নিতে পারবে। মার্কেটে যে তেলের দাম 150 টাকা, 155 টাকা, সেটা 113 টাকা দরে গরিব অংশের মানুষ রেশন শপের মাধ্যমে তারা পেয়ে যাবেন। এটা আমাদের সংকল্পে পত্র ছিল, নির্বাচনী সংকল্পপত্রে, এবং এর কাজ আমরা শুরু করেছি। আগামী দিনে আমরা আশা করব অর্থ দপ্তর সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবে সাবসিডি রূপে, কারণ যেটা অর্থ দপ্তর দেওয়ার কথা ছিল এটা আমরা দিচ্ছি। আমরা ফাইল পাঠানো হয়েছে অর্থ দপ্তরে, কিন্তু যেহেতু আমাদের প্রোগ্রামটাকে উদ্বোধন করতে হবে শর্টলি, দুর্গা উৎসব চলে এসছে, তাই আমরা ডিলে না করে নিজের থেকে ওয়ান টাইম আমরা দিয়ে দিচ্ছি খাদ্য দপ্তর থেকে। পরবর্তী সময়ে অর্থ দপ্তর যা সাবসিডি দেবে সেটা আমরা ওই 128-এর সঙ্গে মাইনাস করে দেব। This is continue. Mustard অয়েলটা তো কন্টিনিউ হবে এখন। না, as per our promises made in the Sankalpa Patra, that will be given four times in a year. In a year. That is during festival season. Durga উৎসব, নববর্ষ বা বিভিন্ন সময় প্রতি 3 বছর অন্তর অন্তর, 3 মাস অন্তর অন্তর আমরা সেটা প্রদান করব। পরবর্তী সময় আমরা দেখি how it গোজ, আমরা রেসপন্সটা দেখি, পরবর্তী সময় আমরা সিদ্ধান্ত রিভিউও করতে পারি। What is the price of 15 rupees additional subsidy for the department? Is it one time only this Durga Puja season or will it continue every? Now, we have sent a file to the finance department for sanction of subsidy, but as of now we have not received any response. So we don't want to kill any time because the program needs to be inaugurated by the Honorable Chief Minister, and he has been kind enough to give his consent to remain present tomorrow, that is 10th of October. Therefore, keeping the urgency in mind, we have decided to give one-time subsidy for 15 rupees, one-time subsidy for 15 rupees to the, I mean, consumers. But considering the finance department does approve the, you know, file that you have moved on, so will the price of 113 per liter, will it be static? Will it be static? No, you never know. We are giving 15 rupees. If finance department gives 20 rupees, then again the price will be reduced to 108. That it will be a blessings in disguise. But in, sir, in another case, as you said, it was 128. 128. 120. That is the price has been fixed. That will be fixed as per tender. Okay? But now we have decided. No, sir, that I understood. I'm saying, so that 128 you can easily avail in the market. That will also benefit the people. If you can give them at 128 also, then also people are benefited by around 25, 26. You are true, you are true. But to make the scheme entirely successful, because you will get one, I mean, engine oil per liter by 150 to 55 rupees. That's the market rate. Emami brand, it's a very renowned brand outside the state. Emami, I don't know the rate, but I am reported or told that it is around or at par with Engine. But our Longtarai, which is our local brand here, they are selling per liter 122 or 23, considering the competition in the market. Therefore, to make it a successful one in a holistic manner, we have decided, let us not take a chance, take a risk, let the consumer, I mean, have that win-win situation, and for the overall convenience of the consumers, we have decided to add another 15 rupees with subsidy, I mean, with 128. No, sir, I understood that. I'm saying since you get it at 128 rupees, including all costs, why can't you continue it throughout? Because in the national level, in the market, the rate of oil fluctuates. Okay. Always it is in fluctuating mode when it comes to oil, when it comes to sugar. So we did not want to take a chance. We want to make the scheme a successful one because it is the launching. Okay. So as I have told, After the feedback, yes, let's see how it goes. And the response we get from all nooks and corners will decide our next course of action. Model ration শপটা কেমন, sir? Model ration শপের কনসেপ্টটা আমাদের government of India থেকে বলা হয়েছে যে model ration shop করতে হবে। আমাদের আলোচনা চলছিল, তো in one shot 2056 যে রেশন শপ রয়েছে আমাদের, সেগুলোকে করা সম্ভব নয়, অর্থেরও প্রয়োজন। এবং ফিনান্স ডিপার্টমেন্ট কতটুকু অর্থ দেবে সেগুলো আমাদের আলোচনার বিষয় রয়েছে। তাই আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে to start with ইনিশিয়ালি আমরা 600 রেশন শপকে চিহ্নিত করব আটটা জেলা থেকে, যাদেরকে আমরা আমাদের দপ্তরের cash credit fund থেকে 5000 টাকা করে প্রদান করব, যাতে তারা সেই টাকা খরচ করে বিভিন্ন সামগ্রী যেগুলো প্রয়োজন সেগুলো ক্রয় করতে পারে এবং ভোক্তাদের জন্য সুবিধাজনক সমস্ত সিস্টেম চালু করতে পারে। অলরেডি আপনারা জানেন, বর্তমানে ডিজিটাইজেশন হয়েছে রেশন শপের। বিগত দিনের মতো এখন আর রেশন শপ কাজ করে না। আরও মডেল কি করে করা যায় সেদিকে আমাদের যেমন নজর রয়েছে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ারও সেখানে নজর রয়েছে। তাই তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা এই model ration shop করছি এবং তার উদ্বোধন আগামীকালকে একই প্রোগ্রামে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে হবে। স্যার, ছোট একটা বিষয়, স্যার, বাজারে চালের রেট প্রচন্ড বেশি, স্যার, এটা যদি কমানো যেত, স্যার, ভালো হতো। স্যার, বিভিন্ন ক্ষেত্রে বলছে, স্যার, চালের রেটটা অনেকটা বেশি, স্যার, প্রত্যেক মাসে মাসে, স্যার, দাম বাড়ছে। বল, ডাইরেক্টর স্যার। আমরা তো মানে বাজারে বাজারে রেট অথবা আমাদের যে ভিজিলেন্স এটা আছে, তো আমরা দেখছি মানে আমাদের যে যোগানদার, মেইন যোগানদার হলো কল্যাণপুর ময়ূরছড়া। তো ময়ূরছড়াতে তারা কম দামে বিক্রি করতে পারতেছে না, অথবা সিস্টেমের বাইরে গিয়ে তারা বিক্রি করতো আগে, এখন ভাউচার ওইগুলি ছাড়া ওরা বিক্রি করতে পারে না। তো আমরা কনস্ট্যান্ট ভিজিলেন্সে আছি। আমি আশা রাখি মাঝখানে দামটা একটু কম ছিল, আবার বোধহয় একটু বেড়ে গেছে। আমরাও মাঝখানে অ্যাকচুয়ালি গণেশ পূজা এইগুলি নিয়ে আমরা একটু অন্যরকম মুডে ছিলাম। তো মার্কেটে আমার টিম যাইতেছে, গত 7 দিনে ধরেন তিন চারটা বাজার রেড হইছে, তারপর মহারাজগঞ্জ বাজারে, কিন্তু কাগজে পত্রে খুব সুবিধাজনক পরিস্থিতি দেখা যেতেছে না, একটু রেটটা বাড়তি দেখা যেতেছে, সোর্সে বেশি আছে। তো সোর্সে কম করার লিগা আমরা এই রোববারে আমরা আবার কল্যাণপুর মানে ময়ূরছড়া তেলিয়ামুড়া এসডিএম এর এখানে আমরা বসুম বিকালে, এরকম একটা প্রিলিমিনারি কথা হয়েছে। আমি আশা করি পূজার মরশুমে দামটা কম হবে। চলো, আপনারা সবাই যাবেন কালকে প্রোগ্রামে। 12:30, 12:30। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honourable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকর্টিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen in my, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18, 19, 19, 20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা উজাড় করেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা, আমরাও আনন্দে উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রিত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো। এখন তো নর্মাল যে কাজটা, ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the puja. এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণেই উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করি। It is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থী দিই, কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, মথা আর কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না। I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছে, একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from him. Thank you. Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni o hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru no kubun dopha rok hwnkhe aphuru no Tiprasa rokno movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rokno twi dul phaimani. Aro no related khaiwi je o sarokni kokno ang nokno sanani muchungo je, jephru chini communal hinwi jephru, tamani, chini kung bara kung kolok hinwi wnglai tongphuru hwnkhe no osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phai kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rwrak ya hai wngwi thangphuru hwnkhe no tabo haino hai bwkha warlaiwi tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa, mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jaga no kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, omo rok bo tongo case de, drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, mo bahai khe report rwlaiwi chini bwrwi rok tabo Tipra Mothani, tamani, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hinkhe no borok report bo rwo, haikhe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirokbo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnairok, jara guardian wngnairok, nini bwsa je Agartala o tamoni bagwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainairok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong, bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rok rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kuno kaisa kubun dophani chwlarok bai de twma wng tongkha, aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tamni chwrairok kintu ang jotono sai ang bo khoroksa buma ang sai mano, tamni chwrairok kintu chwng chwrai phuruni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu takni chwrairok hwnkhe borok tamani saksakno rwngjakma hai, saksakno sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoyo ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bispurok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik de drugs, ar ekdik de omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jorao ang sanani muchungo. Ang agi bo sakha, tabuk bo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto, belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi pai. Aboni bagwi chwlarok to, tamo hwnai borok to kisa miri kugono, chwlarok to miri kugono hai hwnphano borok wngkha hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya tongmani wngkha hwnkhe bwrwini wngkha hwnkhe tei kaisa wngkha khe no kokno kok dera korok wnglaikha hwnkhe bwrwini wngkha hwnkhe kokno kok, tabuk pregnant pha wngkha ba tei pha dera laikha nana tei wngkha khe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kosor cha kosor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok, ri je chumani chini phataro, phatarni tabuk, phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khaina mani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o no toba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chunglaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwi no bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani. Even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohok o khe ri si kwrwi kha. Obo hai khe kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok wngma omo hai khe muchuk khlai rok nono muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi, he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok le, borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwla no invite khaimani hai wngo je ani poshak porishod bai o chwla no ani bwsak no bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung he invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jaga o no chwla rok no chaya hai ya, bwrwi rok no chaya hai bo kwlai ya hai phano. Bwrwi rokno chwng borok hisabe nai naikha hwnkhe bwrwi rokno mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorokni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborokno secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborokno chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo wngkha bwrwi rokni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk, kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phuru oro chini quarter bwskang twi chwla masa masa twi laijak. Chwla hwnkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi hwnkha khe no chini hani borok. Ri bo bai khe chumjak, hamale haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hakhe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai, twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manliya. Haino kobor waijama hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai, twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Boni phala phili wngma bai baksa chwla rok borokno luk hawi borokno tekto rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani, chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono, miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha, a matter no twiwi ang bo o kokno no rwi sanani muchungo je tabo puja phai tongo. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai. Kubun dopha hwnkha khe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkha khe bole no buini buma bupha buini rabar raja o. Ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tongmaya kwdwngma bekar mang se. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok. Aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkha khe, tamo hwnai pode por manwi painani bagwi ma guardian rokno ma pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok khe kubun dopha rok se. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o, chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlaiwi business khaiwi ma bwswk le achuk nai tong do sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosayi wngkha khe no kubun dopha se. Hinkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkha khe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkha khe bole no, tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode por nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai nai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmaniya. Chwng bomo hai jaga-o soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi se chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang jotto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phang thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirokni thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samo tai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba khe no jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachi di. Kwmajakmani no wana di. Nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang nai di hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi nai di hwnjago. Kwbangma Mohila Commission no bo complain sokbai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe, kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok naini mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwi phano, gift rok rwi phano, chini chwla bwsa rok to gift rok rwani pathaya se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai no, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai puja ni gift, aswk khe tei thwigla kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsa rok. Hwnkhe phatar hani kungkolokni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok hwnkhe no, twma hwnai buini aro rang solok rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tongmung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borok no temptation khiklai yani aswk khe rwngya hai se. Kubun dophano swrwngwi tabuk khe chini borok rok se sok sana cheng tong hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wng di, bobisot, nini bobisot no nwng no swnaya khe sabo swnanai ba? Nwng sak sakni bobisot no nwng no swnadi. Ar kamung kandi, bebak no cover khaiwi, nini bwsak no dakni rogwi, bebak no bolwi, hakhe no nwng style khaina ba. Bokok bwbwi no necktie khaiwi, bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kangkha khe borok bo kaisa ekdom fashion naithok le. Oro bwsak bolaiwi, papa pipi khlaiwi, phala phili kawi, half pant kawi, town gwnang gurinani abo to belai kheno society ni mane mwchangya chini dophani o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno bwsarokno nirokno koinani muchungo jara chwlarok bwrwirokno bahno jwngni nojorwi naidi. Ar ba bwrwi wngnairok bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi kha kadi. Je jaga phano a mote hai tongmani ligi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani abo dophani bo haino khoti nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khai di, puja somoyo nirok haino ta ang khar di. Nairwnai nang hwnkhe nwng guardian telang thang mwtai khulum rw di, khulum rwui tei waisa nogo telang thang di. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla bwslang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jottoni thani koi hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai. Abono kha kheno tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil